Já, komið sælblessuð, velkomin til leiks á N1 mótið árið 2020. Við erum hér með útsendingu frá Akureyrarvelli, þetta er völlur 14. Og hér er að fara að mætast Breiðablik og Dalvík í forkeppni grísku og hollensku deildarinnar. Nýjungi ár, síðustu árum þá höfum við aðeins verið með útsendingu frá einu velli. Í ár þá erum við að bæta við öðrum velli við. Sýnum hér frá Akureyrarvelli, eða afsakið Greifavellinum, nýtt nafn á hann. Og sýnum héðan í dag og á morgun. Hér ganga liðin inn á. Blika Dalvík mikið tilökun. Veifa hér áhorfendum sem er í stúkunni. Þetta er upplifun fyrir strákana að fá að spila hér á aðalvelli KA. Og minn síðist að vera Dalvík KF sem byrja með boltan. Og það er alltaf að vera klárt. Dómari leiksins flauta leikinn í gang og við erum komin á stað. Dalvíkingar spila alla leið tilbaka á markmann sinn. Spila hér smiðuna. Þetta er öðruvísi útsýni sem við erum með hér. Höldum upp á gervigræsinu á KF-svæðinu. Því miður var ekki hægt að stilla völlunum. Hér eru Blikandi komnir strax, búin að vinna boltan af markmannum og þeir eru komnir í 1-0 eftir aðeins 20 sekúndna leik. Heldur betur drauma byrjun fyrir Blikana. Séum ekki hvaða leikmann það var sem skoraði, sýndist að vera leikmann með 4 framinn hjá þeim. Gerði það gríðarlega vel. Góð press á markmannin, vann boltan og sett hann í markið. Hér eru Dalvíkingar með boltan miðunni, það er smá pláss fyrir þá. Gerir hér vel fer fram miðjumannum, en þess sendingar rattar ekki saman, einhver smá miskilningur þarna. Blikarnir út til hægri, langur boltinn inn fyrir og hann er ekki alveg að stjórna boltanum, þetta aðeins hárbolti, en þeir eru búin að vinna hann aftur á miðjunni. Verður góð færi, hann er komin, nei, dómari leiksins er búin að flauta. Spurning hvort þetta veri hendi á hann þarna. Virðast ætla að taka þetta langt. Kemur einn og býður sig en fær hann ekki. Boltinn er upp miðuna. Og aukaspyrna hérna á rétt. Hér vinna Blikandi boltan hættulust að geta sótt hratt. Hann er með sér hinum megin. Finnur hann hérna inn á miðuna, boltinn lagður tilbaka. En góð vörn þarna. Og hér eru Dalvík KF að sleppa í gegn eða hvað. Sterkur þarna en varnarmaðurinn gerir frábærlega, hann láta hann ekki ýta sér og setur boltan í innkast. Þetta var glæsileg vörn þarna. Bjargaði á síðustu stundu. Leikmannum 11, Magnússon. Og hér er innspark sem strákunum öllu kunnugir, en nýja regla sem að þú þarft að stoppa boltan á hliðarlínunni og ræðu síðan hvort að þú sendir hann inn á völlinn eða rekur hann sjálfur á stað. Já, Blikandi náði að sleppa í gegn. Þessi regla á svona að flýta eins fyrir leiknum og vera meiri fótbolti heldur en innkasti sem er svona hips haps og sjaldan löglega tekin innköst í þessum aldursflokki. Dalvík KF fyrir með boltan. Hér kemur skoti frá Blikunum. Komst hann inn í, en skoti rétt framhjá.
Já, hörkuleikur hér í byrjun. Blikarnir konum boltan eða leggja tilbaka út í kantinn. Hann missar þetta fín hugmynd á spili. Ætlaði að spila þarna þriðningsspil, gekk ekki. Og þetta innkast norðamanna. Boltinn á miðjuna, út í kantinn, hann haldur hann inn á. Nei, ég svaraði því, rétt mistar út af. Og hér með möguleika með sér að þessi bolti ekki alveg nóg hnyttmiður. Ópinn hann það. Blikarnir auðvitað að koma úr Kópavoginum meðan Dalvík KF sameiginlegt lið Dalvíkurbyggðar og Fjallabyggðar. Leika saman í yngri flokkunum. Og hér erum við með boltann á miðjunni, hann í skotfæri, hann tekur skotið en þeir komast fyrir þetta. Vel gert og geta snúið vörn í sókn. Hann sækja nokkuð hratt upp völlin. Kemur hér upp vinstri kantinn. Þarf að snúa við. En reynist að spila á fram á því sem vel gert. En Blikarnir koma sér innkast. Eða einn spark öllu heldur. Sjáu hvað gerir, hann fer hérna inn á, má þetta hann bara sjálfur. En Blikarnir komast inn í þessa sendingu. Og þá reyna þeir að sækja hér sjálfur en jú, þessi bolti ennþá inn á. Og hér kemur sending inn í gegn en hún aðeins of framalega. Markmaður Dalvík KF kemur út á neglunum lengst upp völlin. Og fín hugmynd þarna, þeir eru að reyna að spila boltanum bæði lið, þetta gaman að sjá. Það ekki mikið einhverja kýlingar, ekki allan eins og kom Halda boltanum í jörðinni og þannig bætir maður sig hraðast í fótbolta og hér ekki flott sending inn fyrir í svæði. Blikarnir hér boltinn á til vinstri, hann í fínni stöðu, fyrir á hægri, tekur skotið, henda sér fyrir. Áfram leikinn biðum hendi, ekki dæmt og hér glæsilegt skot. Og Blikarnir að komast í 2-0. Virkilega vel gert þarna. Eftir 5,5 mínútna leik. Vinstri kantmaðurinn hjá Blikunum með markið. Átti hann að fyrst skot sem varnarmaður komst fyrir. Bað hendi, fékk ekki þannig að hann bara tók sjálfsögðu skotið aftur. Og smellhitta svona söng í netinu. Og staða Blikanna orðin ansi góð núna. Þegar fyrri hálfleikur hálfnaður. Spilum aðeins styttra í dag í fórkeppninni. Spila 2012 mínútur en næstu daga verða að spila 2015. Dalvíkingar hér. Mikil pressa frá Blikunum en hann leysir þetta frábærlega þarna. Komið boltan upp völlin og reynsendingun í gegn. En þetta frábærlega lesið. Magnús inn í vörninni. Góðu bolti inn fyrir. Blikarnir komin í hættulegt færi. Og bolti til hægri en endanum laus skot sem markmaður Dalvík KF ekki neinum vandræðum með. Vel spilað á Blikunum, halda boltanum. Það sendi ekki aðeins svo mikið. En hann vinnur þó boltan aftur, vel gert, vinnur saman þarna greinilega. Leikmaður númer 10. Það fá við sjá innsparkið aftur. Leikmenn anstæðingarna þurfa alltaf að standa 2 metra frá. Rétt eins og þegar innkösti eru tekin. Hér hnýtt með að bolti upp á miðuna. Náður með boltan niður, já, nú eru þeir margir í sókninni en þurfa aðeins að hægja á sér. Þó kom þeir aftur á stað. En þessi bolti ekki alveg nægilega góður. Og þessi út af. Hér vinna Blikarnir boltan á miðjunni. En, jújú, þeir halda honum. Reyna bara að senda ykkur upp í gegnum miðjuna beint á frammeina sinn. Hér Blikarnir senda ykkur upp kantinn. Hann laður niður.
og svo lengur upp. Þetta er laglega spilað, boltinn í gegn. Hér frá Dalvík KF innspark á nokkuð hættulegum stað. Og fer sjálfur inn á kloppi hérna en leikmaður 10 K. Jónsson kemur boltanum frá. Svo þessi bolta spint langt frá völlinn. Blikar er komin aftur með hann hérna á miðjunni. Undir mikil pressu en finnur frábæran bolta í gegn. Hann snýr hérna við. Og svo er þessi bolti út af. Þarna var möguleiki fyrir Blikana. Sendi hér hættulega vissi boltan. Blikarnir komið boltan upp í teginn. Ætli sé ekki fínu skot fyrir hérna. Hann tekur skotið, skallar upp í loftið. Hverju vinna þennan bolta? Dalvík KF er komið með hann og spila hann minna rólega út úr vörnin sinni. Laglega að spila hérna. Fellur við óheppinn en áður að halda hann samt. Já, tækling að fljúga um völlin. Og þessi bolti er innspark og það er Blikana. Spurning hvað hann gerir, já, ákveður að senda hér inn á völlin, finnur góðan bolta. Og Blikarnir reyna að senda í gegn, gengur ekki að mikil hrúga hérna á miðjunni. Dalvík KF fyrir að koma hann út úr henni. Blikarnir bara að vinna boltan aftur. Þetta er dálítið svona miðjum á þessa stundina. Bæði lið þurfa að reyna að virkja kantana aftur, eins og voru að gera í byrjun leiks. Hér gerir varnarmaður Dalvík KF vel, vinnur boltan og ætlar svo að leggja hann á því bjóðni, gengur ekki alveg upp, annað innspark. Hér sama hugmynd, hvað gerist, boltinn upp í hornið, kemur boltanum fyrir en beint í hendurnar á markmanni Blika. Jökull stendur þar í markinu. Öruggar hendur. Hér Blikarnir á vinstri kantinum. En góð pressa. Hvað geta þið gert núna? Þessi bolti er inn í hættulegt svæði. Þetta er flott sending, rétt ná bótarinn tilbaka á markmannin sinn. Sem losa hann upp völlin. Boltanum er sparkað langt frá völlin. Og allar lítið tilbaka. Hann sparkar hann bara með hægri og vinstri í markinu. Skiptir hann engu máli. Og hér Blikarnir eru komin í hættulegt færi í leikmannum 4. Hann er með skoti renna fram markmannu inn á teginn og það er þriðja markið. Þetta var heldur betur fljótt að gerast. Blikarnir refsa hana hratt og koma sér í 3-0 bara alveg undir lok fyrir hálfleiksins. Glæsilega gert þarna, ég veit hlýtur að ætla að senda hann. Það var glæsileg sending fyrir markið, markmaður kom á mót honum og saman að svolítið ekkert eftir hann bara leggja hann í netið og Blikarnir fara inn í hálfleikinn með 3-0 forystu. Heldur betur gott fyrir þá og við komum aftur á vörmuspori.
Já, þá eru Blikarnir klárir í seinni hálfleikinn, sennilega ekki löng hálfleiksræða hjá þjálfara Blikanna, hann hlýtur að vera mjög ánægður með það sem hann sá í þessum fyrri hálfleik. Bláklæddir eru aðeins svona lengur að ráða ráðum sínum. Enda 3-0 undir og skiptir máli að reyna að koma tilbaka. Þeir hafa ekki langa tíma til stefnu. Aðeins 12 mínútur sem eins og það segir 3 mínútur styttra heldur en hálfleikinni verða næstu 30 mótsins. En ég hugsa að Dalvík KF séu hvergi baki dotnir. Þeir ætla sér að koma tilbaka og að ná að minnstakosti stígjárns leik, og hér leikurinn farin í gang. Það Blikarnir sem byrja með boltan. Dalvík byrjaði með það fyrst, þannig að þetta nú nokkuð eðlilegt að skipta þess á milli sín. Hér hár bolti upp í gegnum miðjuna, missir hann hana. Þeir spila hann tilbaka á Mattias í markinu sem spila hann upp miðjuna, en Blikarnir á hættunum stað. Þetta flott spil hér. Blikarnir, þeir eru komin í döðafæri og hér skotið. Þeir henda sér fyrir þetta og Patrik, hann kemur boltanum í burtu, glæsilega gert í honum, og þá sækja bláklæddir hratt. Hann með nósvæði upp hægri kantinn en fer í brúsa boltina mér sýnist. Þetta nú ekki gott að brúsandi séu hér inn á vellinum og þetta þipar hann alveg. Og Blikarnir hér aftur komnir að stað. En Dalvík KF búið að vinna boltan og aftur hér svæði til að fara upp, gera þetta vel, ber boltanum á miðuna, hann með hlaupina hægri megin, já hann sér það og aðeins fastara bolta til að koma honum alla leið í gegn. Boltin hér fyrir en aftur fyrir líka. Sjáum við glæsilega nærmynda af markinu. Þökkum myndatökumanni okkar að sjálfsögðu fyrir hana. Allt í fókus. Boltan spilaði nósvæði inn á miðjunni. Örðu, þetta skemmtilegu kloppið þarna. Og hann reynan aftur, hann var ofgráður. Dalvík KF kemur í sókn. Boltin inn fyrir, sóknarmaður móti varnarmanni. En þeir komu sér fyrir þarna, hann var bara aukt markið til að setja hann í, glæsilega gert hjá varnarmanni Blika. Og hér kemur skottilraunir, já. Dalvík KF fyrir að byrja hann að setja álíka miklum krafti. Mæta hérna dýrvitlaust í leik, spurning hvort að Blikarnir séu eitthvað hálf kærlausir með þessa þægilegu fórstu sína. Og hér eru Dalvík KF að vinna boltan aftur. Já, svarið við því. Boltin hér, en aftur vantar svona hársprettina að koma sér í færið. Þeir eru hér út allan völl. Blikarnir á ekki að tengja sendingar. Hér fyrstu 2,5 mínútuna að minnstakosti. Ekki eins og þau voru að gera allan fyrir hálfleikinn. Boltin ég laður yfir til hægri. Já, nýta sprettin á vellinu. Maður verður að gera það. Léttleikandi lið. Hér smá barningur í boltan og það Dalvík KF sem vinna hann. Það Patrik með síni sem að hleypa með hann hérna út til vinstri. Hann ætla sér bara allalega upp kanti, gerir þetta vel. Hlýtur að koma boltanum fyrir á endanum. Já, en Blikarnir setja þetta hótt. Mikil pressa núna á Blikunum. Það myndi gera helling fyrir leikinn ef að bláklæddir myndi skora. Myndi hleypa smá spennu í þetta. Og hér kemur bolti fyrir. Inn á miðuna og þeir eru miklu vandræði með að koma boltanum í burtu, en hann verður þetta, boltin eða þá laus í tegnum og þeir ná að hreinsa hann alveg á síðustu stundu. Mikil hætta þarna, þarna hélt ég að markið væri að koma, en hér boltin aftur fyrir teginn. Blikarnir hreinsa þennan bolta frá og síðan í innspark. Dalvík KF á, þarna skall urnari helum Dalvík KF þarna. Það var hættulegu bolti sem að datt þarna niður inn á miðjum tegnum. Hér eru þeir einu fleiri inn á, eða þeir eru út allt, það bara svoleiðis. Boltin hér í gegn, hann að koma sér í færi núna? Nei, þeir rétt ná að koma burtu, en jú, gera það undan með nú til hægri og nú geta Blikarnir svo dratt en þessi bolti inn fyrir og
spila hann tilbaka á Matthías í markinu, en Matthías óheppi með þessa sendingu, virkilega óheppinn þarna, og Blikarnir fá boltan beint fyrir fram markið og setja hann inn. Voru búinir að eiga mjög góða byrjun og setja á leik Dalvík KF, en óheppnir að lenda í þessu. Þetta bara gengur og gerist og það ekkert annað hægt að gera en að halda áfram og reyna að spila sama krafti núna þessar síðustu 11 mínútur. 11 neinunni, ég í algjör rugli. Það ekki nema 7 mínútur eftir þessu leik. Starffræðin greinilega eitthvað aðeins að klikka. Hér Matthías rólegur með boltan, spila hann frá sér, mikil pressa. Blikarnir leggja tilbaka og mómentið í leiknum að breytast, það spurning. Blikarnir það, boltan skemmtilegur bolti yfir á hingandinn, en Dalvík KF sem getur duglegir að vinna tilbaka. Hér boltin aftur á Matthías sem að sparka hann frá. Þá Blikarnir að halda boltanum og hér aðeins þung snerting. Hér leggur hann boltinn tilbaka, að koma hlaup til vinstri, hann ákveður að skjóta. Þetta glæsilegt skot þarna frá leikmann númer 8 á miðjunni hjá Blikunum. Frábærlega skotið, smell hitt hann og algjörlega hárrétt vikt á þessu skoti yfir Matthías í markinu og rétt undir slána inn í markið. 5-0, já, þetta fljótt að gerast hérna. Dalvík KF búin að byrja hann seinna leik frábærlega. Blikarnir svara með 2 mörkum á engum tíma og ja, eru eiginlega að gera út leikinn hér. En Dalvík KF, já, halda hérna vel áfram, boltinn í gegn, en vel að tónum Jökull í markinu þarna. Hér má ekki við marknum, 2-3 sem umkringja hann, missi boltan og hér boltinn upp á. Gerir þetta frábærlega þarna, frábær samspil á Blikunum og það skotið en glæsileg markvarslega á Matthíasi þarna niður í horninu. Þetta var vel gert hjá leikmann númer 8 hjá Blikunum með 2 númer 8 framveginn og miðjumaðurinn. Hvernig spiluðu þetta sín á milli. Matthías, góða markvarslu. Spyrnir boltanum upp völlinn. Og hér getaði sótt hratt, hann ekki alveg rétt ákvörðun þarna. Hefði hugsanlega að sækja sjálfur á vörnina. Hér Matthías fljótur út á markinu, á undan Róberti Páli boltan. Blikarnir það ennþá með boltan, boltinn á teginn og hvað gerist hér? Dalvík KF kemur honum í innkast eða einspark. Það tekur smá tíma að venjast því að segja þetta. Verður sennilega komið hjá manni á sunnudaginn þegar mótinu lýkur. Hér þetta skemmtilega gert en hann með cover hérna, missi bolta þá aftur, boltinn inn að markinu, þetta laust og Matthías ekki neinu vandræði með það. Ákveður að negla boltanum hrátt upp völlinn. Leikmann númer 24 sem búinn að spila hérna alla fremstu stöðuna á Dalvík KF. Hann hér með boltan. En missir hann Haukur, spilar hann með það út til hliðar og tekur gott hlaup. Fær boltan ekki aftur og sendingin ætla honum þarna, gengur ekki upp. Og hér Blikarnir, já, þetta skemmtilega spilað. Þetta frábær spil hérna á milli leikmann númer 8. Þessi bolti fer á Matthías sem undirbýr sig að sparka boltanum fram völlinn. Gerir þarna hnitmiðuð sending. Blikarnir strax komið boltan aftur, nú þetta svona verið eins og fyrri hálfleikunum var. Dalvík KF. Hættulegt skot þarna. Dalvík KF svona á
sleikna þessu út af laginu, þessi 2 mörk sem við fengið á sig með stuttum millibæli áðan. Mörk breyta leikjum sögður og þessi 2 mörk seinna á leik tóku ekki aðeins momentum með burtu heldur kláru leikinn, en hér er hann kominn í gegn markmann eitthvað skringilega staðsettur en boltinn er lagður rétt fram hjá markinu. Gott ef þetta var ekki hann Baldvin sem var þarna í færinu. Hann hafði tækifæri til að skora fyrsta mark Dalvíkur KF á mótinu. Hér er markmannur í smá vandræðum, góð pressa sem enda með því að þeir fá hornspyrnu. Það er mínútur eftir þessum leik. Hvað geta þið gert? Boltinn er inn á teginn. Annað horn. Þeir eru alltaf hægt til að hornspyrnu þarna hinum megin áðan. Kom næstu í mark úr henni. Boltinn er inn á teginn, inn á fjarstöngina en þetta er enginn og hann rennur út fyrir hliðarlínuna hinum megin. Innspark er Blikana. Spila ég boltan með hann miðuna en þetta er beint í fætuna á leikmanni Dalvík KF sem að reyna að taka boltan með sér en gengur ekki alveg upp. Og þá skemmtilegt þriðningssamspil hér hjá Blikunum. Kemur svo mikil pressa. Hann nær þó að halda boltanum. Hún náður að færa boltan yfir í á. Gera það. Kemur tækling hér, þetta er bara boltinn, þetta er góð tækling. Sending í gegn. Hvað gerir Baldur? Hann er komin 1 gegn Jökul í markinu, leggur bolta fram í honum og hann skorar. Þetta er glæsilega gert þarna, vel afgreitt með vinstri fæti og Dalvík KF að minnka munin hér á síðustu mínútunni. Sýnist þetta að vera Baldvin, ég ætla ekki að fullyrða það, nafnið sem er aftan á treyjunni. Patrik gerði þetta frábærlega í markinu og átti góða tæklingu til að vinna boltan, kom hún svo í gegn á Baldvin sem að gerði allt sem að rétt og gott að vera komin á blaði mótinu þrátt fyrir en svo að stefnir í að þessu að tapa í fyrsta leik þá verður alltaf gott að vera búin að skora. Og hér eru þeir að vinna boltan aftur, eru við að fá annað mark hér, það er spurningin. Já, glæsilega gert þarna, 5-2 en sami markaskorari áðan, vinna boltan aftur þarna, harðfylgi. Það er spurning, ef við ekki að spila bara allar 30 mínútur í þessu leik, það var ágætt fyrir þá. En það er ekki svo gott, fórkeppnin er bara 2-12 og í þessum fyrsta leik dagsins fara Blikar með 5-2 sigur á Hólmi gegn Dalvík í fórkeppni grísku og hollensku deildarinnar. Já, það var alltaf að vera klárt aftur. Liðið sem var að spila hérna hann er að
koma sér út af, en næstu leikur líka í fórkeppni grísku og hollensku deildarinnar. Þessi leikur á milli Gróttu og Aftureldingar. Gróttan að Seltjarnarnesi og Aftureldingur Mosó. Segir ekki pizza og kjúklingabærinn, eða ekki? Svoleiðis. Var að kási í Mosó á sunnudaginn. Virkilega gott eins og alltaf. Klikkar ekki í staðurinn. Og hér ganga liðin þá inn á völlinn. Eftir þessar alltaf miklu uppsingar frá mér. Dómar leiksins gengur með liðunum hér á miðjunni þessum að þau snúa sig við. Horfa upp í stúkuna, upp í brekkuna á það sem áhorfendur eru. Skemmtilegt fyrir strákana að fá að spila hér á aðalvelli KA, Greifavellinum. Og það er greinilega Gróttan sem ætlar að byrja hér nær okkur í fyrri hálfleik og Afturelding fjær. Og Afturelding sem byrja með miðuna í held. Get ekki betur séð, já. Og hér er bara leikunni komin í gang. Já. Gerir þetta vel, skemmtileg hreyfing hérna vinstri kantinum og leggur boltann upp í horn og þarf að mæta inn á teiginn. Þetta er Þóra mér sýnist. Vinna hérna boltann aftur tilbaka. Laglegt samspil hér, boltinn inn á teiginn. En Kristófer kemur boltann með burtu. Hann Kristófer daginn um 39, greinlega öflugur varnarmaður. Aftureldingur fljótur að taka þetta. Hér er hann í fínasta færi, hann keyrir inn á teiginn og það er skotið, en glæsileg markvarslega af Finn Kára. Finnur Kári hér gerir vel og þetta er meira sér frábær sending upp völlin í skyndisókn. Gróttumenn að reyna að senda boltann yfir. Boltinn endar þar. En fer þó ekki lengra en það. Hér fyrir Aftureldingar, sendi ykkur á Þór. Þór hérna, hvað gerir hann? Fer fram með einum en... Og er hann á boltann með öðrum? Nei, hann haldur hann inn á. Nei, ég svarði því, setur boltann í hliðanettið. Finnur fljótur að koma boltanleik á Kristófer. Nei, Þorsteinn. En hér er skotið og Aftureldingar að komast í 1-0. Það er að Þór, leikmann númer 66 sem er að skora þarna með glæsilegu skoti, vann boltann og sett hann örugglega í markið. Og einungis 1,5 mínúta liðin að þessu leik og Aftureldingar þegar búið að taka fórustuna þegar að byrja hann leik af miklum krafti. Hér Sigurður með boltann, leggur hann á Þorsteinn. Þorsteinn er komað 2 í pressuna á hann losar hann aftur á Sigurð. Finnur þetta er glæsilega spilað þarna í öftuslínu og auður, nú geta þeir sótt hratt. Leistu þetta vel, hann gerir örlítið og lengi á boltanum og þeir náða að koma sér tilbaka og þétta sig Afturelding. Og innsparkið er Gróttumanna. Bolti hér yfir. Gróttumenn þeir vilja halda boltanum, þeir vilja spila honum vel sín á milli. Gróttu leiðin er svona hluti af því sem þeir kalla þetta. Og hann nær að halda boltanum mér, leggur hann tilbaka. Þeir eru að spila boltanum mér á milli sín aftast. Aftureldingar svona að einhver leiti að leifa en það er ekki að koma með alla mennir sinna hátt upp í pressu. Sitja þolinmóðir. En eru svo klárir að breyka hratt. Við tækifæri gefst. Og hér eru þeir komnir á teiginn. Smá barningur þarna en ekkert að þessu.
Finnur Kári hérna með markspyrnuna, leggur hann út til vinstri, Sigurð, en þetta var mikil pressan í afturhaldingu. Önnur markspyrna. Já, verður að fara út úr teignum fyrir þetta. Finnur Kári má nota allan teginn til að sparka boltanum. Ég reyna að leggja hann í svæði, þetta er vel gert, nú þarf hann hjálp í kringu sig. Þeir eru lengi að koma og varnarmaður afturhaldingar hirðir hann með boltan. Þessi er út af í innspark. Hér þraut nú að koma boltanum út úr pakkanum. Leggja niður og þá er þetta að koma hann yfir. En þessi sendi ekki örlítið og laus fyrir afturhaldingar komið boltan. Hann er með skotið en skotið er ekki alveg nægilega gott. Og það finnur Kári ekki neinu vandræði með þetta. Reynir að spila hann hér en afturhaldingar kemst inn í þessu sendingu. Það er skotið og hann nær að verja fór þarna að Sigurði en Finnur Kári með flott viðbrögð í markinu. Og Kristófer hérna ekki alveg það sem ætlaði sér en gengur þó, hittir á Samherji sinna lokum. Og gerir hérna vel, örfættur hérna á vinstri kantinum, örugglega. Og hér Þór í smá barning, mikil pressa hérna. Og hérna koma boltanum í burtu. En afturhalding haldi honum þó. Spila hann hérna í öftustu línu, aftasta línu ennur þetta komin ansi hátt upp völlin, hreinlega bara fram yfir miðju og hér er Þór með boltan inn á teignum, hann er með skotið en það er rétt fram hjá markinu. Þarna mátti litlu muna, Naskur á að finna sér færin og munaði mjög litlu hann hefði skorað þarna. Finnur spilar með það, leikmannum með 15, með hann á miðjunni. Gerir vel hér, finna Samherja sinn. En afturhalding búið að vinna boltan aftur. Mikill barningur hérna á miðjunni og þessar stundir að boltar á milli liða. Hér munum litlu að Þór hafi fengið boltan, sendingin ætlu honum en hver var það sem hann náði að koma boltanum í innspark? Hún er að snúa sig við svo ég sé á nafnið á honum, hann er ekki að gera það. Það var hann Þorsteinn Þorri. Hér er sendingin á teginn en í hliðarnetið. Finnur þetta Sigurð, afturhaldingur hátt í pressu núna, Þorsteinn með boltan, en þeir vinna hér inn á teignum, það er hann Bjarni nú við 28, örfætti kantarinn sem kemur hjá flegiferð á Þorsteinn vinnur boltan og setur hann svo í markið framjá Finnur Kára og afturhalding, þeir eru komin í 2-0 eftir 7 mínútna leik. Já, verið stíf pressa núna síðustu mínútnar. Sérstaklega er að skapa smá hætta þegar að Grótta á markspyrnur, afturhaldingar eru að koma hátt, Gróttumenn eru að reyna að spila boltanum út. Og við það myndast mikil pressa og það er alltaf hættulegt ef við missa boltar svona nálægt markinu sem að getur alltaf gerst ef að þessi aðferð er notuð. Hér langur bolti upp miðuna, en Finnur Kári með hennar bolta, þetta var alls ekki galin hugmynd. Þorsteinn, já, gerir vel hann flott treyning inn á miðuna, þá vantar hann Samherja sem er að skortu skammt eða þið vilist vera. Þorsteinn setur hann hér út, nær hann að halda hann minna, já, ekki vantar hann með það, pláss til að koma inn í sjálfur, laust hérna á kantinum, ákveður að lyfta hann upp á miðuna sem að gengur svona laglega. Og gerir frábælega þetta á kantinum og munum litla að finna Samherji sinna í gegnin. Einu sem bara kegir Gróttu. Já,
Eru Grótta að sækja hans í sig veðri hérna? Spurning. Þórir er aðleitt fyrir innan vörnina. Getur hann fengið boltan? Boltinn út af Bjarna. Bjarni með sendinguna en hún er hún öllum þá föstu? Nei, Þór nær honum. Og Þór er ekki ennþá með hann. Þetta sigur hana. Leikur sér síðan aðeins að honum hana. Skemmtileg boltatekni. Og svo er þessu bolta lúðra upp völlin. En þar er enginn nema varnarmenn Aftureldingar. Það spilaði vel á milli sín. Hann er komin inn í skotfæri á miðjunni. Kristófer kemst fyrir í dag. Kristófer reynir að sækja hann hratt en naut sterkur á miðjunni. Kemur á múta fyrir Aftureldingar. Og Aftureldingar boltinn inn á Þór en fyrsta snertingin ekki hugsanlega eins og hann ætlaði sér og þeir ná að koma boltanum í horn. Hornspyrna hér, við náum því miður ekki í horninu þar sem við erum en hann klippir á boltanum, sparkar hann fyrir núna en er þessi bolti, hann fór ekki aftur fyrir en hann fer út fyrir hliðarlínuna hinum megin. Og Þorsteinn sendir boltinn á Kristófer miðjunni. Kristófer er einn með smá tíma. Og innum boltinn hér. Nú er smá tækifæri fyrir þá. Kristófer ætlar bara sjálfur alla leið. En góð vörn þarna. Engin aukaspyrna á þetta. Hér er opið vinstra megin. Sókn en sending fyrir aftan og ná ekki að taka boltann með sér. Boltinn lagður tilbaka Sigurð. Upp hérna möllir þeir eru eins og klettar hérna í vörðinu Aftureldingu, það kemst ekkert fram hjá þeim og Bjarni hér, Bjarni með vinstra fótinn sinn inn á Þór en boltinn út af Grótta eftir erfiðleikum að komast eitthvað lengra miðjan í þessu leik og spila boltanum ágætlega sín á milli hér í öftustu línu en síðan vantar aðeins upp á koma sér í gegn fremst á vellinum og Aftureldingar aftur konum boltan hættulegu stað af vallarlinum fýtt snúningur boltin til Bjarni hliður bara í skoti einfallega og þessi bolti er rétt fram hjá markinu mjög fín tilraun hérna hjá Bjarna og ná alltaf að bæta þriðja marki Aftureldingar við. Hér er Grótta að spila milli sín þröngt samt og þá þurfa sendingar að vera algjörlega hnippaðar. Þessi var ekki alveg en hér eru þeir að sleppa í gegn. Er þetta ekki hann Kristófer sem er að koma sinna Kristófer Daði, hann er komin í gegn, eitt gegn markmann Aftureldingar sem kemur frábælega út á móti og hér er aftur skotið í Kristófer að mér sýnist sem hann liggur eftir heldur hans hausinn. Nei, hann stendur upp strax á fætur. Frábært útlöp þarna hjá markmanni Aftureldingar sem hann verður til þess að Afturelding heldur ennþá tveggja marka forystu í hálfleik. Við komum aftur eftir örstutta stund.
Já, þá erum við eftir að koma hér á stað með þennan leik. Hér sjáum við, hann var labbaðinn í marki okkur, herra Aðalsteinsson, markmaður Aftureldingar, sem að bjargaði því að Grótta minnkaði munni hér án, leikurinn komin í gang, best að setja tíman að stað þá líka, fylgir þessu stundum. Hér sækja þá Aftureldingi áttina frá okkur. Og hér Grótta, boltinn upp á Kristófur, nær ekki taka mótunum, en kannski bara allt saman planað. Missir hann þarna. Bjarni hendi sér hann í skemmtilega tæklingu, reyna að halda boltan lifandi fyrir Aftureldingu og hér skota löngu færi og boltinn út á markinu, aldrei á leiðinni á markið þessi. Já, það eru svona nokkur nöfn sem ég að segja hér í lýsingunni, en það er nú alveg bara það sem ég teki eftir á búningum strákana. Biðst afsökunar á því ef einhverjum leiðist að heyra ekki nafnið sitt, eða þá að það er rangt nafn aftan á treyjunni sem ég að segja, og bara allir hafi gaman að því. En hér, Aftureldingi hættulegur stað, skotið með þeim vinstri í þetta, vá, þarna hélti hann var á leiðinni inn, þessi bolti, rétt frá markinu. Grótta er aftur að spila í öftustu línu, boltinn út til vinstri, hér hefur hann tíma til að bera boltan upp. Já, en nú vantar hjálp frá miðjumanni, eitthvað hlaup. Afturelding vinnaði boltan. Hér er þröngt að fara í gegn þarna, svona geta lagt hann bara tilbaka. Og boltinn hér út til hægri. Sigurður sterkur fyrir í vörninni, heldur þarna boltaði vel á skílunum. Hér þurfa þeir að nýta breiddina betur, en kemur ekki að sök. Geta hér sótt hratt, menn á sprettinu með honum, mikil baráttu hérna sem endaði með því að varnarmaður Aftureldingar kemur boltanum út af peysuklæddi varnarmaðurinn. Honum er kalt í blíðinu á Akureyri. Er þetta ekki innsparki og leggur boltan inn á völlinn. Og Aftureldingar á spilar með út, gera vel að skipta honum með yfir á hinkantinn, það sem að svæðið er, reyna að sækja þar upp. Já, heldur boltanum inn á, leggur hann það fyrir ekki að komast í færi hér, eða hvað. Það var svona smá þarna hendur, hefði geta fengið. Ég sá nú ekki hvort þetta var inn í teiknum eða ekki, en alveg tilkall til að fá brot hvort sem var aukaspinna eða vítaspinna. Pínu tæpur varnarleikurinn þarna. Hér vinna aftur í boltanum, skota löngu færi, en Finnur, hann er allan tíma með þetta í markinu. Laglegur bolti hér, getur snúið, farið af stað. Hér er að fara í sama boltana, er erfitt, leik með Gróttu. Hér sendingin og reyna að finna þetta í gegn, gengur ekki alveg upp, boltinn allavega aftur á Aðalsteinsson í markinu sem að þruma boltanum upp til vinstri á Bjarna. Og Bjarni er hér búinn að vinna boltan aftur. Sending inn á miðjuna, eru þeir að fara að færa boltan yfir, reyna það allana. Já, þetta er fínasta spil þarna. Bjarni, hann er að koma sér í færi, hann er með boltan á vinstri, en skotið er fram í markinu. Gróttumenn halda þeir áfram að spila í öftustu línu. Smá pressa, ekki jafn mikil og var á tímabili áðan. Það var að leysa þetta. Við þurfum núna aðeins meira hreyfanleika. Leikmenn á miðjunni hér sem að ekki alveg nógu duglegir að bjóða sig.
Boltinn inn á teiginn. Gróttum að hreinsa burt en þetta er beint að leikmenn Aftureldingar. Og hér hann í fínu færi, ætla greinilega sér yfir á vinstri hóttinu, örfættur þarna. Hann var í kjörstöð á hægri. Hér hættuleg sending. Þór hælan þarna í aftamarkinu. Gengur ekki upp. Finnur Kári í markinu. Nú pressa hátt á það. Skilja eftir varnarmann eða vinstarmegin opinn sem að fær boltan. Og reyna að leggja hann upp kantinn. Þarna var fínasta hugmynd en góð tackling til að koma svo bolta út af. Hér hættuleg sókn. Þór einn á teignum en góð tackling hana. Sigurður í vörninni, Siggi alveg með þetta. Og hér Gróttum með boltan hægri. Til sjá hlaupinn í gegn. Kemur ekki og hann er líka búinn að missa boltan út af. Já, gera vel hann að spila út, hann er hérna 1 og 1. Gerir vel fyrir framjá, hann mann með sín með missi boltan örlítið frá sér, heldur þetta pressun áfram til leggja hann tilbaka á Aðalsteinsson sem að, já, hann er ekki að taka neitt á mót honum, bara að negla þessu beint fram. Hann er ekki að taka neina sénsa hérna. Afturlega gerir með skoti að löngu færi, beint að Finn í markinu, flott tækni hjá honum. Finnur aftur til vinstri, fær boltan aftur, nú hann getur takað hann með höndum, getur komið pressa. En öruggur á boltan hana, leysir þetta inn á miðjuna. Þarna er vel gert, þarna er tækifæri fyrir Gróttu að koma. En les þetta hana, peysuglæti varnarmaðurinn. Sendir hann upp á Þór, hann ekki ennþá frammi, jú, leikmann nr. 66. Hann er hérna komið boltinn á hægri fótinn, hann er fyrir skoti en það er framhjá markinu. Aftur hann út til vinstri, inn á miðju, en hér skotið, þetta er inn að varamanna skílunum. Rétt rúmar 4 mínútur eftir þessu leik hérna og allt sem bendir til þess að Afturelding sem eru tunnulífi séu að fara að klára þennan leik og sigla heim. En eitt mark frá Gróttu myndi þó setja mikla pressu á þá. En það eru víst Afturelding sem eru hér bara linnulaust í sókn og það er meiri líkur á að skora með boltan. Þór inn á teiginn og hvað gerir hann, snýr hérna yfir nægan tíma til að snúa inn á teignum með skotið. Og það er markað þriðja marki í Aftureldingu, leikmaður, já, gott fagn hérna, leikmaður með 26. Fyrirliði þeirra sem að skora þetta mark. Svona, hafði fyrst nægan tíma inn á teignu til að taka boltar og snúa sem að ekki alveg nóg gott. Það er að segja fyrir Gróttu að hann hefði haft allan þennan tíma. Einhver þurfti að stíga upp mót honum. En gerir vel í að klára hann að færi sitt sem hann fekk. Kemur Aftureldingu 3-0 þegar 3 mínútur eftir. Hér eru Gróttu með konur í sjans. Það er skotið, það ekki? Jú, kemur skotið, frábær markvarsla samt hjá herra Aðalsteinsinni. Þetta var góð tilraun þarna frá Gróttu. Þetta kom skot á markið. En Aðalsteinsson í markinu, hann er alveg með þetta á hreinu. Já. Hérna, já, við reynum svona að ná boltanum hérna út. Það er hotspinna hana, boltinn á teiginn. Berst hérna út til hægri. Hver á undan þetta? Það er leikmann Aftureldingar. En hann missir þetta út af smá misskilningu með Gróttumönnum. Hvor ætti að taka boltan. Og hann er aðleitt hérna, getur fengið boltan. 2 á móti 1 hérna. Nei, kemur boltan inn á teiginn. Beint í lúkurnar á markmanni Aftureldingar sem er snöggur að sparka hann fram, sá þarna leikmann. Þór var hérna einn í gegn, þetta var góð hugmynd.
Hér er Grótta með innsparki, boltinn á miðjuna, geta fært hann út til hægri, gera það og hér eru þeir í fínu sjens en öflug vörn þarna, kemur boltanum upp til vinstri og þá Þór, hann er hérna aleitt fyrir innan vörnina, fær hann boltan til sín, nei ég svarið því, hann gerir það ekki. Boltinn ratar á Finn Kára í markinu sem spilar hann út og hér er hápressa frá Aftureldingu sem enda með því að þeir vinna boltinn á teigi en Sigurður kemur boltanum í hornspyrnu. Markaskorur Aftureldingu að skora 3 markið fyrirlið þeirra, hann ætlar að taka hornspyrnuna, fá við 1 mark í viðbót, leggur boltan út, peysusklæddi varnarmaðurinn, hann hliður bara í skoti að sjálfsögðu, hann boltinn af Sigurði að mér sýnist aftur og út fyrir mínútu eftir þessu leik og séu alveg ljóst að segja það að úrslit hans séu ráðinn. Spila aðeins 2012 í dag í fórkeppninni og þessi boltinn nálægt því að rata saman á fjarstönginni, gekk þó ekki. Svo þessi 2012 í dag á miðvikudegi, fyrsta degi NM-mótsins og eftir fórkeppnina þá raðast liðin í riðla og eftir það þá lengjast líka leikirnir og verða á tvisvar sinnum 15 mínútur frá og með, eins og segir, morgundeginum 8 í fyrramáli. Hér eru þeir mikilli pressu, spurning hvort þeir eru svo nálægt, maður verður bara 2 metra frá þegar einsparkið er tekið, hér er boltinn á tegin og þeir hreinsa hann hérna frá en þá kemur hann varnarmann á fleygiferð og nær ekki að fara í skotið. Mikil pressuð áfram, öxl í öxl hérna og hornspyrnan og leiktíminn er að renna út. Það er spurning hvort þeir fá klára að taka hornið. Jú, mér sýnist dómarinn ætla að leyfa það. Spyrnan inn á tegin, skallinn, en hér er flautað til leiksloka og Afturelding vinnur Gróttu 3-0 í fórkeppni grísku og hollensku deildarinnar. Glæsilegu sigur á þeim sem var í raun aldrei hættu, frábærlega leikinn leikur á þeirra hálfu og sigurinn hefði hæglega geta verið stærri. Já, við erum velkomin með okkur hérna aftur á KTV, leikur 3 í dag á N1-mótinu. Nú erum við að fara að sjá leik Grindavík og Fylkir. Liðin hérna gangin á völlinn. Það hefur spilað í GH fórkeppni. Búin að vera 2 leikir hjá okkur hérna í dag á KTV í GH fórkeppninni. Komin 10 mörk í 2 leikjum. Virkilega mikil gæði og mikil skemmtun. Frábæra mörk og flott spil. Og ég held við fáum alveg frábæra leik hérna í dag, enda 2 flott lið að mætast.
Þurfum við eitthvað aðeins að bíða eftir að leikurinn hefist, dómarinn eitthvað hérna láta menn velja hendi. Svona óþarfa vesen hérna. Já, og mér sýnist að vera hvað, Fylkismenn sem að byrja með boltan? Nei. Eða jú, áhugavert. Það eru Fylkismenn sem byrja hérna með boltan og þá er dómarinn búinn að flauta leikinn á. Tími kominn á stað hjá okkur og leikurinn hafinn. Það eru Fylkismenn hérna sem að byrja að spila á boltanum skemmtilega á milli. Svo kemur hérna langur bolti. Grindvíkingar ná þessum. Og hvað gera þeir hérna? Fínt skot fyrir varnarmanni. Þeir leysa ágætlega úr þessu hérna og þá geta þeir sótt hratt. Hérna var tæpu bolti og sendingin aftur hérna í gegn. Og hér hlaupa þær út á kant. En vel varist á Fylkismönnum. Koma boltanum síðan í burtu. Grindvíkingar hérna með boltan, þetta er skemmtileg sending. Og þetta er stauðafæri en skotið rétt framhjá. Þetta var fínasta spil og flott færi sem að Grindvíkingar fá hérna. En þeir eru búin að vinna boltan hérna strax aftur. Mikil baráttu um boltan, Fylkismenn hafa betur. Nú er spurningum að koma boltanum hann upp kantinn en reynir það. Grindvíkingar hérna komnir 1-1 eða 2-1 og sendingin og þetta er frábært mark. Sýnist þetta vera hann Frosti hérna sem skoraði markið númer 10. Sjáum ekki alveg kannski hvað stendur en mér sýnist það, jú, þetta er Frosti. Frábært mark. Og Grindvíkingar komnir hérna yfir 1-0 eftir 1,5 mínútu. Búin að vera einstefna hérna þessar fyrstu 1,5 mínútu. Grindvíkingar virkilega flottir. En spurning hvernig Fylkismenn bregðast við þessu. Þeir eru allan að byrja að spila boltan hérna skemmtilega á milli en hérna klikkar einn sending og þá kemur hérna upp kantinn. Snýr, þetta er vel gert hjá Frosta, markaskorara. Reynir að setja hann inn í tegin en Fylkismenn vinna þennan. Þetta er frábær sprettur hérna upp kantinn. Herru, hann heldur áfram. Hvað endaði þetta? Með fyrirgjöf en þetta er hreinsaði burtu á síðustu stundu. Glæsilegur sprettur hann upp allan völlin hjá leikmanni Fylkis. Og hér kemur sendingin yfir. Mikil baráttu um boltan. Grindvíkingar vinna þennan vel gert. En þessi bolti út af. Og það eru Grindvíkingar sem eiga þetta einspark ásakið. Þetta er náttúrulega einspark í dag, ekki lengur innköst. Já, þetta er frábælega gert. Sýnist það að kloppa hann hérna. Og svo kemur einn bolti hérna, reynir að setja hann í gegn, skemmtileg hugmynd. En Fylkismenn lesa þetta. Og koma hann upp á miðjuna. Skilja boltana vel. Hér kiksar hann boltan. En þá hreinsa Fylkismenn hans í burtu. Já, þessi leikur fer vel á stað. 3,5 mínúta búin á þessu leik og Grindvíkingar nú búin að vera aðeins sterkar aðilinn. En við skulum ekki afskrifa Fylkismenn. Hér kemur fín pressa á þeim. Og hér er búið að dæma eitthvað. Viðurkenni sá ekki alveg hvað það var en treysti nú bara dómaranum fyrir þessu. Bolti líklega bara ekki kjurr þegar spyrna var tekin. Og hér eru Fylkismenn, mikil barátta og Grindvíkingar þurfa að hreinsa þessu í horn. Fylkismenn hérna eiga hornspyrnu.
spurning hvort að þjálfarnir séu búin að fara yfir einhverjar hotnar færslur og hérna skallaði burtu, Grindvíkingar gera það, þá fá þeir inn spark og flottu stað og hann fer hérna sjálfur með boltann á völlinn og þau vinna annað innspark. Fylkismenn hérna aðeins byrjar að pressa á Grindvíkinga. Og hérna kemur skotið, þetta í hliðarnetið. Flott skot og mjög góð tilraun. En þessi endaði í hliðarnetinu. Fylkismenn hérna koma sér alltaf betur og betur inn í leikinn. Og hérna vinnaði boltan strax aftur. Hér er hann með fína, ágætis tíma á boltanum. En Grindvíkingar pressa þá vel. Og hér geta þeir sótt hratt. Hérna sýnist með Frosti koma upp kantinn. Fer ekki bara alla leiðina marki. Hann gerir það og skýtur, þetta frábært skot. En þessi rétt framhjá stönginni. Þessi hefði sungið í samskeytunum með þessi hefði farið inn. Hörku skot þarna og flottur sprettur hjá Frosta. Og hérna kemur boltinn upp. Jú, þessi endar nú hjá Fylkismanni en endar í innsparki. Hér eru mikil baráttu boltinn hérna inn á vallarhelmingi Grindvíkinga. Og þá koma Fylkismenn með fínt skot þarna en í fyrsta varnarmann Grindvíkinga. Og þetta er innspark hérna sem að Fylkismenn eiga. Enn eitt innsparki sem þeir eiga í þessu leik, í þessu fyrri hálfleik. Hér kemur flott sending, chippa. Nei, boltinn er vist að vera hvað? Já, ég er nú ekki með tölun á innspörkum hjá Fylkismönnum í þessum fyrirháleik en þau eru þó nokkur. Spurning hvort ég fara að nýta sér einhver marktækifæri upp úr þessu. En hér boltinn út af og Grindvíkingar eiga þetta innspark. Nú kannski léttir aðeins á pressunni hjá Fylkismönnum. Og hérna koma Grindvíkingar og mikil barátta hver nær þessum. Fylkismenn hann að gera mjög vel. Leikmaður nr. 17. Frábær snúningur hérna. Nú getur hann kert upp völlinn. Hann missir boltan en þá kemur liðsfélaginn svo bara best fyrir öllu hérna. Og hér er leikmaður nr. 10 á Fylkismönnum mikinn tíma á boltanum, getur komað hann upp kantinn og gerir það vel. Flott sending og þá hefur annar leikmaður Fylkis gott pláss og kemur hann inn á teginn. Þetta er frábær sending en þetta er þessu bjargaði síðustu stundu. Nauðvörn hjá Grindvíkingum hana en það liggur mark í loftinu hjá Fylkismönnum. Og Fylkismenn bara enn og aftur búin að vinna boltan hér. Og hérna kemur boppandi boltinn á teginn. Þessi endar í ljúkunum á markmanni Grindvíkinga sem að neglir þessum alla leiði yfir á vallarhelming Fylkismanna. Þessi bolti enda bara í innsparki. Indriðason í markinu. Fylkismönnum neglir þessum innspark. Virkilega flottu leikur hérna sem hafa verið. Grindvíkingar hérna með flott spil. Kemur glæsileg sending og hérna kemur boltinn á teginn. Hver hefur betur? Þessi endar í höndunum á markmanni Fylkismanna sem kemur úr hratt í leik. Hraður og skemmtileg leikur hérna. Grindvíkingar búin að vinna boltan aftur. Þetta er frábært skot. Rétt yfir markið. Þessi slikti slánað hana. Virkilega flottur fótboltaleikur sem við erum að sjá hérna. Meira þessu. En hérna klikkar markspyrna Fylkismanna eitthvað aðeins en þeir gera vel og vinna boltan aftur.
En hérna hann aðeins svo lengi á boltanum. Fylkismenn búin að vinna hann aftur. Grindvíkingar hins að vinna strax aftur og losa hann bara á Fylkismenn. Hvorugt lið virðist vilja hafa boltan. En hérna kemur síðan frábær sending. Hann hægir hérna á sig í staði fyrir að keyra á þá. Var hérna að sleppa einn í gegn. En hérna kemur mikil pressa. Og þetta skotið en þetta frábæla varið hérna. Og svo aftur skotið en þetta vel varið. Á markmanni Grindvíkinga og hérna miskilur hann eitthvað hraðan og hæðin á boltanum og hérna kemur hann í gegn og staðinn er 2-0 fyrir Grindavík. Það leikmaður númer 9 Mikael sem að skorar annað mark Grindvíkinga í þessu leik. Frábær sókn hjá þeim og virkilega vel klárað. Sett hann fastan í fjærhornið og eftir mikla pressu í fyrirháleik hérna frá Fylkismönnum að þá hafa Grindvíkingar skorað hérna annað mark. Það voru komnir hann í 2 marka forystu þegar það eru rétt tæpar 2 mínútur eftir þessu leik. Eftir þessu fyrirháleik, ásakið. Og hérna kom Fylkismenn. En sem fyrir flott vörn hjá Grindvíkingum. Já, mínúta eftir hérna fyrir hálfleik. Og Grindavík stefnir alltaf að þeir farið með 2 marka fórust inn í hálfleikinn. En hér hins vegar eru Fylkismenn með boltan. Og hérna munaði litlan hefði komið honum í gegn. Hér geta Grindvíkingar sótt. Hérna kemst hann varnarmaður Fylkis fyrir boltan á síðustu stundu. Og hvað gerist hérna? Hérna hefur hann farið með boltan á þú eða eitthvað missið boltan í henni, boltan komið í gegn. En frábært útlaup hérna hjá Indriðasinni í markinu. Númer 19 hjá Fylki. Virkilega vel vakandi hann í markinu. Og gerir mjög vel í að koma boltanum hann í burtu. Og hérna kemur frábær sending. En þetta er vel lesið hérna hjá Fylkisvarnarmanninum. Fylkismenn komum ekki langt hérna í burtu. Og þegar hérna örfár sekundur eru eftir. Og hvað gerist hérna? Ná Fylkismenn einu marki. Frábært útlöp hann frá markmanni Grindvíkinga. Og vinnum markspinnu fyrir sitt lið. Þegar að leiktíminn er einmitt liðinn. Og það er örugglega bara markspinnan og búið. Dómar hérna ekki alveg að líta á klukkunum greinlega. Hvað gerist hérna Grindvíkingar? Einn í gegn. Og hann er hérna að skora 3. markið. Sigurðsson númer 69 er að koma þeim í 3-0. En þetta á að vera búið. Komnar hérna einhverja nokkra sekundur eða jafnvel mínúta fram yfir venjulega leiktíma í fyrri hálfleik. Nú held ég að dómarinn þurfa að flauta þennan leik af. Virkilega súrt fyrir Fylkismenn að fá hérna marka á sig þegar að leiktíman var búinn. Og hérna eru bara Grindvíkingar að komast í 4-0 eða hvað. Nei, þetta er rétt framhjá. Og ég veit ekki alveg hérna af hverju leikurinn er ennþá í gangi. Og hérna flautar hann af loksins. Staðan 3-0 í hálfleik fyrir Grindavík. Við komum að vörmu spori.
Já, hér eru liðin að gera sig klára aftur fyrir síðari hálfleikinn. Staðan 3-0 fyrir Grindavík á móti Fylki í GH fórkeppninni. Og það er einhver leikmaður Fylkis að fá sér vatn. Það styttist við getum fara að byrja hann seinna hálfleik. Við erum að spila hérna á Akureyrarvelli. Eins og þið sjáu það á þessum fallegu myndum hérna. Mikil lífsreynsla og virkilega mikil upplifun fyrir þessa ungu stráka að spila á Akureyrarvelli eða Greifavellinu sem heitir nú í dag. Þá er líka tíminn okkar komin á stað. Og það voru Grindvíkingar sem byrjaði með boltan hérna í þessum síðari hálfleik. Fylkismenn hafa hérna 12 mínútur til að skora að minnstakosti 3 mörk. Og hér einmitt eru þau með boltan. Þetta er flott hreyfing hérna. Hann er ennþá með boltan. Bolti límdu við hann en frábær vörn hérna. Og mikil baráttu bolta. Fylkismenn vinna hann hérna. Og hérna kemur skoti á nærendi. Frábær. Og hérna hvað liggur inn í teig. Þetta er áhugavert. Ja, frábærlega varið hérna hjá markmanni Grindvíkinga. Og hann spyrnir boltanum hérna langt frá völlinn. Mikil barátta hérna. Og Fylkismenn hérna, hvað gera þær hér? Hann kemur rúglega til hliðar, hann gerir það. Og hérna eru konur inn í teig. Dauðafæri. Og þetta er frábærlega bjargað hérna. Nánast bara á marklínu. Mikil pressa frá Fylkismönnum hérna. Þessar fyrstu mínútur í seinni hálfleik. Og enn og aftur eru að vinna boltan. Og þetta er einn í stöðunni hérna á Grindvíkingum er að negla honum fram. Þar sem að Fylkismenn eru konur afar hátt á völlinn. Opnast þarna pláss. Rétt fyrir, já, fram að vítateig Fylkismanna. Fylkismanna. En hérna koma Grindavík. Flott sending upp kantinn. Og hann kemur hún fyrir. Nei, hann kemur hún bara inn. Þetta er rosalegt mark þarna. Og rosalega þröngri stöðu. En eftir orrahríð hérna hjá Fylkismönnum í upphafi síðari hálfleiks. Þá þurfa Grindvíkingar ekki nema eina sókn til að skora mark. Og staðan skyndilega orðin 4-0. Og mörkin halda áfram að rigna hérna inn á ennett-mótinu hérna í þessu fyrstu leikjum. Við erum konum hérna 14 mörk í 2,5 leik. Algjörlega magnað að fá fylgjast með þessu. Og hérna kemur skemmtileg sending. Hann nær þessum. Var hérna rosalega nálægt í að ná honum. Svekkjandi að hafa ekki náð honum hann að spyrnir boltanum hann upp. Grindvíkingar byrja að spil. Þetta fjóraða mark hann frá Grindavík var virkilega flott. Var komin hann upp í mjög þrönga stöðu og virtist vera að missa boltan hann aftur fyrir endalínu. Þegar að hann einhvern veginn kemur boltanum í gegnum pakkan og í hornið hinum megin. En hérna eru Grindavík að sækja. Hérna hittar ekki alveg boltan í Fylki. Það var hún gaman að sjá Fylkismenn setja 1 mark hérna. Það getur munað öllu fyrir það að fá inn hérna mark. Það segir rosalega mikið þegar að lið ná að setja mark. Það er alltaf skemmtilegt að skora. Hér kemur sending í gegn. Fylkismenn hérna 1-1 en frábær vörn hérna númer 9 vörninni. Fylkismenn búin að vinna hann aftur mikil barátta. Hérna er með boltan. Eitthvað erfitt að fóta sig hérna á Greifavellinum. Það þarf nú að hafa boltan stopp áður en hann kemur inn á völlinn. Þessi innsparksregla virkilega skemmtileg, gefur mikið flæði í leikinn og flýtir svolítið fyrir. Og hérna reynaði fínt spil en boltinn út af og markspyrna frá Grindavík. Hann bara heldur hérna áfram, tekur hann á 2 snertinga markmaðurinn. Þetta er frábær sprettur á Frosta. En góð vörn. Það voru konar hérna 3 í kringum hann en frábær tækling
og hinn reynir hérna aftur á Fylki tæklingu en hérna kemur bolti fyrir, föst fyrirgjöf og hérna geta það nú sótt hratt. Reyna hérna skemmtilegt þrýtningaspil og hérna bara hendir hann sig fyrir boltan. Alltaf gaman að sjá þó svo lið sér undir að þau halda frá að berjast og henda sér og fórna sér fyrir liðið og hérna geta það ná góðu spili. Og já, hann nær boltan aftur. Er að koma í gegn og þeir hljóta skora þetta dauðafæri. Nei, stöngina og aftur og þessi bolti hérna himinhátt yfir og boltin endar hérna bara upp á palli hjá okkur hérna í KTV-turnunum. Þetta var dauðafæri, Fylkismenn verða að nýta svona færi en skýtur hann inn að vera stöngina. Rosalega svekkjandi en þeir eru ekki hættir. Þeir eru hvergi nærri hættir og hérna kemur frábær sending inn á teiginn, setur hann yfir og þeir eru með boltan og skotið rétt fram hjá leikmann númer 63 hérna, ég sé ekki alveg hvað hann heitir. Hann er að gera virkilega vel hérna hjá Fylkismönnum. Spilið fer svolítið upp í gegnum hann. Fylkismenn búin að vera virkilega opnir, eru ekki búin að skora mörk í þessu leik. Því að þeir hafa átt að svo sannarlega skilið með við færin og spila mennskunni höfum hérna í þessu leik. En Frosti hérna með boltan og kemur þessum bara á markið. Örugt hjá markmanni Fylkismanna sem kemur úr hratt í leik, þetta er flott sending. Svo kemur hérna hár bolti inn á miðsvæðið og hérna er eitthvað mikið og hérna flottu bolti. Og hann hérna stoppar, hann lætur að hlaupa. Og komin einn í gegn en þetta er frábært úthlaup hann hjá markmanni Grindvíkinga. Hann er vel vakandi hérna milli stangana hjá Grindavík, númer 1 í markinu. Og hérna tekur hann hérna og gappar á. En gappar ekki alveg alla hérna hjá Grindavík. Og hérna kemur bara neglinn á teiginn. Og þessi boppar hann rétt fyrir frá markið. Mikill hraði og mikið tempo í þessum leik. Þannig viljum við líka hafa það. Og Grindvíkingar hérna eru konir bara einir í gegn, dauðafæri en þetta er frábært úthlaup hjá markmanni Fylkis. Gerir mjög vel hann í að vera á tánum. Grindvíkingar hérna með hotspinnu, þetta er góð hotspinnu á teiginn og hvar endar þessi? Er þessi ekki inni? Jújú, þetta er mark. Frábær hotspinna hana, setur hann á teiginn og þeir klára þetta virkilega vel. Og Grindavík eru komnir í 5-0 hér þegar að 19,5 mínúta eru búin þessu leik. Rétt rúmar 4 mínútur eftir þessu leik ennþá. Og hérna er þau bara aftur að vinna boltan. En þessi aftur fyrir endar í markspöndu sýnist mér hana. Já, 5-0 kannski lýsir þessu leik ekki alveg nógu vel. En það sem gerir gæðuminn er náttúrulega bara færa nýting liðana. Grindavík klára sín færi mjög vel og hafa yfirleitt gert það hérna. Enda að koma boltanum yfir marklínuna. En Fylkismenn verið rosalega óopnir í sínum færum. Búin að skjóta meðal hans í stöngina og rétt framhjá, rétt yfir. Þannig að það er alltaf mörkin sem telja í þessu. Og hérna kemur bara skallinn og hann þarf að slá þennan á síðustu stundu hérna afturfyrir. Nei, hann fer ekkert afturfyrir. Þessi leikmenn eru óðir hérna, vilja ekkert fá boltan út af. Þetta fljótur að koma í leik, pikkar hann fyrir sig og svo skoti hann rétt yfir. Já, ég segi aftur að það væri gaman að fá mark frá Fylkismönnum í þessu leik. Eitt svona sárabótamark, það getur gert alveg helling fyrir það upp á framhaldið að gera. Ef þeir sjá það þeir geta skorað mark. Og hérna kemur frábært skotið þessi í, já, hliðanettið. Jafnvel bara nær samskeytunum. En hérna kemur einhver klaufa sending og Grindavík með boltan hérna en
Fylkismenn verða nú að koma honum frá sínu marki, gera það. Hér koma þær 2-2 en þessi sending hérna, þetta er fín hugmynd en hún heppnast ekki alveg. Eða hvað fyrir rest hérna eftir mikil baráttu og hérna kemur frábær sprettur og markmaður Grindvíkinga enn og aftur á tánum. Búinn að vera frábær á milli stangana. Og hérna stoppar hann boltan og hendar hann sig fyrir þetta. Nei, hann pikkar á hann, það vel gert. Og hérna er með boltan fyrir utan, hann er hérna skýlir boltanum ágætlega en svona missir hann klaufalega, en hérna koma þær með sendinguna en þessi hérna fer aftur fyrir 2 mínútur eftir þessu leik og stefnir allt í það að þetta verði rosalega öruggur sigur hjá og þægilegur hjá Grindvíkingum, en rosalega svekkjandi. Fylkismenn ná ekki en einu marki allavega því að mínum mati hafa verið átt það mjög skilið. Og hérna vinnaði bolta, nú geta það sótt hratt. Hvað gera þær hérna? Kemur boltanum úr teginn, hann er með bakið í marki, snýr vel og hann munaði litlu, þeir áttu boltan, skýtur hann ekki bara? Nei, hann gerir hérna frábær gappreying, fake shot og skotið hérna rétt yfir markið. Það er nefnilega virkilega flotti fótboltamenn hérna í þessu Fylkisliði og ótrúlega óheppnir, en hérna geta þær nú hljóta þær að setja hennan teginn, hérna gerir það frábær sending og þessi er svolítið föst hann og boppar rétt fyrir framann fætunar á framherja Fylkis hérna skoppa boltinn á í gegnum 2 Fylkismenn og Grindvíkingar eru konur hennin í teig með skoti, en þetta er vel varið og vera hann í hornspyrnu. Spurning hvort Grindvíkingar ná hennin einu marki viðbót og hér sjáum við markmann Grindvíkinga, hann er komin alla leiðin á teginn. Þetta er rosalegt að sjá hérna. Ef hann setur nú hann ætti hann á skilið. Skallinn og þessi er inni. Þessi er inni. Þetta reynda var ekki markmaðurinn en hann var hárspreitt frá því að setja hausinn hann í boltan. Og staðan orðin hérna 6-0. Grindavík með ótrúlega sterkt lið og þetta er líklega það síðasta sem gerist í þessum leik. Enn eitt marki frá Grindvíkingum hana og þá er búið að flauta leikinn af. Grindavík með hörku sigur hérna, stór sigur 6-0 á móti Fylki í GH fórkeppni. Skemmtileg leikur á baki en við komum að vörmu spori.
Já, komið sæl og velkomin til leiks. Hér höfum við leikinn Hvöt Kormákur á móti Fjölni í fórkeppni grísku og hollensku deildarinnar. Og leikurinn er farin í gang. Það eru Hvöt Kormákur sem leika í hvítum og rauðum búningum. Og Fjölnismenn í sínu gulu. Fjölnir er að sjá úr Grafarvoginum og Hvöt Kormákur er komin nú aðeins styttra að. Sameiginlegt lið frá Blönduósi og Hvammstanga á Norðvesturlandinu. En það eru Hvöt Kormákur sem eru boltann. Sótt hratt ef Fjölnismenn vinna vel tilbaka. Og ná boltanum. Og eftir innkast. Hér er Fjölnismenn á boltann á vinstri kantinum. Hann er að koma lengur upp kantinn, gengur ekki. Boltinn í innspark. Hér er mikil barátta boltann á miðjunni. Enda með því að það er Hvöt Kormákur sem fær boltann og þeir fara af stað í sókn upp hægra megin. Boltinn í átt að teignum. Vel spilað, reynir að koma lengra. Tekst enn tilraun. Svona hálfpartinn, já, hann er með boltann á vinstri og skotið, en það er varið af markmanni Fjölnis. Hér er Hvöt Kormákur búinn á boltann hættulegur stað, það er skotið og það er varsla. Náðu boltanum aftur á teignum og hörku skot sem hefði komast fyrir að mér sýndist. Hornspyrna. Bolti hér, aftur á tegin, en finnst með það smá hérna brasa að koma honum burt. Þeir ná því á endanum. Kemur á flegi fyrir pærikantir, en Hvöt Kormákur búið að vinna boltanum. Nei, kemur að hættulegur boltinn fyrir markmann út á tegnum. Og hvað gerist? Þeir ná að koma þessu, bjarga þessu Hvöt Kormákur. Þarna var hætta. Fjölnismenn nálægt í að setja mark á þennan leik. En í staðinn hafa Hvöt Kormákur komnir hinum megin, inn á tegin, skotið, en ég held að hann hefði skotið betur á æfingu í gær þessi. Rétt fram í markinu. Mikil pressa hérna frá þeim, en þá er oft pláss tilbaka. Fjölnismenn á ekki að nýta sér núna. Þetta innspark er, að ég held, Hvatar Kormáks. Langur bolti hérna upp völlinn. Mikil barátta, en þeir ná að bjarga þessu frá. Gera þetta glæsilega. Komaði hratt að 3-2. Boltinn út til hægri. Fjölnismenn hratt tilbaka. En nú þarna munum litla að þeir ná skotinu. Þeir spilu sér frábærlega í þetta færi. Boltinn er satt ennþá inn á. Komin út á núna. Dómari leiksins dæmir horn. Hárbolti á fjær, en þessi gegnum allan pakkan. Já, svarið því. Fjölnismenn eru fljótir að taka þetta. Koma sérna aðeins harfböllin.
En þá vinna þess að særa upp og þarna boltinn yfir varnarmanninn, hann komin í færi og það lagt fyrir markið og hvað gerir hann? Já, hann leggur hann í markið 1-0. Það hann Kamil, sýnist mér, sem skorar þetta mark. Leikmaður númer 9, glæsilega gert þarna, óeigingjarnt frammeir í Fjölnismanna, hann Jónas númer 94. Lana félaga sinn sem sett hann í markið og staðan 1-0 fyrir Fjölni sem að svona pínu gegn gangi leiksins. Kvöldkormungur hefur verið mikið í pressu og nálægt því að skora, fengi fín færi en það er Fjölnismenn sem taka fórustuna. Hér eru þeir aftur komin í sókn, boltinn er fyrir á Jónas, nei, ná Hreinsson frá síðustundu, leikmannum 6 í vörðinni. Og hér, Jónas, hvað gerir það? Það er skemmtilegu kloppi, Jónas er komin í færi, hann setur það fram hjá markmanninu og það er mark. Glæsilega gert þarna hjá Jónasi sem hann kemur Fjölnismönnum í 2-0, 2 mörk á mínútu. Hér er Fjölni sem að koma sér ansi vænlega stöðu þegar að fyrri hálfleikur er hálfnaður. Ekkert sem að Gunnar Bogi í markinu gæti gert í þessu. Vel klárað þarna í hornið. Nú þurfa Kvöldkormungur að halda áfram, þeir með ekki hætta. Fara að sækja, þeir voru búin að fá mjög góð færi í þessu leik og voru að halda áfram. Leikurinn er heldur betur fann að opnast hérna, Jónas. Góð vörð þarna og Kvöldkormug. Boltan lyfti það langt fram í gegn og Gunnar Bogi er vel með á tánum og gerir þetta glæsilega þarna. Og hér er skotið og hann er inni. Já. Kamil að koma Fjölni í 3-0. Hvað er að gerast hérna? Strákar, hvað er í gangi? Fjölnir á 3 mínútum, cirka búin að setja 3 mörk í ána leik. Og nú er erfitt. Nú er erfitt fyrir Kvöldkormungur að koma tilbaka á þessu. En það er þó nóg eftir. 16 mínútur en þá eftir þessu leik. En nægur tími til að setja fleiri mörk. Hér eru Fjölnismenn eitthvað, þeir voru að biðja hendi á Gunnar Bogi í markinu. Það var ekki alveg röku reist, það var nú vel inn að teiks. En það var allt saman leiðrétt og við heldum áfram með leikinn. Þessi bolt sýnist með komin út af. Gunnar Bogi, hann er á markinu. Hann er ennþá inn í teik þarna. Þetta er engin hendi. Hann notaði samt hendurnar enda í markinu. Nú má hann ekki nota hendurnar samt. Það er bara að passa sig. Leysir þetta vel. Öruggur á bolta greinlega. Og hér er tækifæri. Hvað geta það gert hérna? Boltinn upp til hægri. Og hann er komin inn á teiginn. Og hann fer niður. Og hvað er? Er eitthvað á þetta? Er þetta vítaspyrna? Ég veit ekki hvað er að gerast. Nei, það er engin vítaspyrna þarna. Þetta er bara markspyrna frá markinu. Ég hefði nú viljað fá vítaspyrnu þarna. En það er örugglega hárrétt til dómarleiksins. Kvöldkormungur aftur hérna, komin í hættulega stöðu. Skotið með vinstri, þeir eru aftur með boltann og teikna og leggja tilbaka glæsileg sendingu og það er skotið og frábær varsla eða hvað, hann ver hann í stöngina og fær hann aftur í sig. Því líka varslan hérna hjá Fjölnis markmannum. Þetta var mikilvæg markvarsla en þá er aftur komið pressa frá Kvöldkormungur eins og var í byrjun leiks. En Fjölnismenn hreinsar einn á móti einum. Leggur hérna glæsilega upp í lofti, Gunnar Bogi út úr markinu, hver á undan? Það er Gunnar Bogi. Skýtur boltanum í innkast. Eða einspark. Allur
Ég verið búinn að þetta verið komið rétt hjá mér á sunnudaginn. Hér svona smá hendur en aftur að ekki dæmt samt. Dómari leiksins lætur leikinn halda áfram og fullkomnum komið í hraðasókn. Leikmaður númer 7 smundar vinstri fótinn, setur hann í varnarmann og er boltinn út af? Nei, hann er ennþá inn á að færa aftur tilbaka skotið en það er yfir markið. Beint í Pepsi Max skiltið hérna fyrir aftan. Aðeins 1,5 mínúta eftir að fyrri hálfleiknum núna. Ná Kvöt-Konungur að minnka muninn fyrir hálfleik, það er spurningin. Þeir eru líklegir til þess. Hvað gerist hér? Er þetta eitthvað? Ekki þannig að markspyrna allavega. Og hérna aftur, en þessi út af. Beint í Eimskip skiltið þarna hinum með völlin. Gaman fyrir sér fyrirtæki að fá hérna shoutout í beinni. Kvöt-Konungur eru komin með hættulega stöðu, boltinn á tegin og það er utanfótar snudda þarna. Glæsilega gert, minnka muninn þegar hálfmínútur eftir. Leikmaður númer 7. Sjáum hann þarna glæsilegur í takkaskónum sínum. Greinilega gott í þessu skóm. Því hann setur hana utanfótar í hornið. Og þetta mark er gríðarlega nauðsynlegt og mikilvægt fyrir Kvöt-Kormák að fara með einungis 2 mörkum undir inn í hálfleikinn. Það er allt annað heldur en að vera 3 mörkum undir og þetta eiga svo sannlega skilja eftir frammistöðun sína í þessu fyrri hálfleik. Við komum aftur þegar seinni hálfleikur hefst. Þá erum við komin aftur til leiks í þennan æsispennandi leik í fórkeppni í grísku og hollensku deildarinnar milli Fjölnis og Hvata-Kormáks. Fjölnir er 3-1 yfir. Mínum mati er það kannski fullstórt. Leikmenn Kvöt-Kormáks hafa spilað leik virkilega vel og hafa sett gríðarlega mikla pressu í þessu leik en að einungis uppskorið 1 mark. Spyrir hvað gerist hér í seinni hálfleiknum. Hvort að Fjölnismenn hangi á þessu. Hér er allan einspark og það er einhver smá það. Það er oftast þannig og það er greinilega Kvöt-Kormákur sem átt einkast. Hann verður að standa 2 metri í burtu. Það er ekki COVID-regla, þetta er bara einsparksreglan. Og hér vinna Fjölnis með bolta, komur upp í áttina að Jónasi. Og leggur hann tilbaka. Frammeinu þeirra hjá Kvöt. Og þeir spila hann yfir.
ágætis spil, ég vil sjá að koma hann utan á, en þetta gengur allt saman upp og hér er að sleppi færi. Hvað gerist það skotið? En herra Sævarsson, nummer 56 í marki Fjölnismanna, ver þetta glæsilega. Þarna munar litlu að Kvöt hefði minnkað í 3-2, en geta Fjölnismenn sótt hratt? Nei, þeir eru búin að missa boltan strax aftur eða hvað? Boltin er svona aðeins á milli liðana hérna núna og þetta er hættuleg sending, en þeir ná að bæja sig frá og hér er með boltan á miðjunni. En góð vörn þarna, gerir vel að koma sér það fram fyrir varnarmanninn, en þessi sending ekki nákvæm. Sævarsson í markinu, leggur hann hérna á leikmann númer 22. Hér koma þær að stað, en Kvöt búið að vinna boltan. Flott sending að á milli, getur hann komist fram hjá honum? Já, hann gerir það. Og nú eru þeir komin í góðan séns. Hvað gerir hann? Hann hleyður í skotið að varnarmanni sem var næst svo að hreinsa. Þetta var vel gert hjá Benjamin þarna. Benjamin gerir virkilega vel í vörninni. Losa bolta strax, hittir mér svo Samir sem er ekki verra. Hér koma þær, fær ólappið hann utan á vinstri kantinu, en þessi sending ónákvæm. Og hér er farið í baki á leikmenn Fjölnis og þetta er aukaspyrna. Dómarinn leiksins með allt á hreinu. Búinn að dæma hann leik gríðarlega vel og miklu öryggi. Það er spurning, mér þykir líklegt að Jónas sem er að reyma markaskóna sína núna ætla að skjóta þessu bolta. Maður reymar aldrei skóna sína nema maður ætla að fara að skora. Hann er aldrei að fara að senda hann. Tveir í vegg. Jónas hleypur á boltanum. Það er skotið. Heyrðu, þetta var rangt hjá mér. Hann reyndi að senda hann á teginn. Hann gabbaði sennilega alla vellinum nema hann eina varnarmann á Kvöt Kormák og þeir koma hratt í sókn. Og það er fá hér innspark. Geta Fjölnismenn komið tilbaka. Þeir eru svona ennþá nokkuð lausir hérna á Kvöt Kormák ef þeir eru snöggir það. Nei, bolti var það langt í burtu að það var ekki möguleiki á því. Hér, inn á teginn, rétt yfir leikmann nummer 7. Hér er verið að skipta Benjamin út af sem að bjarga henni glæsilega á hann. Athyglisskipting verð ég að segja. En Benni er búinn að skila sínu. Hér Kvöt Kormákur. En frábær vörð þarna og nú er Kamil með boltan. Getur hann sótt rætt? Nei, missir hann þarna á hættulegum stað. Fjölnismenn ennþá með boltan hérna. Já, hann er ekki farin út af. En senda frá sér. Hvað gerist hér? Hann er í góða færi, sendir boltan á teginn. Leikmann nummer 7, hann snýr, hann er með skotið og það er í stöngina! Markaskorari Kvöt Kormáks næstík búinn að setja annað mark og minnka munin. Þetta munar litlu, boltinn í 8 tegnum með boltinn hérna. Og fram, þeir vinna boltan hérna og sækja rætt, þarna munaði sko litlu. Kvöt Kormák að minnka munin. Markið liggur í loftinu hjá þeim. Þeir hafa 7,5 mínútu rúmar til hann að skora og hér eru komnir í færi og það er skotið og það er mark. Hann skorar aftur, leikmaður nummer 7 sem ég sé nú því miður ekki alveg nafna, Ellert Atli. Ellert Atli er komið með 2 mörk hérna. 2 mörk hjá Ellert Atla fyrir Kvöt Kormák sem er bara að minnka munin í 3-2. Lentu 3-0 undir, staðan eru 3-2. Þegar að 17 mínútur eru liðnar af 24. Það er nægur tími í þessu. Fyrir fullt af mörkum með þá. Augnablikið er klálega með þeim. Hér fæði fram meiri Kvöt Kormáks boltan. Frábær snúningur þarna. Gerir þetta vel. Hann er ennþá með hann. Leikur á það. Óheppinn þarna með sendingu. Þetta var skemmtilegt hjá honum. Boltin er út til hægri. Ætla Fjölnismenn að svara hérna. Góð vörð þarna og innspark Fjölnismanna er rétt utan vítateigs Kvata Kormáks. Boltinn aftur fyrir markið. Fljótir að koma boltinn með leik hérna, reyna að setja hann upp völlinn.
Ágætis pressa. Tíminn vinnur klálega með Fjölnismönnum hérna. Þeir eru að hlaupa og ná í boltann, varnarmaðurinn. Ágætis spil hérna en þeir komast inn í þessa sendingu og nú koma þeir á fleygiferð upp völlinn. Búinn að hlaupa með boltann alla leið úr vörninni hérna upp hægra megin. Hann er ennþá með boltann inn á. Hvað gerir hann? Er ennþá með boltann, leggur hérna yfir. Ellert á meðan vinstri með skotið og það er mark! Ellert Atli með þrennu og búinn að jafna leiki fyrir Hvöt Kormák. Glæsilega gert þarna, setur hann í hornið. Markmaður Fjölnismanna var í boltanum en einfaldlega of fast. Staðan voru 3-0, æsi spennandi hér, 5 mínútur eftir að leiknum. Sigurinn er hér fyrir bæði lið. Þess stundina eru þó Hvöt Kormákur líklegri. Fjölnismenn eru búnir að skora 3 mörk í þessum leik og geta vel skora fleiri. Sendingin hér á Ellert. Ellert með hann ætlar að reyna að skota með sýnist. Þetta var nú kannski ekki besta staðan í það. Og aftur fyrir og markmaður Fjölnis Herra Sævarsson. Hann sendir hérna boltan á varnarmann sinn sem kemur nú lengra. En þeir komast inn í hérna bolta. Og það er allt saman mjög tæftina. Þeir eru konum með leikmann 10 koma menn í döðafæri og það er skoti og það er mark. Leikmaður númer 10 hjá Hvöt Kormák er að koma þeim í 4-3. Hann að sjá var markaskorran, glæsilega gert hjá honum, vel klárað. Og Hvöt Kormák eru búin að snúa stöðinni 3-0 í 4-3. Glæsilega gert hjá þeim. En leikurinn er þó ekki búinn ennþá. 3,5 mínútur eftir. Ná Fjölnismenn að jafna leik. Þeir eru að reyna. Hann er komin inn í frábæra stöðu. Upp að tegnum. Reyna að koma boltan fyrir en góð vörn. Og þeir hreinsa hann upp völlinn. Og þeir eru búin að vinna hér. Komið hættulega sókn hérna. Leggur hann yfir Ellert. En snertingin á þung. Fjölnismenn koma hér. Kemur að fleyferð í hann. Spila hann yfir. Þetta er vel spila hérna. Og hvað geta það gert? Þeir eru með boltan, vantar ekki smá aðstoð. Nei. Svarið því gerir þetta frábærlega. Hann er komin inn á tegnum. Hann reynir skotið en það er varið í horn. Jónas með hornspyrnuna. Góðu bolti teginn á fjær og frábær skalli þarna í markið. Er þetta ekki hann Kamil, leikmaður númer 9. Þetta var glæsilega gert þarna, flott spyrna á Jónasi. Og einn og óvaldaður þarna inn á miðjum tegnum, beintur frá markið. Gerði vel að stýra boltanum með kollinum í markið og jafnan leik og staðan er 4-4, 2,5 mínútur eftir. Ég hef trú á því að það sé 1 mark í viðbót í þessu leik og það muni koma sigurmark. Mikil spenna hér á báðum liðum. Fjölnismenn hér, hafði skotið en góð markværsla hjá Gunnar í markinu. Fjölnismenn ætla þeir að taka sigurinn núna. Þeir komist 3-0 yfir í þessu leik. Jónas hérna, aftur með hornspyrnuna. Fáum við sömu uppskrift á þann. Inn á miðjan tegn, nei. Þessi í hliðanettið. Langur bolti fram, Fjölnismenn setja hann inn spark. Hvað gera Hvöt Kormákur? Ætla þeir að sækja sér sigurinn.
Boltinn er tilbaka, það mínúta eftir þessu leik. Eru þeir að vinna boltinn hérna? Þetta tæft. Jónas, hann með boltinn hér. Ekki brotið Jónasi? Nei, ég svara við því. Og hér mikill hiti í mönnum. Þeir eru að gíta sig allan völd. Menn falla í það. Hægri vinstri. Fjölnismenn. Þeir að komast í gegn? Ekki alveg strax allavega. Sending nú til hægri. Náðu ekki stjórn á boltanum að það inn á teignum. Þetta var flott sending. Jæja. Kvöt Kormákur á, hann þarf að leggja boltan niður. Spilar hann með það út til hægri. Hvað ekki, hann ætla hann að fara af stað. Nei, leggur boltana inn á miðuna. Og þetta mátti litli muna Kvöt Kormákur sem vinnur á bolta og nú geta þið sótt, geta þið stólið sigrinum. Nei, þessi sending ekki á Samherja. Síðustu 20 sekúndurnar. Hvað gerist? Hann einn innan leikmannum 10, getur að fengja boltan. Hann fær hann, sendingin nú á föstu, já, rattar á hann. Snýr, þarna miskilningur og Fjölnismenn keyra núna af stað. Þetta síðasta sókn leiksins, en þeir ná ekki að nýta sér hana. Og hér flautað til leiksloka. 4-4 í því líku baráttuleik. Hugsanlega bara sanngjörn úrslit, en Fjölnismenn sennilega ósáttir eftir að hafa komist 3-0 yfir. Kormákur Kvöt sneri leiknum sér vel, komst í 4-3, en Fjölnismenn jöfnuðu síðan í lokin 4-4 og 1 stig á hvort lið í þessari forkeppni grísku og hollensku deildarinnar. Já, komið sæl og verið velkomin til leiks. Hér eigast við Káa og Víkingur í forkeppni grísku og hollensku deildarinnar. Heimamenn hér í Káa, gaman fyrir þá að spila á Gregavellinum. Það er nú reyndar ekki langt síðan þessi lið áttu stuð í meistaraflokki hér, skildu þá 0-0. Ég hugsa að það verði markaleikur núna, enda skilst mér á þjálfara Káamanna að hún Sindra Skúlasyni betur þekkt sem Sjúsjú, að það sé búið að leggja mikið upp á sóknarleiknum fyrir þetta mót og ég á von á mörkum. Og hér eru Káamenn strax komnir í pressuna. Gulli er hérna með boltan, en það er eitthvað hérna smá reikistefnan.
Það innspark, já. Dómar leiksins með þetta allt á hreinu, strákar. Hlustið á hann. Það þarf að taka öll þessi innspörk löglega. Og hér spila Víkingarnir í KM, koma í mikla pressu. Víkingar leysa þetta nokkuð vel, geta komið boltanum síðan út úr þessu pakka. Baldur hér vinnur boltan, Baldur gerir þetta frábærlega. Hvað getur hann gert? Hann komið upp á teiknum, leggur boltan fyrir og Gulli mættur og Gulli skorar og KM eru komnir í 1-0. Já, þetta mæta og fagna með Gulla. Það ekki mínúta liðin þessu leik og Gulli búinn að koma að KA 1-0. Þetta kallast að byrja vel. Hvað sagði ég? Fekk þetta núna rétt fyrir leik. Við höfum eftir að birta viðtalið við þjálfara KA en hann var að tala um þetta. Það væri búið að leggja mikið upp úr sóknarleiknum. Og hér Styrmir leggur bolt. Ætla að leggja boltan ára, gengur ekki upp. Það verður ekki Eiður Bessi sem að kemur boltanum aftur upp á Styrmi. KA liðið að spila vel hérna í byrjun leiks. Aron á miðjunni. Eiður Bessi. Maggi hérna upp á Styrmi. Maggi tekur hlaupið með. Fær þó ekki boltan. Og þá geta Víkingar sótt. Eiður Bessi einn eftir í vörninni en KA-menn eru fljótir að skila sig tilbaka. Hér Styrmir, Maggi þeir eru að spila sína milliðna en Víkingar vinna boltan. Komið þéttir fyrir á miðjunni. Og þessi bolti hann ekki alveg út í einspark? Jú. Það er sjálfsögðu og hér Aron. Styrmir með boltan, ber hann upp, er að koma upp á tegnum. Ætlar að snúa en það færir á hægri fótinn, gengur ekki alveg upp. Ká þá ennþá með boltan. Frábær snúningur hann á Gulla og leggur boltan á tegin en það er skotið síðan og hornið og það er hornspyrna á stór hættulegum stað. Fjölnir með það inn á tegin. Hleypur hér að boltanum Aron. Boltinn inn á tegin, þetta er fastur bolti og fyrir aftan Baldur þarna á fjársvæðinu. Víkingar spila hérna tilbaka í vörnina. Inn á miðjuna. KA-menn eru hér hátt með liðið sitt í pressunni. Vinna hér boltan á hættulegum stað. Aron kemur honum á Baldur sem að snýr. Það eru margir kringum hann. Baldur fellur á boltanum. Þeir eru strax konum með hann aftur. Aron hér leggur hann tilbaka á Magga. Maggi hátt upp í loft. Og aftur vinna KA með þennan bolta. Aron, hvað gerir Aron? Hann kom bolta fyrir. Reynir bara skotið síðan. Og þessi bolti er inn í markinu. Það er 2-0. Baldur Thoroddsen. Hann er að koma KA í 2-0 hér. Glæsilega gert. Það er spurning hvort hann er á leiðinni inn eftir að markmanninu varðan frá Aroni en Baldur tók enga sénsa. Baldur líka marka gráður. Hann var aldrei að fara að skoða þetta. Þannig að kemur hér KA í 2-0. Strax á fyrstu 5 mínútunum og þeir bara halda áfram að sækja. En þá koma Víkingar, geta ekki gert eitthvað núna. Nei, Aron kemur að því vörður að og einsparkið hans, já. Boltinn alla leið tilbaka á markmanninn. Sé nú ekki alveg nógu vel hver er í markinu þarna. Og hér, Gulli, hann er farin af stað. Ætla hann alla leið. Hann er stoppaður, vel gert hann að varnarmanni Víkinga.
Baldur leggur hann á miðjuna, Aron mættur, ég held að hlaði skoti, hann gerir það, en fram hjá markinu þarna. Hér aftur, þetta er mikil og há pressa á KA-liðinu og þeir ná að halda boltanum. Nei, Víkingar vinna hann hér, leggja hann inn fyrir, þarna er Magnús mættur, já, öruggur í vörninu þarna, skilja boltanum og kemur svo eftir hann styrmi, sendingin ekki alveg nægilega nákvæm. Maggi og styrmi, en gengur ekki alveg nægilega vel. Kámen eða þó einsparki aftur. Hér var bara leikmannur skipt út af, hann mátti ekki taka hennan bolta. Og er þessi bolti, hvað er með þennan bolta? Hann er ennþá inn á vellinum. Já, sjálfsögðu. Gulli hér með skemmtilega takta. Baldur biður boltan hérna uppi, en stendur vaktina vel í vörn Víkinga þarna, leikmaður nummer 27. Og hér er komin tegin, er ekki krækt í hann þarna? Það held ég, er þetta innan eða utan teiks? Það er stóra spurningin. Mér sýndist þetta að vera utan teiks og dómarinn er jú sammála því. Já, góð ákvörðun. Þetta er tók hann leikmanni niður, þetta hefði nú verið. Já, þetta hefði verið appelsíngult spjald, alveg klárlega í meistaraflokki, en ekki svolítið hér. Hér kemur spyrnan, skotið yfir vegginn, en yfir markið líka. Boltan spilaði hérna út. Magnús kemur honum ekki upp til hægri. Magnús hérna aftur með boltan, reynir bara aftur, gengur ekki aftur. Skemmtilega gert, þetta fer vel með boltan. Og hér, hvað gerir það? Boltinn hávaxinn hann að Baldur fram í sóknarlínunni. Gulli komið boltan hér, en hann er stoppaður. Það er Baldur sem er hérna kom inn á aðan fyrir styrmi, hann lúrir hérna á fjársvæðinu, boltinn í áttina til hans, en þeir vinna hann Víkingar, leggja tilbaka. Ágætið spil þarna, en stoppaðir. Og þarna var nú Aron með honum, hann hefði kannski getað fengið boltan. Baldur ákveður frá sjálfur, hann er þó komið með hann aftur. Hvað gerir hann nú? Sendir hann á Aron sem að potar hann áfram, en boltinn er rétt fram hjá markinu. Kámen náði að bæta þriðja markinu við þarna. 3 mínútur eftir að fyrir hálfleik. Víkingar Eiðurbessi stendur vaktinn í vörninni og fer að miklum krafti hérna í þetta návígi. Ekkert dæmt. Þetta er fínn snúningur hérna. Það komið mikil barátta í hann leik núna. Gulli með boltan, snýr við, leggur hann á miðju. Gott að skipta honum yfir ef það er hægt. Og þessi sending á gengur upp, en ekki þessi eftir á móti. Og Víkingar lyfta boltanum inn fyrir, en Eiðurbessi er fyrstur á þennan bolta. Og hver eiga þetta? Það er spurningin. Það eru Víkingar frá Reykjavík. Kámen hér geta sótt hratt. Baldur Thoroddsen, hann er með boltan hér með nafna sér, Baldur á hægri kantinum. En þeir vinna boltan á honum. Og svo komaði boltan langt fram Víkingar.
Magnús koninn aftur, leitar hérna löngu bolta upp í áttina Baldri, gengur ekki alveg, skallan áfram Víkingar og nú geta þeir komið í sókn. En varna með Káa þétti fyrir eins og áður. Þetta er vel spilað hérna, Baldur leggur hann á Gulla. Gulli hann er að komast í gegn, hann ætlar að finna Baldur aftur en vel kemur út á móti þetta markmaður Víkinga. Hirði boltan alveg á vítateigslínunni. Tæpara mátti ekki standa. Hér Káa aftur konur í Gulli. Vel lesið þarna hjá varnarmanni Víkinga. Sem komst yfir og hann ætlar að sjálfsögðu bara að fá bolta sjálfur. Bera hann upp í sóknina, gera þetta vel, ætlar hann ekki alla leið með þeim. Þeir eru komnir, tæklingin hittir ekki, hann er komin á tegin og hér, vá maður. Þarna var markmaður Káamanna alveg með þetta á hreinu, hendi sér þarna fyrir boltan í tæklingu og rétt náði boltan löglega. Þannig að Víkingur náði skot á markið. Leikurinn er stopp núna, eitthvað meitt sig þarna í þessu samstöði. Það er nú ekki nema 20 sekundur eftir af fyrir áleik, þannig að það er líklegt að dómarinn fari nú bara að flauta fyrir áleik af. Leikurinn aftur í gang hérna. Kámi spilar hann með upp til hægri en missa hann að bolta út af og þá fer dómarinn að líta á klukku sína. Það virðist vera tækifæri fyrir 1-2 í viðbót. Víkingar komnir á boltan upp í hornið. En Aron stoppar hann í vörninni. Ætlar hann að bæta einhverju við út af þessum meiðslum með áðan, það er spurning. Boltan mér lyft hátt upp völlin og hér koma Baldur og Gulli, bara fleiri fyrir. Baldur Thoresen, hann tekur boltan, fer hérna inn að markinu, hann er komin í færi, hann setur hann það í skrefinu og skorar og staðan orðin 3-0 fyrir Káa og gott ef að Baldur var ekki bara að setja þrennu með þessu marki. Held hann hefði sett fyrsta marki líka, hann skoraði pottið annað og þetta var skemmtileg tækni þarna hvernig hann skaut í skrefinu og markmaðurinn átti aldrei von á þessu. Ég er að fá hér upplýsingar að Baldur sé bara komið 2 mörk, það er sennilega rétt. Kæmi nú ekki óvart að ég var í algjöru rugli. Það er nú ekki fyrst skipt í dag og ekki það síðasta. En hér heldur leikurinn bara áfram. Víkingur komir hérna fínustu stöðu upp á teignum. Hvað verður? Bolti fyrir markið en gerist ekkert. Og hér er þá flauta til hálfleiks. Káa leiðir 3-0 eftir þessa fyrstu 12 mínútur. Þá fara strákarnir að spjalla við þjálfara sína, ræða uppleggið fyrir seinni hálfleik og við komum aftur þegar þeir eru klárir.
Já, það eru komin aftur leiks seinna leik. Þjálfari Kámanna, Sindri Skúlason, betur þekktur sem Sjúsjú, var að gefa okkur merki um það að það ætti að gefa í og bæta á mörgum og þeir eru ekki strax komnir í færi og þeir fóru næstu því í 4-0, fóru strax að hans orðum. En það var bæti, það var að gefa í hér, það er bara svoleiðis. Víkingarnir, þeir ætla nú samt klálega að býta frá sér hér í seinni hálfleik. Þetta er alls ekki búið. Svo langt í frá. Hálspilna hér, inn á tegin. Mikill darraðadans. Boltinn er hér hjá Víkingum akkurat þess stundina sem að koma honum hér í burtu. Og komast þið fram hjá Eðbessa. Nærinn halda boltinn minna að gera það á sendingin í svæðið. Að Magnús Sigurðsson er mættur tilbaka. Leggur hann á Almar í markinu sem hann lyftur á með vinstri væti upp á Baldur. Hér Víkingar, boltinn hérna átt að markinu, það er enginn hérna. Lítil hætta í þessu. Og það er Almar í markinu sem að leggur boltinn á Eðbessa. Eður. Alla leiður á samherja sinni í vörninni, hann Magnús. Hér boltinn á miðjunni, mikil baráttan milli liðanna. Styrmir aftur komin inn og leggur hann á Magga og færa hann hér aftur, það er Klobbi í leiðinni. Og Styrmir upp á Bald Þóroddsson sem ætlar að fara milli tveggja, gengur ekki. Hund eldisamt leik með Víkinga. Vinnur hér tilbaka, sjálfsögum maður tapar boltanum og þá vinnur maður tilbaka. Og hér ætlar að reyna að finna Aron sem gæti jafnvel náðanum á endanum. Jú, hann gerir það. Getur að koma boltanum fyrir. Skemmtileg hreyfing þarna, Baldur er einn inn á tegnum og með skotið sem að fer að Styrmi og Styrmir er að koma KA í 4-0. Já, ég er ekki alveg viss að þetta hefur verið ætlun hjá Baldri, hann ætlaði held ég ekki að senda Styrmi þannig að ég þekki hann rétt. Hann ætlaði sér að setja þrænuna eins og mér var réttilega bent á fyrir í hálfleik og svo aftur í leikliði þá var það Gulli sem að skoraði fyrsta mark Kámanna. Baldur búinn að skora 2 og svo var það Styrmi sem var að setja núna 4. markið. Það verður einhver að vit fyrir manni. Og Víkingar hér, komnir aftur á stað. Baldur hann vinnst bolta strax eftir miðjuna en já, blessunarlega náður að bjarga þessu nú. Það hefði verið vont að fá mark svona beint í andliti aftur. Baldur inn á Baldur nafna sinn sem er komin í skotið og Baldur skorar og þrenna hjá Baldri. Já, ok, þetta tók nú ekki langa tíma. 5-0 og Baldur Þóroddsson komið með þrennu í þessu leik. Leikmaður númer 7 hjá KA. 2 mörk hér á fyrstu mínútum seinni hálfleiks sem eru að ganga frá leiknum. 5-0 er full svona stórt fyrir síðustu 8 mínúturnar, myndi ég halda, en aldrei að segja aldrei. Það kendi Justin Bieber okkur. Hann sagði það, söng það meira segja og við förum bara eftir því. Já, og það eru komnir aftur og Víkingar eru að komast í færi. Það var Almar með spyrnunni hér upp völlinn, beint á Baldur sem að missa hann þetta yfir með löpunum sér. En hann hundest í varna með Víkinga aftur og Víkingar hér leggja boltan upp á frammenn sinn sem snýr, gerir þetta glæsilega en jú, þeir eru komin boltan á tegin Hilmar en býtu nú við, Baldur er frammi, hann er komin allar inn á tegin til að vinna boltan og svo tekur hans á rás fram völlin. Þetta er gríðarlega vinnu sem er Baldur. Levi nafnans gerir þetta eins og frábælega. Það er góð vörð, þetta er Styrmir, bolti fellur til hans hérna á vítaslínunni
og Styrmir klárar þetta, setur sitt annað mark og 7. mark KA í þessu leik. KA-menn eru nú ansi líklegir. Búin að vera mjög flottur leikur hjá þeim undir dyggri handleiðslu þjálfara sinna. Hér koma Víkingar upp hægri kantinn. Er ekki eitt mark í þessu fyrir það. Það hlýtur að vera. Það er alltaf gott að komast á blað. Markalega séð. Þótt maður ná ekki stig. Styrmirinn sendir boltann niður á Magga. Boltinn hér út af, smá pása, bíð eftir þessu, boltinn konur aftur í leik. Pikkar hann áfram og þá má hann lyfta boltanum svona hátt. Einsparksreglunar eru þannig. Og Styrmir hérna með tæklinguna en Víkingar flottu bolti hérna í gegn. Og hvað gerist? Hann er komin í gott færi. Hann kemur hérna með skotið. En Almar kemur vel út á móti og loka markinu. Aron hérna á Styrmi. Víkingar standa vörnina vel hérna. Styrmir, hár bolti hérna. Góðu bolti, er þetta ekki Gulli sem að fara hérna. Rennur á boltanum. Og hann hleður í skoti lítur en góð markvarsla hérna. Get ekki betur séð en það hefur verið Gulli. Býttu nú við, það er verið að taka hér innsparkið aftur, já. Það má náttúrulega ekki lyfta honum, einsparksreglunum eru þannig, en ef við rennum yfir þetta, að þú setur boltann niður og það verður á stoppulínunni og þú hefur tvo möguleika, þú mátti rekja boltann inn á eða senda hann. En ef maður sendir hann, býðum aðeins með það, Víkingar eru hérna komnir í hörku færi. Og boltinn inn á teiginn, skalla frá. Já, ef þú sem sagt ákveður að senda hann í fyrstu snertingu þá má boltinn ekki fara upp fyrir hníhæð. En ef þú ert búinn að taka snertinguna á völlinn þá máttu gera hvað sem er við hann og lyfta honum eins hátt og þú vilt. Þarna var engin snerting og inn á völlinn og Styrmir lyfta honum hátt. Og þess vegna var sparkið endurtekið. Þá er þessi langloka búinn og Víkingar eru hér ennþá með boltann upp að endanlegu markverðarkjörðu leggja boltann út í teiginn og þeir að sjálfsögðu minnka í muninn. Leikmaður númer 47 Huldar sem skorar þetta mark. Staðan er 6-1. Gríðarlega gott fyrir þá að ná að minnsta kosti einu marki. Já. Styrmir hérna með boltan og hann hliður bara í skoti. Þetta er varið, nær hann ekki halda honum inn á. Jú, það held ég nú örugglega. Víkingar hérna með boltan, spila í öftustu línu. KA búinn að vinna aftur. Eða hvað? Boltinn pínu á millilíðar, mér sýnist þessi vera markspyrna. Boltinn er hérna að spila Víkingur honum vel. En Eðuböð sé mættur, Víkingar þó aftur á stað. Geta þær ekki bætt við eins og einu viðbót. Nei, segir Magnús, hann hefur engan áhuga á því. Skiljanlega svo sem. Og þetta einspark eiga að Víkingar að ég held. Nefnum hann hafi verið komin út af. Já, hann hefur verið komin út af. Já.
Magnússon á Baldur sem er alveg einn. Snertingin eitthvað að svíkja þarna fyrsta. Og Baldur reynir að sendingunum fyrir að gulla. Og þetta er algjör óheppni að mér sýnist, já. Þetta er sjálfsmark hérna hjá Víkingum. Óheppni hérna, hann ætlaði einfallega, sýndist hann ætlaði bara að komast inn í sendinguna og senda tilbaka á markmannin sinn. En verður fyrir því óláni að setja boltan fram í markmannin sínum og í eigi mark 7-1. Það breytir svo sem ekki úrslitum leiksins sem eru ráðin. En það er bara áfram gakk, þetta er hluti af þessu. Má ekki láta þetta hafa áhrif á sig. Rúmlega mínúta eftir af þessu leik. Og hér er flautuð aukaspyrna. Hrinding. Já. Það má vist ekki hrinda. Það er ekki fallegt. Og aukaspyrna Huldar, markaskori Víkinga, tekur hana. Hann hlýtur alltaf að bæta við öðru marki hérna á hana. Leik líkur. Og hér kemur spyrnan fram í vegnum, en Almar ver þetta vel. Og hér flautar dómari leiksins leikinn af. Staðan er leiknum lauk með 7-1 sigri KA-manna á Víkingum frá Reykjavík í þessari fórkeppni grísku og hollensku deildarinnar.
Já, komið sæl, þá erum við komið hér til leiks og erum við að sýna frá fórkeppni grísku og hollensku deildarinnar. Hér eigast við KA og Haukar. Það eru KA-menn hér sem hafa boltan. Boltinn niður á Friðrik sem að reyna að spila minni miðun og hérna vinna Haukarnir boltan og reyna að spila honum. En Hinrik gerir vel, Hinrik nær að koma boltanum út úr pakkanum hér. Alltaf hlaupmenn upp hægra megin, varnarmaður Haukar sterkur. Kemst Friðrik inn í þetta. Heimir. Já, smá svona baslaliður að halda boltanum að setja stundina. Fyrir stendur í ganga og Hinrik hann að sleppa í gegn. Hann bara markmaður Hauka eftir sem að stendur framalega og hann tekur hann með höndum, en spurningin er hann ekki fyrir utan tegin? Jú, svarið við því, þannig að það er aukaspyrna hérna á mjög hættulegum stað fyrir KA. Spurning hver ætlar að taka hana? Jú, það er Heimir sem stillir sér upp hjá boltanum. Tilbúin að hlaða í skotið. Dómarinn er búinn að telja skrefin í vegginn. Markmaðurinn stillir veggnum upp og þá erum við klára að taka. Heimir með skotið og hann að verja hana vel varið og Haukarnir að koma hann burt. Og hér mikill pakki inn á miðjunni. Gunni í baráttunni fyrir KA-menn. Haukarnir spila hann út til vinstri, Friðrik mættur og leggur hann upp. Hinrik vel gert þarna. Hér brot. Heimir með skotið og það er aftur varið, stórhættulegar aukaspyrnur hana, en gera vel í að verja hann. Heimir hér með boltan. Hann hefur möguleika með sér, finnur hérna Hinrik í gegn, Hinrik komin í döðafæri, skotið og Hinrik hann að skora og að koma KA yfir 1-0 eftir rúmlega 3 mínútna leik. Glæsilega gert þarna, fekk boltan eftir góða sendingu frá Heimir, tók vel á mót honum og hamra hann svo þjastingsfast á markið. Og þetta er nú ekki rétt að Haukarnir séu komnir yfir, heldur það KA-menn sem að komast yfir í þessu leik. Hinrik er mættur aftur fullu sjálfstraust sennilega eftir þetta mark. Boltinn er beint á Heimi. Lorenzo hér með boltan. Örfættur ætlar að finna Heimi en gengur ekki alveg upp. Boltinn er niður. Og gerir vel þetta markmaður Hauka, spilar hana út á vörninni. Heimir með boltan, gerir þetta frábælega fyrir utan á, getur hann komið boltan fyrir. Já, Haukamenn koma hann út af í horn. Heimir tekur hornið, tekur öll föstu leikatri hérna, boltinn inn á tegin, þetta er hættulegur bolti, markmaðurinn blakar hann aðeins frá sem er nóg. Og svo koma Haukarnum upp öllin, ekki langt samt beint á Lorenzo. Hann ætlar að varhugsa um að hlaði skotið, hætti við og myndi mikilli pressu síðan og sendingin verður ónákvæm fyrir vikið. Flott vörn þarna ekki á Haukamannunum. Haukarnir komið með boltanum í leik, sendingin þetta upp í svæðið, en Patti í markinu, hann er alveg með þetta. Svo lyftur hann með þetta upp völlin.
Hér fer boltinn í hendi leikmanns Hauka en ekkert dæmt. Það áfram bara með leikinn. Dómarinn meti það þannig að hún hefur verið það nálægt líkamannum. Og hér Bergur með flottan bolta. Og Hinrik getur farið á þá. Hann gerir það, fer fram hjá honum hérna. Það komin inn að tegin. Hinrik með skotið en það í hliðarnetið. Og hér Lorenzo, góð vörn hjá honum. Heimir með boltan. Finnur Lorenzo aftur. Og Lorenzo gerir vel að það, skilur boltan vel, kemur hann aftur á Heimi. Og niður á Friðrik. Kámi gera vel í að halda boltinu eftir slínu, bolti til aftur tilbaka að Patta. Hér bara hreinsað upp völlin. Og hreinsað tilbaka, boltin aðeins í hálftónum svona pingpong á milli liðana. Bergur hérna fyrir sjálfur að stað með boltan. Þetta ekki Hinrik held ég sem mættur hérna inn á miðuna, þá eru það 2 Hinrik inn á vellinum. Og hér hitti varnarmaður Hauka boltan. Heimir að sleppa í gegn, Heimir tekur góða fyrstu snertingu og en frábær markvarsla þarna. Heimir gerði þetta vel sjálfur. Markmaðurinn sá við honum. Þetta vel spilað þarna Lorenzo inn á Heimir sem að tekur skotið að varið en boltinn rennur hérna fyrir markið. Mátti litlu meira káa tvöfalda fórustu sína. Og Friðrik stendur sem klettur þarna aftast. Heimir fer utan á. Komin á tegin. Aftur fer yfir hægri, hann hleyrir skotið. En varið, vel gert. Laði tilbaka Hinrik á Hinrik. Og Hinrik með skotið. Eftir sendingur Hinrik, en það gengur ekki alveg upp. Fyrir varnarmann og nú sækja Haukarnir hratt. Kemst þetta fram með Frika. Boltinn hér. Það skotið, þetta gott skot í slánna. Og svo setur hann boltan yfir línuna og Haukarnir að jafna leikinn, enginn sem fylgdi honum þangað innan tegin og staðan orðin 1-1 eftir 8 mínútna leik. Þessi sendi ekki hérna á Berg sem var skemur hann tilbaka Patta pínu hætta þarna en Patti skilur hann frá sér upp til vinstri. Og þetta einsparkaði Kámana. Og hér Hinrikur búinn að vinna boltan, hann komin í döðafæri og hann bætir strax upp fyrir þetta. Káa komir aftur yfir leið, sennilega mínúta síðan að Haukarnir jöfnuðu metin. Káa ekki lengi að svara, þeir vilja vera yfir, það er gott að vera einu marki yfir. Það er minnst maður ætlar að vinna leikinn. Haukarnir þessi sendi komast inn í Káamenn og hvað gera hér? Ætlaði að bæta við 3. markinu, ekki strax allavega. Flott hreyfing hérna hjá leikmanni Hauka á miðunni en sendingin ekki samverða. Lorenzo komin inn í þetta. Bergur gerir vel í vörninni. Bergur, hann ennþá í bartinu, hann bara að fara alla leið með bolta sjálfur upp á vörninni. Fellur við, vissi ég að ekki það þessu. Friðrik í miklu kapphlaupi en Lorenzo mætir á svæðið og hendi sér í geggjaða tæklingu til að koma boltanum áfram Hinrikur. Boltinn vinstra megin á Heimi. Heimir hann ætlar utan að eitt flegi ferð eftir honum sem enda með því að hver setur hann út af?
Það er hornspyrna. Það er niðurstaðan. Boltinn inn á teiginn. En í fangi á markmanni Hauka. Og hér eru Haukarnir að sleppa í gegn. Hann er komin 1 gegn Patta. Gunni er á fleyferð eftir á og nær að setja nóg pressu á hann og þetta skot er framhjá markinu. Þarna munaði ekki miklu að Haukarnir eru aftur ná að jafna metin. Það er 1 mínúta eftir þessu fyrir hálfleik. Þetta voru þeir fljótir að koma boltann við leik eftir hornspyrnuna, kámi lengi að skýla sér. Og voru muna litla þeir eru að nýta sér þetta. Mikil pressa hérna. En gera þetta örugglega hérna í vörninni en fyrir ónákvæm sending. Haukarnir komast inn í þetta. Og hér kemur skotið en það er framhjá markinu. Kámen hér með markspyrna. Setur hann beint í Haukamann hér. Og hér er mikil baráttu. Og þeir laði tilbaka. Haukarnir með skotið úr rétt yfir. Haukar setja mikla pressu núna. En það er komin hálfleikur og Kámen leiða 1-0. Nei 1-0 með einu marki. Þeir leiða 2-1 í hálfleik. Þá hafa bæði lið ráðið ráðum sínum í hálfleik. Haukarnir sennilega með eitthvað dundurplan til að koma sér inn í leikinn aftur. Það er alltaf sér auðvitað að sækja sigur. Enda 12 mínútur eftir þessu leik. Aðeins styttri leikur hér á fyrsta keppnisdegi NM-mótsins þegar forkeppnir eiga sér stað. Við spilum 2-12 núna í dag. Með aðra dag spila 2-15. Hér er sennilega aukaspyrna, já. Lorenzo dæmdur brotlegur í K-liðinu og Haukarnir fá eiginlega aukaspyrnu á góðum stað. Leikmannum með 14 í Haukum sem ætlar að taka þessa spyrnu. Veggurinn kominn. Hvað gerist? Spyrnan, hún er lág, hún er inn á teiginn, Haukarnir með boltan. En Bergur gerir frábærlega, kemur hann burt. Hér er skotið að markinu. Haukarnir ennþá með boltan, aftur skot, en þetta er framhjá markinu. Og hér er boltinn út af eigin spark. Haukarnir með það mikla pressu á K-lið. Hátt upp á vellinum. Varnarmennir komnir vel yfir miðju. Sem að þýðir að það er nóg pláss hérna fyrir aftan og inn á milli. Ef við náum líta sér það akkurat í þessu svæði sem hefur verið fínt að fá leikmann. En Bergur hér, hann er komin upp á vörninni. Hann er hérna á fleygi færi upp kantinn.
En Haukamenn gerir frábælega að teka boltan á honum. Hér erum boltan á miðunni, út til hægri. Reyna hérna smá samleik sín á milli. Haukarnir ennþá með boltan. KM fljótur og þéttir tilbaka og svo sparkaði þessu boltan á endanum í innspark hérna hægra megin. Haukarnir hér með boltan. Góð bolti hana. Þeir eru að koma sér í áreitlega stöðu. En KM hér með innsparkið svona fyrir miðjum vellinum inn á miðjuna hérna á Hinrik sem ætlar að finna hlaupi á heim í gegn, gengur ekki. Markmanninn þegar enga sensa boltinn í teginn. Svo kastar hann á honum fram völlin. En hér er Hinrik búinn að vinna boltan. Heimir með það vinstra megin. Markmanninn kominn aðeins út teginn. Hvað getur hann gert? Heimir reynir að gera þetta sjálfur. Sennilega hefur verið betri kostur að leggja hann út í teginn þarna. Það sem að KM-menni biðu. Það verið þröngri stöðu. En enga síður vel gert hjá markmanni Haukana. Hann loka vel á hann. Hér eru þeir Haukarnir. Friðrik setur þennan bolta upp kantinn. Heiminn er ekki að halda hann inn á en fín hreinsun. Haukar hérna leggja boltan út. Hinrik Örn er mættur í pressuna. Hér geti KM gert eitthvað, eða ekki? Heimir hérna með boltan. Hinrik er að taka hlaupið inn fyrir. Þessi sending er aðeins og framalega fyrir hann. Og markmaður Hauka fljótur að koma boltanum leik. Þeir eru að sækja marka auðvitað. Og hér reyna að lyfta boltanum ennþá lengur upp. Skallar hann hérna tvisvar og kemur hann svo út. Var þetta hendið eða fékk hann bara í andlitið, sennilega bara í andlitið. Lorenzo. Svo missa KM boltan út af. Heimir hér. Heimir á flegiferð upp. Gerir þetta frábærlega konið í gegn núna. Og setur með skotið. Og það er í stöngina. Þarna mun hann líklega að KA komist í 3-1. Þessi boltinu minna. Þannig bara Hinrik. Hinrik geta að færa hans varnarmann í sig. Frábært jafnvægi hérna hjá honum að standa. En það er síðan ekki að koma á samir að boltin hirtur á honum. Og hér eru Haukarnir að sleppa í gegn smá misskilningu á KM-unum. Haukarnir eru komin í stöðafæri, tekur skoti, Patti kemur út á móti og svo náður að bjarga honum glæsilega. Patti ver og gott ef að Lorenzo hjálpaði síðan ekki við að setja boltan í hótt. Ég sá það ekki nákvæmlega en hver sem átti hlut, vel gert. Haukarnir er með hotspinnunum teginn, Lorenzo kemur honum frá. Haukarnir eru miklu fleiri þarna á hirðaboltan. Spinnan inn á teginn á fjær stöngina. Þar er engin rauðklæddur, það er engin gulklæddur heldur. Boltinn eftir fyrir. Patti hérna sparkar hann út til vinstri. Það er sem að Heimir er og leggur hann Lorenzo og svo boltinn í föllin. Þetta er ágætis hugmynd, gekk ekki alveg upp og hér lyftið Friðrik boltanum upp en markmaður Hauka hlýtur á fyrstur hennar bolta, já. Sparkar hann hátt og langt upp völlin. Og þetta er dálítið enda á milli hér. Haukarnir eru að gera sér líklega.
Þeir eru að elta þetta jöfnunarmark. Og hér Haukarnir. Fín hreyfing þarna. Kestur hann næsta. Nei, Lorenzo alveg með þetta í vörninni. Heimir spilar hann með það. Hinrik á Heimi aftur. Þetta er flottur samleikur þarna þeirra á milli. Hann er búinn að fá marga varnarmenn sem getur að koma upp boltanum fyrir. Hann reynir skoti þetta fyrir stöngina. Og Hinrikur setur hann svo rétt fram hjá markinu. Þetta mátti engu muna. Heimir hérna, upp á Hinrik. Hinrik er að snúa með boltan. Gengur ekki alveg, hér er boltinn laus og engin veit hver á að taka hann. Haukarnir endanum fyrstir á hann. Hér, KM einsparki. Það eru 4 mínútur eftir þessu leik. Mikið spenna hér. Hvort að KM ná að halda þessu forskoti eða hvort að Haukarnir ná að jafna það. KM svo sem fengið sín færi líka. Bæði lið búin að fá góð færi til að skora fleiri mörk í þessu leik. Markmenn, varnarmenn og marksúlur hafa komið vekk fyrir það. Og hér, hreinsa Gunni boltan upp völlin. Hérna er engin KM frammi. Og Haukarnir svona nokkur rólegir með þarna. Og hér hitt hann ekki alveg nóg verið boltan. Endar að Patta sem átti alveg að taka hann með höndum en kaus að gera það ekki. Og hér kemur sendingin á tegin. Og Patrikur undan í þennan bolta. Haukarnir í hárri pressu. Það er verið að taka sénsa hérna. Og hér eru þeir í skotfæri, hann tekur skotið, það er varið og hvað svo? Hvað er að gerast hérna? Haukarnir er ennþá með boltan. Spila hann tilbaka, boltinn svo inn á tegin í skotið en þessi er yfir markið. Haukarnir mjög nálægt í að jafna leikinn hérna. Heimir hér. Hvað getur hann gert? Hann leggur boltan á miðuna á Friðrik en hér komast Haukarnir inn í þennan bolta og Friðrik hann er að stoppa rétt áður en hann kemst í skotið. Hinrik hérna kemur boltan á nafna sinn sem hann leggur út á Heimi. Nú geta KM sóttrætt og kannski bara gengið frá leiknum. Heimir hérna fyrir utan eins og hann hefur gert nokkur sinnum í dag. Sjálfur fyrir ennþá lengra en eins og áður þá hefur hann samarinn á teiknum sem að kýsa nýta ekki. Spurning hvort að þetta komið baki á KM-unum hafa ekki nýtt þennan sjens þarna. Og hér Haukarnir komur upp tegnum, boltinn á tegin. Haukarnir með skotið, Patti komið vel út á móti og lokar á ver. Þetta var mikilvæg markvarsla þarna. Já, markmanni K-liðsins. Gunni, boltinn upp á miðuna. Þetta er hættulegt þarna ef Haukarnir vinna. Þeir spila hann vel á milli sín og reyna skotið. Það fer í tæklingu og Lorenzo gerir nóg. Boltinn út af. Hér Lorenzo, boltan upp. Hver er fyrstur á þennan bolta? Það er sínist með varnarmaður Haukar sem leggur hann tilbaka. Ég vona bolta upp öllin það. Mínútu eftir Haukarnir þegar nú liggur þeim á en þeir eru búin að vera mjög hættulegir síðustu mínútur og hér er boltinn inn á tegin. Lorenzo aftur hendir hann sér í tæklingu þarna. Hann ætlar sér 3 stig, það er ljóst. Hendir sér fyrir allt núna í lokin og þessi sending út á KM eiga þetta einspark. Hálf mínúta rúm eftir að þessu leik. Lorenzo næri boltan hér.
Hér sendingin föllin á Heimi. Heimi nú bara KM að halda boltanum. Gerir þetta frábærlega þarna. Getur fengið hann aftur. Þetta frábærlega að spila Hinrik með aftur boltan Heimi. Heimir að sleppa henni í gegn. Komin aftur með boltan hægri. Núna leggur hann boltan á Hinrik Örn sem klárar þennan leik fyrir KA. Og 3-1. Þarna gerði Heimi frábærlega í að nýta samherja sinn sem var einn á teignum. Og KA-liðið gekk hana frá leiknum og í sömu andrá þá flautaði dómar leiksins leikinn af. KA fer með 3-1 sigur á Haukum hér í forkeppni grísku og hollensku deildarinnar. Þá erum við komin með leik Dalvíkur KF og Reynis Víði í forkeppni grísku og hollensku deildarinnar á þessu fyrsta degi mótsins árið 2020. Við höfum séð þetta Dalvíkur KF lið áður, þeir spiluðu hér fyrr í dag og hér eru þeir komin með boltan á tegin. Stór hætta hér, hvað getur hann gert? Bekk leggur boltan hérna. Reynir Víði þeir vinna boltan og geta núna sótt gríðarlega hratt. Hann samt einn á móti mörgum og má ekki við marknum. Boltinn aðeins á milli liða. Hér gera Dalvík KF vel. Þeir eru komin í áreitlega stöðu upp að teignum hérna, en Tómas með flotta vörn hér. Tómas Logi síns, en smá hérna barningur og þeir komið skotið, en hann ver í markinu. Ögmundur Ásgeir í markinu með góða vörslu og hér aftur eftir skot utan af velli. Já, hér ágætis vörn hér Dalvík KF og hér reynir að bara skot. Já, það er ekkert að því að reyna að skjóta, maður skora ekki með að skjóta, en þessi bolti rataði þó ekki á markið. Hér Dalvík KF upp vinstri kantinn. Setur hann í hælinn á samverðinu sínum, kemur ekki svök, hann er með nóg plássið á miðjunni með leikmann vinstra megin með sér, leggur hann á hann, en það rataði ekki
Það var svona, við getum kallað þetta gervigrassendingu. Spurning hvort að þessi séu búin að vera að æfa mikið á Dalvíkurvelli, nýju gervigrassinu þar. Því að þessi sending er alltaf verið fullkomin á gervigrassi. En á grassinu þarf maður aðeins meiri kraft í sendingarnar sínar. Og Dalvík HF þeir byrja hann leik að miklu krafti, en þeir verða að hafa gætur því að reynir við geta sótt hratt. Smá misskilningur hann hver á að taka boltan. Og hér koma þær áfram, hann er með sín á tegnum, kemur á það og reynar að fleita hann lengra. Þetta var góð hugmynd, gekk ekki alveg upp. Gera þetta vel hérna, reynir við, geta það sótt hratt. Mikill kraftur í þessu. Og hann er ennþá með boltinn á vinstri megin, boltinn er inn á, já. Getur að koma hann fyrir. Gerir það flottu boltinn á teginn og það fer boltinn rétt á vítapunktinum, en nær ekki að nýta það. Þarna var frábært færi fyrir reynir viðismenn. Frammir er hann með frábært hlaup hann upp í horn, kom boltanum vel fyrir. En hér eru Dalvík HF að sleppa í gegn, hann er komin í döðafæri hérna. En góð vörn, frábær vörn þarna, hann er að koma sér fyrir hann. Og svo lyftir hann boltanum með fullinu, hér kemur skotið, en þetta er hátt og vel yfir. Það var Ögmundur, markmaður reynir viðis, hér spilar hann honum út. Gísli hér, heldur boltanum vel, spila hann svo upp og nú verða þær að sækja Dalvík HF með liðið sitt hátt fram upp á vellinum. En það eru klárlega svæði til að nýta sér. Hér kemur boltinn. Dalvík HF finna. Og smá misskilningur hérna á milli þeirra. Og smá kapplaup hér. Leikmaður Dalvíkur KF, hann er á undan í hennan bolta. Setur þessu bara út í innspark, tekur engar áhættur. Innspark skal það vera. Og hér fellur hann við á miðunni, sýndist þetta nú ekki vera neitt, nei. Áfram með leikinn bara og hér geta komið boltanum út í breiddina, en Gísli gerir vel þarna, en þetta var vel lesið þarna hjá leikmann nr. 10 vörn Reynis Víðis. En boltinn, hann er dálítið á milli liðan hérna, hérna er komið boltanum hérna tegnum, reynir að koma hann fyrir eða skot, ég veit ekki alveg hvort þetta var. Fer allavega fram hjá markinu. Þarna voru Dalvík HF mjög nálægt í að setja mark. Og hér Dalvík HF aftur konur, boltinn hérna skotið, Ögmundur vel gert hjá honum. Og svo boltanum hreinsað langt fram völlinn. Og þessi útæfi innspark sem Dalvík HF eiga. Innsparki hér, þessi bolti aftur út fyrir innspark. Spurning hvort þannig að vera ónál þarna, menn þurfa að standa 2 metrar frá. Það er ekki bara COVID-reglan sem eru þannig, það er líka innsparksreglan. Mikið barðanum miðunni, gera vel að það koma boltanum til vinstri. Spurning hvort það
Dalvík HF hafa samt verið með stjórn á leiknum svona þessar fyrstu mínútur, verið hættur að liðið. Staðan þó ennþá markalaus og Ögmundur hefur staðið vaktina vel í marki Reynir Víðis. Hér smá miskilningur, geta Reynir Víðis með nýtt sér þetta, hann gerir þetta frábærlega þegar með 5 með boltan, en vel lesið í vörninni, þá geta Dalvík HF sótt hratt. Þetta innspark er rauðra. Hér mikil barátta og fer svona pínu í hann. Ekkert brot á þetta samt. Áfram með leikinn. Boltinn rennur fram hjá markinu. Hann er allan daginn inn á. Matthías alveg með þetta í marki í Dalvík HF. Og hér, hvað geta gert? Nú verður með svæði til að sækja hann. Sendingin ónákvæm. En hér þeir kom sloppnir í gegn, það er skotið, en Ögmundur rétt nær að verja þarna. Það var Baldvin Ariami síndi sem að kom í þetta færi. Hann skoraði 2 mörk þegar hann spilaði hérna á sama vellinum fyrr í dag. Og hann leiðist ekki að skora hér á Greiðavellinum. Og hér sendingin í gegn, þetta er hættulegt núna. Hvað gerist hér? Matthías rétt nær að koma boltanum frá. Og Reynir Víðir hér. Hár bolt inn á tegin, þetta er góð tilraun þarna sem hann ekki að nýta sér. Fínasta skot rétt frá í markinu. Hárbolti hérna uppöllin. Dalvík HF fjör með boltan. Þetta gera þetta vel og bæja hættunum frá. Hér Baldvin með boltan. En góð vörn þannig á Reynir Víði og þeir ná að halda boltanum inn á mér sýnist, já. Og hér hann fer glæsilega með boltan, 2 í honum, hann hristir allan annan af sér og hristir hinn líka og hefði getað farið svona lengra sjálfur. Hann var komin í það góð stöðu, búinn að gera þetta frábærlega þarna undan. Og hér góð vörn. Kemst ekki á milli þeirra. Og hér sendingin inn á tegin. Reynir Víðir, þeir eru hættulega færi. Matthías sem kom út úr markinu. Gerði það frábærlega og sennilega hefur hann bjargað marki á þessu augnabliki með því að koma hann út á móti. Hér sendingin inn í tegin. En þessi bolti endar í markspyrnu eða hvað? Nei, hotspyrna segir dómarinn, hann sér þetta nú betur en við hérna. Þarna gerði Matthías frábærlega í að bjarga sínu liði. Þetta er síðasta mínútan í fyrri hálfleik. Hotspyrna hér, boltinn aftur inn á tegin, mikil hætta, það er skot af markinu af Matthías, ver frábærlega þarna. Matthías og Ögmundur, markmennir í báðum liðum, þeir eru heldur betur að eiga stórleik hér í dag. Hárbolti inn á tegin en yfir allan pakkaðan út fyrir hliðarlínu hinum megin. Og hér flautar
dómar leiksins til hálfleiks. Staðan 0-0 í hörku spennandi leik. Við getum ekki beðið eftir að seinni hálfleikur hefjist. Já, þá er seinni hálfleikur byrjar aftur og byrjar nú aðeins og seint, byrjumst afsökunar á því. Set bara tíman í ganga eftir smá, svona eftir cirka mínútu á leiknum. Og þá eru Dalvík KF hérna komnir í sókn. Þetta er búið að vera frábær leikur hingað til. Og hér sækja er núna hratt af stað leikmenn. Hér Dalvík KF með boltan, fær neð yfir til vinstri, ætlar að reyna að koma hún lengra, hann er ennþá með boltan, boltinn bara þarna á milli. Og reynum við hér, sendinguna inn á teginn og hver á undan þetta, það er Matthías og boltinn fer af Gísla Þór og aftur fyrir gera hér KF Dalvíkumenn skiptingar. Tristan hér lyftir boltanum upp völlinn og hér eru þau komnir í döðafæri og setja boltan rétt fram hjá markinu. Unnar Sigmundur þarna næstu búinn að skora. Markið liggur í loftinu hjá liðunum. Það verður gríðarlega mikilvægt fyrsta markið sem er komið í þessum leik. Matthías er með boltan upp völlinn og hér sparkaði boltan lengra fram. Spilar með öftustu línu og Matthías lyftir boltan út til vinstri. Þetta er vel leyst hjá þeim en boltinn fer nú samt sem áður út af. Og hér er Gísli að fá boltan á teignum og Matthías kemur frábærlega út á móti og lokar. Já, Reynir Víðir er svo sannarlega næstuði búinn að skora hérna tvisvar sinnum í seinni hálfleik. Matthías er búinn að vera frábær hér. Tristan með snúninginn, setur hann svo bara í innsparkið. Og
Hér, Gísli, spilar hann minna miðuna. Fær hann aftur. Boltilega fyrir utan. Dalvík KF, þeir eru þéttir og nú sækja hratt. Baldvin, hann er komin á fleygiferð. Baldvin er að sleppa hér einn í gegn. Hann er með mann að koma ferðinni með sér. En þessi snerting er örlítið of þung. Og Ögmundur í markinu er vel á tánum. Kemur út og hirðir hennar bolta. Patrik er með boltan, hann er þá inn á. Já, en fer sennilega Patrik núna og út fyrir. Og hér, þeir eru stökkir að byrja hérna. En boltinn út fyrir og þetta einspark eiga. Bláir, bláklæddir leikmenn Dalvíkur KF. Hér, þetta er vel spilað. En þá með boltan. Þetta var hættuleg sending tilbaka og hér, hvað gerist hérna? Og boltinn hann fer inn í markið. Og er það ekki hann Baldvin Ari sem er að koma Dalvík KF yfir í þessum leik? Þvílíkt vel klára hjá honum hérna. Hættuleg sending tilbaka sem að Baldvin komst inn í og hann náði að snúa og setja fram í Ögmund í markinu. Þriðja markið sem við sjáum frá honum hér á þessum velli. Búinn að skora öll mörk Dalvík KF á þessum velli í dag. Glæsilega gert. Og hann er bara að koma liðið sínu yfir. Reynir Víðir hafa byrjað seinni hálfleikinn betur og meiri krafti. En það er ekki alltaf spurt að því. Það er bara mörkin sem að telja. Og þetta stundina eru KF Dalvík KF komnir aftur í gegn og það er aftur Baldvin sem er að skora. Og hann er að koma Dalvík KF í 2-0. Frábærlega klára þarna. 2 mörk á engu tíma frá Baldvin Ara. Þvílíkur markaskorari. Þvílíkur markaskorari Baldvin Ari. Hann er hérna að koma liðið sínu í frábæra stöðu þegar 6 mínútur eru eftir af leiknum. 2-0 yfir. Og ef ég væri þjálfari Dalvík KF þá liði mér ansi vel núna. Patrik hér gerir glæsilega og reynir að finna sóknarmann sem gegn. Er Baldvin? Ekki er hann að fara að setja þrennuna núna. Býtu nú við. Nei, hvað er að gerast hér? Boltinn á endalínunni og fer aftur fyrir í horn að þessu sinni. Hárboltina inn á tegin og þessi er mikill baráttu, tek mikill darradans og enda með því að boltan með potað í markið og ég get ekki betur séð en að Baldvin Ari hafi verið að setja þrennuna sína og 3. mark Dalvík KF í þessu leik og hann er gjörsamlega að ganga frá leiknum hérna. Réttu maður, réttu stað, svo sannarlega. Og nú er þetta orðið heldur betur erfitt fyrir Reyni Víðir. Boltinn er í gegnum, Ögmundur með þetta á hreinu. Já, mikill darradansan á teiknum eftir hornið sem að boltinn barst á Baldvin og fjárstenginu sem sett hann í markið. Gott og Ögmundur var ekki í honum en það duði ekki til. Tristan hér. Já, smá takta hérna, það eru konið 2 í hann. Það var spurningum að losa. Já. Patrik hérna, já, gerir þetta frábærlega fyrir að milli þeirra hér og nú eru margir leikmenn Dalvíkur KF inn á teiknum. Þeir eru sko alls ekki hættir. Boltinn berst inn af dauðafæri fram tegin en Ögmundur gerir frábærlega í að koma út á móti og loka þessu. Já, það vantar ekki á Dalvík KF. Þeir ætla sér að skora fleiri mörk þótt séu 3-0 yfir og hér er dæmt aukaspyrna á miðjunni á Patrik að mér sýnist. Ég ætla ekki að þóra fullir að ég get ekki betur séð en það sé hann Jóakim sem er að taka þessu aukaspyrnu.
þruma boltinn í aftarteignum. Fer hérna glæsilega með boltan, hann heldur að minna, finnur fram meira sinni gegn. Engi Baldvin frammi núna, hann er búinn að fá heiðurskiptingu. Hans dagsverk er lokið. Og hér liggur leikmaður Reyni Víðis eftir og dómari stoppa leikinn réttilega. Svo fengi eitthvað smá högg hérna. Já, algjörlega magnað. Þetta er hörku leikur fyrir áleik. Reyni Víðis þeir byrja betri seinni en á engu tíma þá settu Dalvík KF 3 mörk. Snéru leiknum algjörlega sér í vil og gengu frá þarna. Ekki nema 2,5 mínútur eftir núna og það verður að þykja ólíklegt að Reyni Víðis ná að koma tilbaka á þessu. Aldrei að segja aldrei þó. Og sjáum við hvað er í gangi hér. Boltinn að koma inn á. Smá misskilningur hérna hjá leikmönnum hvað er að gera. Dómarinn er að segja það en það er ekkert. Þarna þá er þetta loksins komið það ég held ég bara innspark og boltinn er farinn í leik. Upp völlinn fyrir hann. Dalvík KF búinn að vinna boltan. Jóakim fastur fyrir í vörninni. Og hér Patrik, ætla hann að bæta við 4. markið Dalvík KF-ið. Nei, hann vinnur hotspyrnuna, hann er ekkert að reyna að halda honum inn, svona ég bara tekur hotnið. Ég er ekki alveg nákvæmlega klár á tímanum, en hér er boltanum stilt upp og skotur hann við hann. Glemtu nú að setja tíman á staða alveg á réttum tíma á hann, þannig að geti verið þetta sé örlítið ónákvæmt. Upp á einhverja sekundur. Nokkra klukka, það segir 1 mínúta eftir og Dalvík KF svo heldur betur búin að vinna fyrir þessu sigri. Boltinn er á Tristan. Tristan er með hann á vinstri. Nei, hver tekur hann hér? Sé ekki hver átti skotið. Það fór á varnarmanni eða í markmannin. Og Reyni Víðis þeir koma hér, þeir eru sko alls ekki hættir, þeir ætla sér að sækja mark hér. En Patrik boltan æðir hér upp völlinn. Boltinn inn á teginn, Ögmundur vera hann út í teginn. Hér mikil barátta inn á miðjunni. Hér eru þeir að sleppi gegn Reyni Víðis. Já, gerir þetta vel, en þeir gera þarna frábærlega. 2 þarna kom í hjálpavörnina. Boltinn aftur á Mattías í markinu og sem að kemur hann upp til hægri á Tristan. Tristan spilar hann með upp, hann fer með í sóknina. Boltinn inn á teginn, aftur fyrir og þetta er það síðasta sem gerist í þessu leik. Dalvík KF fer með 3-0 sigur á Hólmi á móti Reyni Víðis í fórkeppni grísku og hollensku deildarinnar. Baldvin Ari sem að setti þrennu bara á örstuttum tíma og gerði útmennan leik. Til hamingju Dalvík KF.
Já, velkomin okkur hérna í leik Aftureldingar og KR í GH fórkeppninni. Við fengum hérna nöfnin hjá leikmönnum í Aftureldingu og það er þannig skipað að það er númer 66 er Þór, númer 27 er Bjarni Valur, númer 28 er Bjarni Snæbjörn, númer 26 Adam Örn, númer 17 Styrmir Örn, númer 10 Hákon, 39 Adam Ingi, Jakob Snær númer 2 og svo er Emil markmaður. Ég mun reyna eftir bestu getu að sjá númerið á leikmönnum og læra nöfnin. En hér eru liðin að vera klár, mér sýnist Afturelding byrjaði með boltan og leikurinn bara kominn í gang. Góða skemmtun og hér er það gott spil hérna, Jakob með boltan, brot hérna Jakobi. Það var Bjarni Snæbjörn með boltan, gerir hérna feiki vel ennþá með boltan, skiptur hérna yfir á Hákon sem tekur menn hérna á og frábær snúningur á Hákoni. Missir hins vegar boltan hérna, þá geta KR-ingar sótt hratt en frábær vörn hérna hjá Adam Inga og hann losar boltan, gerir það vel, kemur hann hérna á Adam Örn og Adam Örn í skoti en þessi hérna víðs fjarri marki. Fínasta tilraun og flott spil. Völlur er svolítið loðinn og þurrt grasið þannig að menn oft eiga erfitt með að hafa stjórn á boltanum. Hérna eru KR-ingar með rosalegt spil og þetta er markspyrna sýnist mér. Já. Það er hérna að spila í öftustu línu KR-ingar, koma boltanum upp en fínasta vörn hérna hjá þeim. Já, góð vörn, þarna er Jakob að vinna boltan en kemur hann strax á Adam og Adam hérna tekur marga á, kemur hann upp völlin á samherra sinn Þór nr. 66. Það er aftur markspyrna frá marki KR-inga. Þeir byrja líkt og áður með boltan í öftustu línu, byrja að spila upp völlin. Hérna er að spila boltan í Þór. Mikil barð þegar boltanum miðsvæðinu en það er á endanum Adam sem kemur hann síðan burt á Björn. Nei, á Adam segi. Það var Hákon. En hann missi boltan hana, ekkert brot. Og KR-ingar hérna, ná bara ekki að halda boltanum. Og hérna gerir hann vel, Hákon með boltan. Hvað gerir Hákon? Hann með skoti en hann er alveg dottið þegar hann tekur skoti, þannig að þetta er erfitt að ná krafti í þetta. Og KR-ingar hérna byrja spil. Komin hérna upp völlin. Flott vörn hérna á Jakobi og Adami í vörninni. Góð samvinna á þeim. Jakob byrja bara þetta hérna, kemur upp en KR-ingar setja hann beint aftur á Emil í markinu. Emil fljótur að koma með leik á Hákon. Hákon spilar hérna inn á miðjuna, reynir að finna Adam en Adam missir síðan boltan og þá geta KR-ingar sótt hratt og hérna gera KR-ingar vel og boltinn í gegn. Þeir eru ennþá með Jakob í honum og þeir eru ykkur í dauðafæri og þetta er frábær vörn þarna hjá Adami Inga í vörninni og svo hjálpar Emilum í markinu og þeir gera vel þarna, flott samvinna hjá þessum tveim meisturum. En KR-ingar vinna boltan aftur.
Þeir hérna rétt höfðan tegin en Hákon með bolta núna. Hákon gerir vel að pikka honum upp á Þór. Þór hérna í miklu kapplöpi og Þór er undan. Frábær sprettur og hann er komin einn í gegn en þetta er frábærlega varið. Gott útlaup hann í markinu frá markmanni Káringa. Og hér eiga afturheldingamenn hornspyrnu. Sýnist vera Þór sem tekur hann, eða hvað, nei, það er erfitt að sjá það hérna. Nei, það er Adam Örn sem tekur þetta og þetta er inn á tegin. Og þessi endar inni eða hvað, já, þessi endar inni. Það var rosalega erfitt að sjá hann hver skoraði en mér sýnist á nú öllu að það hafi verið Hákon. Leit alveg þannig út eins og Hákon hefði sett þennan yfir línuna. Og við þurfum að breyta hérna stöðinni. Afturhelding komnir í 1-0 eftir 5,5 mínútu og hér er Þór með boltan, hann er að sleppa í gegn en þetta er frábær vörð þarna hjá Káringum. En hér er eitthvað miskilningur eða hvað, boltinu upp, þetta er flott spil. Glæsilega gert hérna, flott tilþrif. Hérna er allt galopið tilbaka. Káringa slepp í gegn, hann hlýtur að klára þetta. Nei! Hann setur boltan hérna, Emmi, ég sé ekki alveg hvað stendur aftan á. Setur boltan framhjá úr dauðafæri. Allt nærhornið hérna, galopið fyrir hann til að setja boltan inn. En klikkar hérna, það gerist. Flott spil hérna hjá afturheldingamönnum. Og hérna sáum við flottan bolta frá Adam Inga upp. Þó reynir síðan að setja lengri upp kantinn á Hákon en þeir vinnar hérna aftur. Adam Örn er með boltan. Hann hefur Þór með sér hérna eða hvað. Hann ákveður að taka skoti og þetta er rosalegt skot. Þessi í slána. Þarna sjáum við hversu góðir þeir eru. Geggjað skot þarna. Svona fyrir fótbolta áhugamannin og hlutlausa menn hefur verið frábært að sjá þennan inni en hérna eru þeir bara mættir aftur og þeir eru búin að skora. Mér sýnist að það hafi verið Adam Ingi þarna sem er að gera mark nummer 2 hjá afturheldingu og staðan hérna skyndilega orðin 2-0. Afturhelding búin að vera mikið betri í þessum fyrri hálfleik allan sem af er. Káringar hins vegar mínum mati búin að fá besta færi í leiknum. En það eru mörki sem telja í þessu sporti. Og nú verður gaman að sjá hvernig Káringar bregðast í þessu. Þór með boltan, setur hann hérna Reynar setja út í teginu, þá geta Káringar, nú geta þeir sótt en þetta er frábærlega gert hérna hjá frá Adami sem á síðan skotið og vinnur hornspyrnu. Adam hann á miðjunni allt í öllu og hann ætla bara sjálfur að taka hornið. Allt múlík mann. Og hérna kemur boltinn á tegin og hvað enda þessi hinum megin? Það er önnur hornspyrna. Fór hann af Káringi. Sýnist að vera Bjarni Snæbjörn sem að tekur þessu hornspyrnu. Hann setur hann út í tegin, þetta er fínn bolti en hann eru menn eitthvað hálf frosnir. En hann gerir hann mjög vel Jakob. Jakob ætlar bara sjálfur í skoti en þessi bolti í fyrsta varnarmann Káringa. Og hér er mikið kapphlaup boltan en þetta gerir Bjarni Snæbjörn mjög vel. Kemur boltanum í innspark. 3 mínútur eftir hérna fyrri hálfleik. Þannig kemur boltinn upp kantinn en
sem fyrir eru afturheldingamenn fyrstir á boltan og það Adam Ingi núna. Adam gerir hérna virkilega vel, kemur kantinn og hérna Adam með boltan, setur það síðan til hliðar á Bjarna Val sem ég sýnist vera komin inn á. Hér eru KR með boltan. Þetta innspark sem afturheldinga eiga. Og hérna Adam með boltan. Adam kemur þessu fyrir, þetta stór hættulegu bolti. En þarna var engin nógu stór til þess að skalla hann inn. Örlítið og hár og fastu bolti en hins vegar virkilega flott fyrirgjöf. Káringar hérna með boltan og sínu vallarhelmingi spila hérna vel á milli og hérna kemur flottur bolti á markmanninum upp. Og hérna kloppi, frábærlega gert á Káringum. Reynir hérna annan kloppa, það mistekst. En fer nú ekki svo auðveldlega fram hjá Adam Örn. Og hérna frábært skot, en þetta vel varið. Hérna hotspyrna sem afturheldingamenn eiga. Boltinn hérna inn á teiginn og hann dettur þarna fyrir beint fyrir framann Jakob Sævar, en hann setur boltan hann rétt yfir og þá Hákon dómari búinn að flauta til hálfleiks. Staðan hér 2-0 fyrir afturheldingu á móti KR í hálfleik. Við komum að vörmu sporum með síðar hálfleikinn. Þá fer að styttast í síðari hálfleikinn hérna hjá okkur á velli 14 í GH forkeppninni. Viðureign milli Afturheldingar 5 og KR 7.
Markmaðurinn að laga legglífunir á KR, ég held dómarinn sé býði til því. Eða hvað? Já, allt klárt. Og Hákon dómarinn flautar hérna leikinn á. Síðar hálfleikur kominn af stað. Og KR-ingar hérna með boltan. Þeir mætir dýrvitlausir til leiks. Eftir að hafa ekki átt mikinn séns í þetta afturhaldingarlið í fyrri hálfleik. En það eru 12 mínútur eftir og nóg eftir. Þá geta afturhaldingamenn sótt hratt. Komaði upp kantinn. Og hérna hann með boltan. Þetta er frábært skot og hann ekki að halda þessu. Og svo kemur öxlin þarna frá Styrmi. Samvinna þarna milli Bjarna Vals og Styrmi sýndist mér. Þetta var hörku skot þarna. Markmaður KR-inga gat ekki gripið en þetta var það fast. Hann hafði þurft að kýla hann í burtu og upp í loftið. En hérna KR-ingar með boltan komin hins var ekki á. Endar á samherjar endar. Hér eru KR-ingar með boltan. Spila honum vel á milli manna en hérna reyna er skemmtilega hugmynd í gegn. Fínasta hugmynd og góð sending en vel lesið þarna hjá varnarmönnum afturhaldingar. Það er innspark sem KR-ingar eiga. Taka sér góðan tími í þetta en byrja síðan spil. Þetta er flott spil, KR-ingar hérna með boltan. Geggjuð sendingu upp öllin en þessi örlítið og langur hann á fastur. Og framherjinn hjá KR-ingum nær ekki til boltans. KR-ingar hérna með boltan. Þetta er vel gert hérna. Þá geta afturhaldingarmenn sótt hratt. Og hérna kemur boltinn. Og eru að sleppa í gegn, mér sýnist það. Hann er að sleppa í gegn og þetta er frábært skot. Glæsilega gert hjá Adami Erni. Frábært mark þarna. Kemur sér í gegn þarna. Og rosalega öruggur á boltanum. Meirsa tók fór erfiðulegin og sett hann bara háan og fastan upp í hotnið. En afturhelding konir í 3-0. Og þá virðist þetta bara vera erfiður fyrir KR-inga en hérna er aukaspyrna sýnist með frekari vítaspyrna. KR-ingar fá hérna, jú, þetta er aukaspyrna sýnist með rétt fyrir utan vítateig. Það er að segja þetta er ekki bara á vítategslínunni. Og hér er þið rosalega sterkt fyrir KR-inga að setja mark í leikinn. Það er að segja skora mark. En það verður spennandi að fylgjast með þessu. Leikmaður númer 7. Hann er klár í að taka spyrnuna. Dómarinn flautar. Og þetta er frábært skot en markmaðurinn Emil þarf að slá þennan yfir. Fínasta aukaspyrna þarna.
Það var alveg vita að þarna myndi skapast mikil hætta. Já, mark frá KR-ingum myndi heldur betur kveikja í leiknum. Þannig kemur boltinn á teiginn. Þessi er hreinsar í burtu af Adami. Þetta er flott spil. En KR-ingar missa þennan bolta yfir á völl 13. Og þar á boltinn ekki að vera. Flott vörn. Þessi fer aftur fyrir. Og það er hornspyrna sem KR-ingar eiga. Boltinn inn á teiginn en þeir koma þessu í burtu, afturlendingamenn. KR-ingar eins og með boltan. En hér er brot, Nei. Leikurinn heldur hérna áfram, við sýndist hann að flauta en þetta er bara áfram. Og hérna kemur síðan flott vörn hjá KR-ingum. Fínt spil hérna. Hákon með boltan. Hann er koninn í teig og hann skýtur og skorar. Frábært mark frá Hákoni. Númer 10. Glæsilegt mark þarna. Fékk reyndar allan tíman í heiminum með boltan þarna. Verðum að setja spurningamerki á vörn KR-inga þarna. Enginn sem steig út til að setja pressu á Hákon og Hákon hafði allan tíman í heiminum til að hugsa og gera sér bara að stilla sér upp og skjóta. Og þegar að maður svo Hákon með boltaninn í teig þá verður að gera svo vel að stíga út í hann því að þetta er rosalega fótboltamaður. Og þarna sýndi hann að hann bara geggjaði skotmaður. Og þá er svona allar afturheldingamenn konur í ansi þægilega stöðu. En já, hérna eru KR-ingar með boltan. Það eru KR-ingar sem eru með boltan eins og staðan er núna. Fínt verið að halda aðeins boltanum hérna. Og var ekkert verið að myndu setja eitt mark. Hérna eru konur í góða stöðu og þetta er frábært skot. En þessi í innavera stöngina. Þarna skall hurnar í hælum. Frábærlega gert hjá KR-ingum hann og loksins vakna þeir hérna. Og um leið vakna þá sína þeir hvað býr í þeim. Frábært lið. Sem því miður hafa ekki sýnt sína bestu hliðar í þessu leik. En það er nóg eftir á mótinu og það á eftir að koma. Engar áhyggjur öðru. Og hérna er markmaður KR-inga klókur. Smá pressa hérna og
kemur boltanum síðan bara í innspark. Hér er Hákon með boltan, setur hann út í teiginn og hérna reynir Styrmir Rabona en endar á að skjóta boltanum framhjá. Og þá er svona, farið að síða á seinni hlutan allt verulega hjá okkur hérna. Aðeins 1 mínúta eftir þessu leik og ég held sé ekki að segja hennar fréttir með það að Aftureldingamenn eru búnir að vinna hennar leik. Enda búin að spila frábæra fótbolta og það er allir í Aftureldingu með bros á vör og hafa gaman að þessu og eru virkilega góðir í fótbolta. Flott lið og gaman að fylgjast með þeim. En við vitum að KR-ingar eiga mikið inni. Það verður gaman að fylgjast með hvernig þeir bregðast við í næstu leikjum. Hérna kemur rosalegt skot þarna en þetta er varið í horn. Algjörlega geggjað skot. Sá ekki nákvæmlega hvort það var Styrmir eða Adam en þetta var rosalegt skot og þá er það líklegast bara hornspyrnan og búið. Spurning hvort þeir geta endanlega klárað þetta hérna og KR-ingar hins vegar kannski fá eina sókn upp út þetta. Hérna koma hratt 3-2 en aðeins misskilningur hérna og þá er leikurinn búinn. Frábær leikur á baki til hamingju Afturelding með glæsilegan sigur en við komum á vörmuspori með nýja leik. Já, við erum velkomin með okkur hérna í næsta leik. Það er leikur Fylkis og KR. Bæði lið eru merkt 6. GH fórkeppni og
Við erum hérna með nöfnin á báðum liðum. Við ætlum að byrja á liði Fylkis. Þar er í markinu Benedikt Logi nr. 19, svo kemur Egill Arnar nr. 31, Guðmundur Martin nr. 63, Heiðar nr. 25, Ísak Ingi nr. 17, Finnur Hermann nr. 49, Sebastian Dagur 45 og Darri Martin nr. 9. Svo er það lið KR-inga. Nr. 2 er það Davíð Rafn, nr. 17 er það Emil Pétursson. Í markinu er það Frosti Pétur, nr. 9 Guðbrandur Jökull, nr. 10 Ísak Máni, 1 ómertur Pétur Glói Skúlason og nr. 9 Ísar Orri Dagsson, nr. 10 Ívar Kristján og nr. 11 Tindur Helgusson. Já, ég reyni eftir bestu getu að muna nöfnin á leikmönnum og reyna að sjá eins vel í getinu á völlinn hvaða leikmaður er með boltan og svo framvegis, en við getum alveg gert ráð fyrir því að það er eitthvað eftir að klikka og þá bara er það svo það er. En liðin allan eru klári að gangin á völlinn og hér koma bæði liðin á völlinn. Við höfum hérna von á hörkuleikandur, 2 mjög jöfn lið að mætast. Hér er veifað strákarnir í 8 stúkunni og brekkunni. Fullt af fólki mætt, gaman að sjá. Og þetta gefur strákunum virkilega mikið að fá að spila hérna á halvvellinum með stúkuna og fullt af fólki mætt að horfa á. Það gerir þetta eins og vera að spila í meistaradeildinni eða heimsmeistaramóti. En þá er allt að vera klárt fyrir leik KR og Fylkis. Og leikurinn er komin á stað hjá okkur. Það eru KR-ingar sem byrja með boltan. Og hérna er mikil baráttu. Það eru Fylkismenn með boltan. En KR-ingar vinna hérna, frábærlega gert hjá Ísari Orra. Og hér kemur Tindur upp völlinn, losar hann aftur á liðsfélag. Hérna er frábært samspil. Og Ísar Orri með skoti en þessi fer í Sebastian Dag og í innspark. Hérna er mikil baráttu boltan. Hér sjáum við mikla baráttu á milli Sebastian Darra og Davíð Rafns. En hér er það Sebastian Dagur sem ætlar að taka innsparki og hann fer með boltan inn á, en þá vinnur að mér sýnist Tindur mjög vel hann tilbaka og kemur boltanum aftur út af. Og hérna kemur Tindur, hann stoppar boltan, snýr og tekur skoti en þessi fer aftur fyrir, frábær vörn þarna hjá Fylkismönnum. Sýndist að vera Ísak Ingi þarna sem fekk boltan í sig, gerir bara frábær og gerst fyrir boltan. Og kemur hotspinnan hérna á KR-ingum. Frábær bolti frá Davíð Rafni, en boltinn fer yfir hinum megin. Og hérna er mikil barátta. Heiðar hann á miðjunni misti boltan en þá er það Davíð Rafn. Hann gerir frábæra hérna. Og hann ennþá með boltan eða hvað. Já, þvílík pressa hana. Og Sebastian endur að þurfa að sparka boltanum í hann. Og það fer hann alla leið aftur á Benedikt í markinu. Sem spyrnur hún fram með boltinn af KR-ingi og út af. Sýndist þetta að vera hann að leikmannum með 23. Hér kemur sendingin yfir.
Fylkismenn með boltan, en Davíð með flotta vörn þarna og bolti kom hérna alla leið aftur. Það hornspyrna sýnist mér. Erfitt að sjá þetta þessum myndum hérna. En það allan á hornspyrna. Fylkismenn taka hana. Boltin hérna inn í teiginn og hvar endar þessi? Þessi hérna bolti fór alla leið aftur fyrir, eða út af hinum en afskið. Og þá eru káringar hérna með boltan. Þetta gera vel Ísak hérna í mikill baráttu við Ísar. Nei, við Ísak afsakið. Ísak og Ísak hann í mikill baráttu. Það var Davíð og Frosti. Tindur kemur hann upp og þá er það frábær sprettur. Og þetta mark, frábært mark hérna hjá leikmannum númer 23. Því miður þá bara getum við ekki séð nafnið hans. Því miður. En já, þetta hann Ísar sem skoraði markið. Frábærlega gert hjá honum. Og KR-ingar komnir í 1-0 forystu. Við sjáum það þetta hnífjafn leikur og því skiptir hvert mark miklu máli. En Ísar gerði þetta alveg ótrúlega vel. Þetta mikil barátta. Hann missaði boltan og þá kemur skoti og þessi þvílík varsla þarna hjá Frosta P í markinu. Frosti með rosalega vörslu. Þessi hlýtur á skildu beiti, það getur ekki þannig verið. Ótrúlega varsla þarna, þetta var líka rosalega gott skot hérna hjá Darra. Darri er rosalega góður skotmaður og hérna Ísar í baráttu missi boltan. Og þá það Sebastian að mér sýnist frekar en Finnur. Þá það Ísak en mikil baráttu boltan og Davíð kemur síðan hérna en og hérna kemur síðan skot þegar þessi fer bara vel fram hjá markinu. Frosti hérna að fara að taka markspyrnuna en hann kemur líklegast bara í stuttarspilið. Kemur á strax hérna á Emil. En flott pressa frá hinum Einarsson að Guðmundi Martin. Svo kemur boltinn hérna upp. Káringar, þetta frábærlega gert. Pétur glói með boltan og hann fer alla leið. Þessi bolti endar hvar aftur fyrir. Þetta markspyrna frá marki Fylkis. Benedikt Logi kemur strax út til hliðar og hérna spilaði í öftustu línu Fylkismenn mjög vel. Og hérna kemur frábær sending. Darri að sleppa í gegn en þetta rosalega flott vörn þarna frá hérna Davíð Rafn.
Fylkismenn búin að vinna boltan hérna aftur og hérna er boltin í gegn. Darri, þetta er frábær Gabriel. Darri er komin inn í gegn og hann hlýtur að skora. Að sjálfsögðu gerir Darri það. Geggjað mark þarna. Hefði getað skotið strax en kaus að gera það ekki og það var frábær ákvörðun því að hann tekur hérna glæsilega Gabriel, svo kallar fake shot og mér sýndist Davíð hérna falla fyrir því. Enda hefur flestir gert það. Darri með rosalega tækni hana og svo bara neglur að boltan upp í þakneti. Ekki flóki fyrir Darra og Fylkismenn búin að vinna hérna strax aftur. Hérna mikil baráttu boltan. Sækja hérna 3 káringar í pressunni og þetta er frábærlega gert hérna hjá Ísari. Geggjuð varnarvinna hjá honum og Darri reynir aftur skoti en þeir henda sig fyrir þetta káringar skiljanlega. Pétur Glói hérna í mikilli pressu en það eru Fylkismenn sem halda boltanum. Flott spil. Þeir eru að spila hérna vel á milli sín og hérna kemur síðan hvað skot eða eitthvað. Allavega er hann ennþá með boltan. Frábær baráttu hérna milli Darra og Davíðs. En svo sýnist maður Sebastian hafa skotið boltanum framhjá. 3 mínútur hérna eftir og staðan er 1-1. Það mátti alveg gera ráð fyrir því að þetta er hörkuleikur og mjög jafn. Frosti hérna taka markspyrnuna, setur hennar hérna upp kantinn en þessi endar á Darra og Darri hérna gerir frábærlega. Hvar enda þessi? Þetta er frábærlega getur Frosti í markinu og hérna kemur sér skotið. En það er Heiðar hann sem skýtur boltanum í Emil hann með sýnist. Og Emil hérna réttu maður á síðustu stundu og þessi bolti í hotspinnu. Svona Fylkismenn taka hérna boltinn inn á teginn eða út í teginn en káringar verið að stunna hennan en þetta er þvílík pressa hérna á Fylkismönnum og þá geta þeir sóttrætt. Ísar með boltan. Ísar hérna reynir að fara öfum megin við mannin, setur boltan öðrum megin og fer sjálfur hinum megin. Ísar kemur sendingun hérna fram og þessi út í teginn og Ísak Máni hérna með skoti en þetta er frábærlega varist þarna hjá Fylkismönnum og þetta er góð sending. Káringar ennþá með boltan. Já, Pétur Glói hérna reynir að taka hann á en endar á að fá hotspinnu. Hann takar þetta stutt. Davíð og Pétur Glói. Pétur hérna með boltan. Reynir að setja hann aftur út en Fylkismenn komast í veg fyrir þetta. Og Emil hérna með sendinguna síðan. Þetta er vel gert. Og þá er það Pétur sýnist með boltan. Nei, Ísar afsakið. Ísar hérna gerir þetta frábærlega. Hvar endar þessi mikil barátta þessa stundina með það hvort liðið ætlar að hafa boltan. Og hér geta þeir sótt hratt. En káringar með flotta vörn en hérna er tæp sending en Pétur Glói gerir frábærlega og hérna hefur hann flugbrautina. Fer hann bara alla leið upp og neglir hann fyrir en þessi endar í höndunum á Benedikt Loga sem að kastar þessum bara nánast yfir á vallarhelmi káringa. Darri gerir þetta síðan frábærlega hvernig hann tekur á mót honum. Benedikt þannig rosalegur í markinu. 2 geggjaði markmenn, Benedikt og Frosti. Hvað gerist hérna? Þessi í innspark sem að Fylkismenn eiga. Síðustu sekundunar henni í fyrri hálfleik er að fjara út og þetta verður líklega það síðasta sem gerist í fyrri hálfleik. Það er Fylkismenn vinna hérna boltan og Frosti sparkar sem í burtu en ekki langt. Darri með boltan. Darri hérna missar hann líklegast aftur fyrir... Nei, jú. Þá er búið að flauta. Dómarinn flautar hérna til hálfleiks. Ótrúlegu baráttuleikur milli Fylkis og KR. Og ég get ekki beðið eftir að koma með síðari hálfleikin hérna eftir örskamma stund. Ekki fara langt.
Já, síðan hálfleikur komin hérna á stað. Tíminn hérna komin í gang loksins hjá okkur. Og nú bara fáum við vonandi sama fjör og sömu baráttu og var í fyrri hálfleik. Bæði lið alveg rosalega góð í fótbolta. Skemmtileg fótboltaleikur. Og þetta er leikur sem getur klárlega dottið báðum megin. Spurningin er bara hvort liðið vill þetta meira. Og hérna eru Fylkismenn með boltan og þessi kemur út hérna Sebastian með geggjað skot en þessi flýgur rétt framhjá. Ótrúlega gott skot hérna á Sebastiani. Og það eru Fylkismenn sem byrja þennan seinni hálfleik með miklu meiri baráttu, miklu meiri vilja. En spurning hvort þetta sé taktíka KR-ingum að liggja tilbaka til að byrja með og beita skyndisóknum, hver veit. En hérna gerir Darri frábærlega, enn og einu sinni er hann að gera þessa gappreyingu. Og hérna kemur síðan Frosti boltanum í burtu. Og hérna eru mistök í öftustu línu á Fylkismönnum. Og hér eru KR-ingar að sleppa í gegn. Þetta er dauðafæri og hann klárar þetta frábærlega. Það er hinn ómerkti Pétur Glói Skúlason sem að skorar mark númer 2 fyrir KR-inga og ég var nýbúinn að sleppa orðinu. Var nýbúinn að segja að Fylkismenn byrjuðu þetta betur og virtust vilja þetta meira. En spurning hvort það verið taktík á KR-ingum að liggja tilbaka og beita skyndisóknum og þarna kom ein rosaleg skyndisókn. Bara eitt langur í gegn á Pétur sem að fór alla leið og kláraði þetta feiki vel. Þetta eru strákar sem hafa klárlega framtíðina fyrir sér en nú er spurning hvernig Fylkismenn bregðast við þessu. Markið svo þetta en á KR-ingum setur líklega bara blóð og tennurnar á Fylkismönnum. Þeir hljóta vilja meira núna. Og þetta kemur boltinn. Mikið en að Sebastian sem er boltan inn fyrir en hann mátti engu muna að Fylkismenn kemist í boltan en Frosti í markinu vel vakandi og flottur á það koma KR-ingar og þetta er bara frábærlega gert hérna. Tindur þarna nær hins vegar ekki að fara lengra þá geta þeir sótt hratt og hér sjáum við Heiðar en hann missir boltan hana. Sebastian kom með hann og hvar endar þessi KR-ingar að komast inn í þetta. Flott vörn þarna á síðustu stundu frá Finni Hermanni sýndist mér. Já, Finnur Hermann hérna með mjög mikilvæga tæklingu því að ef hann ekki verið klár hérna þá hefur boltinn farið í gegn og þá hefur skapast annað færi eins og markið sem kom númer 2 og hérna er Kloppi og aftur og Tindur með boltan, Tindur snýr og Tindur með skoti þessi fyrir varnarmann og þessi síðan hérna rétt framhjá. Tindur hérna með skotið í Sebastian. Mínum að til Sebastian búinn að vera einn af mönnum leiksins fyrir upp og niður völlinn og kominn hann sem aftasti maður og bjargar hérna marki og er sjálfur síðan ofta koma fram á við líka og skapa hættuleg færi hjá Fylkismönnum. Virkilega duglegur leikmaður. KR-ingar hérna og þetta er Kloppi enn einu sinni frábærlega gert, kemst fram hjá honum en kemst hins vegar ekki fram hjá Darra. Nei, þetta var ekki Darri, ásaki. Þetta var að sjálfsögðu hinn eini sanni Finnur Hermann. Eða Finn heitir hann víst, ekki Finnur. Og hérna er Finn með hættulega sendingu og KR-ingar komast á milli
og þeir eru búnir að skora. Guðbrandur Jökull er að refsa hérna og KR-ingar konir í 3-1. Það má ekki taka eitt lítið feilspor eða eina feilsendingu, þá er bara búið að skapa stór hætta og KR-ingar komnir hérna í 3-1. 2 marka forysta hjá þeim. En Fylkismenn hljóta að vakna við þetta. Svona last call sem Fylkismenn fá hérna. Ef þau vakna ekki núna þá gæti þetta enda illa fyrir þá. En hins vegar nóg eftir að leiknum. Og hérna komast þeir inn í boltan. Fylkismenn, þetta er frábærlega gert hérna hjá Guðmundi Martin. Kemur hann á Ísak. En þessi bolti í innkast, innspark afsakið. Lýsendur okkar hérna á KTV mun og eflaust mismæla sér nokkuð oft yfir helgina og segja auka spyrna en ekki innspark. Nei, hérna innkast en ekki innspark. Jájá, talandi að mismæla sig. Alveg magnað. Hérna eru KR-ingar með boltan. Þetta er flott spil. Tindur með boltan. Gerir þetta vel en frábær vörn hjá Fylkismönnum. Og þetta er vel gert hérna. Þá er það Guðmundur Martin með boltan en flott vörn hérna hjá Davíði sýnist mér. Og hérna geti hægt að skapa. Starri með boltan. En því miður kemur á boltanum ekki í gegn. Sebastian sem fyrir frábær vinna í honum. Og hérna skotið! Þessi rétt fram hjá markinu. Sebastian er rosalegur. Hleypur mikið og virkilega góður í fótunum. Bjargar mörkum og er síðan hársbreytt frá því að skora hérna. Fylkismenn með hornspyrnu. En þetta er frekar furðulegt þarna. Töluðu ekki saman og eitthvað misskilningur greinilega. Og hvað hérna, slæmsending. Já, 4 mínútur eftir þessu leik. Og Fylkismenn þurfa að lágmarki 2 mörk. Þeir eru alltaf að fá eitthvað út úr þessu leik. En KR-ingar hérna taka sér góðan tíma í þetta frosti í markinu. Mikil barátta á miðsvæðinu. Sebastian að sjálfsögðu betur. Og boltinn í gegn. Þarna var Frosti heldur betur á tánum. Og mér sýnist að hann vera að vinna boltan. Guðmundur, þetta er hvað? Hornspyrna. Já, mikil pressa hérna að marki KR-inga. Fylkismenn þurfa sjálfsögðu mark sem allra fyrst boltinn á tegin en þessi endar í höndunum á Frosta sem spilur hann langt fram hérna og hérna mikið kapphlaup. Tindur kemur hérna hratt á eftir og hérna setur hann Fylkismaður boltan aftur á Benedikten. Hérna er mistök og Tindur tekur þessir húin og skorar. Hérna voru mistök hjá Fylkismönnum, bæði í vörninni og í markinu. En þeir hughresta hvern annan hana, segja kemur. Og KR-ingar komnir í 4-1. Þetta er bara fljótt að gerast. Fylkismenn sjálfsögðu þurftu að taka séns og koma liðinu framar á völlinn, þrýsta að KR-ingum. En þá líka opnast svæðið tilbaka
og það sýndi sig hana og Tindur hana leysti það frábælega, fekk boltan, tók þessari húun og skoraði. Þetta var skemmtilegt mark og svo Sebastian með skotið, en KR-ingar búnir að vera óaðfinnanlegir í þessu seinni hálfleik. Virkilega flottur seinni hálfleikur á þeim og þetta er verðskuldað frá KR-ingum. Heldur betur verðskuldað. Allan hvernig síðari hálfleikur var. Í fyrri hálfleik hefði hann getað dottið báðum megin og bæði liðið virkilega flott í fyrri hálfleik. En það er því miður fyrir Fylkismenn var það bara hálfleikur og það var helmingur að leiknum eftir og KR-ingar vissu það svo sannarlega. Og Finn hérna með boltan, kemur hann á Sebastian sem að ná hann ekki alveg hann og KR-ingar komast inn í boltan. Vel gert hérna hjá Darra og hvað gerir Darri hérna með boltan, setur hann út á kant og hefur inn á hotspinnu hérna. Já, Egill Arnar hann mann hotspinnuna, spurði hvort að hérna Fylkismenn á inn sárabóta marki hérna í restina. Síðustu sekúndunar henni í þessu leik og KR-ingar, já, svo gott sem búin að vinna þennan leik. Fylkismenn geta allan að laga úrslitin hérna ef þeir ná einu marki. Lítur betur út að skora 2 mörk og það er hotspinna, já. Nú er spurning hvort við fáum ekki bara góðan bolta inn á tegin og þetta er líklega, og ég myndi giska á allan, þetta er það síðasta sem myndi gerast í þessum leik. KR-ingar náttúrulega búnir að vinna þennan leik, en sem fyrr þá, ef ég segi aftur, að þá geta Fylkismenn laga stöðuna, láta þetta líta aðeins betur út og hérna kemur Sebastian með boltan á tegin, en nefn, þessi endar í lúkun á Frosta og Frosti spyrnur á fram og þá er búið að flauta til leiksloka. Það eru KR-ingar sem að taka þennan 4-1 glæsi sigur á móti Fylki. Verðskuldaður sigur, síðari hálfleikur frábær hjá KR-ingum og við þökkum fyrir í dag. Koma að vera með svorum í nýja leik.
Já, komið margbless og sæl á þennan leik Fjölnis og Stjörnunar í forkeppni grísku og hollensku deildarinnar á þessum fyrsta degi mótsins. Tvö hörku flott lið sem að eigast hér við og það er von á markasúpu. Og leikurinn er komin í gang. Og það eru Fjölnismenn sem byrja hér að fara í mikla pressu og þeir eru að komast þetta í gegn en vinna hér Hospitna hvað? Nei, hann er ekki farin út af. Byrja þetta miklu krafti að það. Sleggja hann hér tilbaka, það er Jónas, ef maður rétt. Fjölnismenn Fjölnismenn hafa spilað áður hér á þessum velli í dag, þannig að við kannumstum við að sé þá gerðu 4-4 jafntefli á móti Hvöt Kormák í æsi spennandi leik. Stjörnumenn koma hér upp völlinn og eru að koma inn á teginn. Hvað gerir hann? Ekki leggur hann út í teginn en Jónas, leikmannum 94, mætti tilbaka og hreinsa þetta í innspark. Hér, hárboltinn á teginn og þessi fer af Kristoffer að Herra Sævarsinni í markinu. Og hér Fjölnismenn geta það svo tratt. Og er hann að sleppa ekki, hann er að sleppa ekki eitt á móti markmannum. Markmannum komið langt út á móti að vera hann, ennþá inn í teignum samt. Engin hend á þetta. Þá eru Fjölnismenn, ok, leikurinn byrjar aftur. Upp í loft hérna og er þetta ekki í hotspinnu eða hvað? Jú, á endanum. Það er hægt að sjá þetta svona hinum með völlinn. Hárbolt hérna á fjarstöngina. Þetta munar litlu, ég held að þetta sé Kristoffer sem er hérna á fjárstönginni. Þetta var sniðu útfærsla hjá þeim. Þá komur Stjörnumenn, hann er al-eitt hérna hægra megin. Nægur tíma á boltan, kemur fínt hlaup hérna upp kantinn. Nægur tíma á boltan, setur hann niður til vinstri. Hvað geta Stjörnumenn gert hér? Góð hreyfing hérna. Einn koma boltan burt. Og komum Fjölnismenn upp hægra megin. Leggja boltan niður. Og hér fellur hann við en ekkert dæmt að þetta. Sennilega ekkert á þetta, dómar leiks í frábær stöðu. Hér eru Fjölnismenn komnir í dauðafæri, hann ver og aftur skoti og það er mark og Fjölnir er að komast yfir. Sá nú ekki nákvæmlega hvaða leikmaður hann er nú með 23 greinilega. Spurning hvort það snúist einhvern tímann við þannig að við sjáum nafnið hans, það er ekki víst. Magnús, það er að Magnús sem að skoraði fyrir Fjölnismenn og kom þeim yfir á móti Stjörnunni. Glæsilega gert í honum. Gafst ekki upp, skaut bara öðru sinni og skoraði þeirri tilraun. Stjörnumenn halda áfram að spila boltanum hérna en missa hann. Og eru Fjölnismenn aftur að sleppa í gegn? Já, er það ekki? Nei, kemur á síðustu stundu þarna varnarmaður Stjörnunnar. Kemur sér hótt. Jónas, boltinn á teginn og kemur hann á ferðinni
Stjörnum með fyrst ránabolta. Boltinn aftur út á Jónas. Jónas, hvað getur hann gert? Hann reynir bara skotið og það bara inni líka. Já. Jónas, búinn að setja hann. Það spurning hvort það sé mörk í þessari húfu því að það blíðskaparveður hér á Akureyri í dag og þetta hlýtur á einhver happamarkahúfa sem hann með á sér. Hún klárlega að gefa honum mörk því að hann sett hann líka að mig minnir í síðasta leik sem við sáum að spila hér á þessum velli. Jónas aftur komið boltan, Fjölnismenn hér ennþá í sókn, 2 mörkum yfir og halda bara áfram að sækja. Hér fá þau smá pressa á sig, losa hérna út til vinstri, ná haldur minna og vinna eins marki held ég. Já. Og hér mikið kapplaup, Fjölnismenn rétt á að koma boltana frá og koma honum í horn. Takaði spyrnuna, boltinn aftur lagður tilbaka inn á tegin og leikur inn á fjárstöngina og rétt fram hjá markinu og markspyrna sem Fjölnir eiga. Og eru Fjölnismenn hér að sleppa aftur í gegn? Nei, Stjörnumenn á að koma hann frá síðustu stundu. Boltinn kominn í leik. Er hérna upp í horni. Og þetta er hreinsað í horn. Jónas tekur spyrnuna, boltinn inn á tegin, þetta er frábærlega gert og ef mér skjátlast ekki þá heitir þessi drengur Kamil. Fagnar hann glæsilega og kemur Fjölnismönnum í 3-0. Já, og ef mér skjátlast ekki heldur þá skoraði hann líka skallamark í síðasta leik. Ekki hástasti maðurinn á vellinum en greinilega frábær í loftinu. Og þetta var samvinna húanna tveggja þarna, Jónas og Kamil. Einhvern tímann sagði einhver við mann að maður ætti aldrei að skalla með húu. Kamil svo sannarlega afsanna það með þessu. Þannig að nú ætla ég alltaf að taka húu með mér og hafa hana, setja hann upp þegar við fáum horn. En Fjölnismenn eins og segi byrjan að leika gríðarlegum krafti. 9 mínútur liðnar og þeir eru komið 3-0 yfir. Og þeir líta virkilega vel út. Stjörnumenn þeir halda hérna áfram að reyna að spila í öftustu línu og upp völlinn. Kemur eins og gríðarlega mikil pressa þarna frá Fjölnismönnum og hér komast þeir inn í þennan bolta. Þetta var litlu muna
þessu bolta nelt alla leið upp í brekkuna. Glæsilegt vallastæðin og greið á völlinum, það bara svoleiðis. Og Stjörnumenn geta nú ekki gert eitthvað núna nei, kemst inn í þessa sendingu. Hér sparkaði boltanum upp kantinn en þessi fer út fyrir. Að mér sýnist hornspyrna sem Stjörnumenn eiga. Nú ekki margir inn á teignum samt. Við erum hérna bara með einungis einn leikmann á teig. Hér kemur bolti fyrir en hann er aftur á móti mjög nálægt því að ná honum þessi eini. Og hér kemur skot, hörku skot, komast fyrir og annað skot en hann ver glæsilega í markinu. Og þá geta Sókrat Kamil hérna með boltan. Fer hérna. Fer ekki á, fær ólappið en gengur ekki alveg upp. Þarna voru Stjörnumenn líklegir hérna á hann. Núna eru komnir aftur í sókn. Allt annað að sjá þetta. En góð varnarvinna þarna og hreinsa boltan langt upp völlinn. Og út af. Stjörnumenn er að lyfta boltanum inn á tegin en það er þetta ekki Stjörnumaður. Þetta gengur ekki alveg upp og þá flautar dómar leiksins til hálfleiks. Fjölnismenn hafa verið gríðarlega góður hér fyrstu 12 mínúturnar og leiða sanngjarnt 3-0. Þá er allt að vera klárt fyrir síðari hálfleikinn. Stjörnumenn tóku langa og góða hálfleiksræði núna sem að skilar vonandi einhverju fyrir þá. Svo að Fjölnismenn séu nú ekki á sama máli í því. Og hér komu Fjölnismenn hratt af stað upp hérna vinstra megin. Og mikið barátta hér, skemmtilegur hæll þarna. Stjörnumenn vinna boltan upp hérna hægra megin. Inn á miðuna. Skemmtilega gert þarna. Leikmanni 41. Hann er komin bara allalega upp á teignum og hlýtur að fá aukaspyrnu þarna alveg á víta teigshorninu.
frábær staður núna fyrir Stjörnuna að minnka muninn. Örfættur leikmaður sem ætlar að spyrna þessu bolta og hann tekur skotið upp í loftið og það er smá basl þarna á leikmanni Fjölnis. Boltan hreinsa burt að lokum. Og hér hár bolti inn fyrir áttina Kamil, en markmaður Stjörnunar með þetta allan tíman hreinu, þrumarum upp í loft. Þessi bolti er ennþá inná og gerir þetta frábærlega að fara aukaspyrnuna. Það ekki, nei, jó, fær aukaspyrnuna. Það gat ekki annað verið. Hann segir sennilega persónulega að fara inn og sjálfur og dæmt hana. Hárbolti er í áttina á teignum. Kassaði það niður í horn. Kemur boltanum aftur fyrir, en leikmanninn 77 í markinu á Stjörnunni, hann er með þetta allt á hreinu. Stjörnumenn hér komnir upp að endalínu, snýr nær hann haldur hann inn á, missir hann þarna rétt út af. Og Stjörnumenn er með boltan, leggir tilbaka inn á miðju og hliður bara í skotið og þetta var alls ekki galin tilraun og þessu bolta er blakað í horn. Og hér vinna Fjölnis með boltan og nú geta þau sótt hratt. Kamil er með honum hérna inn á miðjunni, en frábærlega unnið tilbaka, setur hann í innkast. Boltin er inn á teiginn. Fjölnismenn á hreinsa hennar í burtu. Gerir þetta vel, ætlar að fara utan á hann. Mikil barátta þarna. Hver hefur betur? Fjölnismenn kemur á milli, er að tveggja. Kamil, hann er komin í færið. Hann tekur skotið, það er varið. Og þeir ná bjargunum á línu. Glæsileg björgun þarna. Náðu þeir. Sá hann ekki hver það var sem kom hann tilbaka hann að bjarga. Ágúst, glæsilega gert hjá Gústa, kom hann tilbaka og bjarga því að bolti fari inn. Hér boltinn á teiginn, Kamil hann er með henni skotið og þetta er mikil óhefni þarna fyrir Stjörnumenn, þar að segja að boltinn breytir allsvakalega um stefnu eftir skotið frá Kamil og ekkert sem að
varnarmaður Stjörnunar gat í rauninni gert í þessu. Hann er bara að reyna að koma sér fyrir skotið og verður svo óheppinn að stýra boltanum upp í skeytin fjær óverjandi fyrir alla. Leyfið mér að fullyrða, það hefði enginn varið þetta. Stjörnumenn koma hér upp vinstra megin en þeir eru stoppaðir allan að tímabundið. Fá hér innsparkið. Seinni hálfleikur rétt rúmlega hálfnaður þegar Stjörnumenn hlaða hér í skot og fá hornspyrnu. Hörkutilraun. Stjörnumenn hljóta nú að fara að setja marka á þetta. Búin að vera gríðarlega nálægt í núna í dágóðan tíma. Boltinn er inn á teiginn, dettur niður og hvað gerist? Þessi bolti í innspark sem er Stjörnumanna. Ágúst hér með flotta vörn og boltinn í horn. Inn á teiginn. Og hér eru Fjölnismenn boltann á fjær. Skotið, vel varið og síðan neglar hann við burtu. Það hefði kannski ekki tekið með höndum en ákveður bara að koma boltanum strax í leikana. Upp völlinn. Boltinn inn í þarna að teignum en örlítið oflaus. Boltinn er inn á teiginn, hættuleg sending. Og hér Jónas. Það er hann að horn. Hornspyrnan tekið stutt. Komaði svo inn á teiginn og hittir hann ekki alveg vel. Hreinsa fram. Stjörnumenn hér með boltan. Hér gera Fjölnismenn vel, vinna boltan og fá síðan innsparkið, flott vinnsla samt hjá Stjörnumönnum.
Já, mínúta eftir að þessu Fjölnismenn koma hér. Hraða sókn. Ætlaði að fara sjálfur þarna á milli. Gekk ekki upp. Sigur Fjölnismann er búinn að liggja fyrir í þó nokkuð tíma. Það hefur verið virkilega örugg og sannfærandi frammistaða hjá þeim. Stjörnumenn vissulega fengið sína sénsa líka en að heildina litið þá er þetta sanngjörn úrslit, það er að segja Fjölnir sigur og þeir spila hér upp völlinn, eru með mikið barþjóðan miðjunni, þetta er þröngt þarna hjá þeim. Vinna Stjörnunarboltann er 1 mark í þessu en reyna að spila boltanum yfir, góð hugmynd, gekk þó ekki alveg upp og þá ætla Stjörnumenn að sækja Fjölnismenn, þeir eru með marga hér í sókninni, 4 á móti 2, hann ætlar að gera þetta sjálfur að mér sýnist, tekur skotið, hann hefði varið og Magnús hann reynir að koma boltanum aftur fyrir, gerir það og Daniel Snær klárar þennan leik. 5-0 mark á síðustu sekundunni og þetta gerir endanlega út úr leikinn því að ég reikna með að dómarleiksins flauti hér leikinn af. 5-0 sigur Fjölnis á Stjörnunni staðreynd. Og þá erum við komin aftur af stað. Leik Víkinga og Þróttar. Forkeppni G&H. Skammstafnar gerir ráð fyrir að standi fyrir grísku og hollensku deildina sem að verður síðan raðað í að þessum degi loknum. 2 spilaði í 4 liða riðlum í dag og 2 efstu úr hvorum riðli fara þá í grísku deildina og þau 2 neðri fara í hollensku. En hér eru Víkingar með boltan, spila hann hérna laglega á milli sín,
Þetta nú nokkuð fallega að spila hjá mér. En tekst ekki að koma boltanum átt að markinu, vinna bara innsparkið eins og er. Og hér henni að skoti, hitti boltan ekki. Hann var að pressa að reyna að vinna hann aftur. Garðar, sýnist mér, standi aftan á. Og hér Víkingar laglega að spila, hann komin í færi, það skotið. En Björgvin Már með þetta allt á hreinu í markinu. Þróttar að spila hér aftast, Björgvin aftur á varnarmannin sinn, líkur á að fá hann aftur bara, já. Þeir eru þolinmóðir, reyna að leita að spili. Það sendi gengur ekki alveg og hér kemur skotið og það er rétt fram hjá markinu frá Víkingum. Björgvin setur hana upp til vinstri en Víkingar eru maður og mann hátt í pressu. Það kemur þó ekki að sök því að boltinn rennur fram í að báum og hér koma Þróttarar. Hratt af stað. En boltan er sparkað upp kantinn aftur. Og þeir vilja greinilega bara hafa hann hana. Og Víkingar nú sækja hratt, hann vantar með sér, leggur hann tilbaka. Og þessi kemur í gegn en... Jú, er hann ekki að vinna hann aftur? Jú. Og skemmtilegi taktar hann, sendi ekki ný hlaupið, frábæð móttaka. Björgvin Már kemur út á móti. Og þetta er ekkert annað en markspyrna. Þróttur hér með innsparkið framalega á vellinum. Boltinn upp að endalinu, keyrir þangað, leggur hann svo fyrir og það er skotið en þetta fer að varnarmönnum Víkinga og hægist vel á boltanum. Svo markmaður þeirra ekki vandræði með þetta. Hér, þetta er ágætis spil hjá Víkingunum og þeir eru að koma hér á fleygiferð upp vinstri vænginn. En góður hjá Þrótturunum. Gera þetta laglega Þróttarar. Stoppar hérna á miðunni og kemur svo til hægri. En þeir missa hann aftur. Yes, fær hérna utan á hlaupið. Og munar ekki miklu annað. Þetta eru fínar hugmyndir, fínt spil hjá þessu strákum. Vantar herslumuninn upp á að það takist alveg það sem þeir eru að hugsa. Það mun koma. Men ennþá að koma sér inn í leikinn, bara einhvers 5 mínútur búnir á honum.
Hér Þróttar að leggja hans tilbaka Björgum Már afsakið. Víkingar komast inn í þetta. Hér hlaðar í skotið. En ekki alveg nóg mikil kraftur í þessu. Og Víkingar vinna hérna boltan á hættulegum stað, keyrir teginn. Hann er kominn einn í gegn. Eða svona, já, glæsilega gert hjá Björgum Már sem að lasa hann. Og Björgun hérna aftur stutt. Og það gerir þetta vel Björgun þarna. Fyrst snúningur á miðunni. Og Víkingar þeir hafa möguleika að sækja hratt. Þeir eru að koma fleiri ferð en þessi sending fyrir aftan saminu sinn og þá geta Þróttar að snúða börn í sókn. Finnur þetta fínt svæði en eldsnöggur leikmannum með 19 hann í Víkingunum og hann hleypur hann að bolta uppi. Og hér skottilraun og hann fer á milli fóta markmannsins. En það er náttúrulega ómögulegt fyrir okkur að sjá hérna hvort hann hefur inni. Sannlega allt rétti dómar og markmann náði að bjarga á honum meistarlega á síðustu stundu. Þarna skall hurðnar í hælum fyrir Víkingana. Þróttarar hér leggja boltan niður. Léttu kloppið þarna, gaman að þessu. Og þessi bolti er aðeins of og þarna datt skór. Þannig við fall dotti úr skónum hana. Leikmaður Þróttar. Þannig að við sóla sjálfans upp á skónum, það er sennilegt. Og þá eru Víkingar hér á fleygiferð. Nú er allt opið hér tilbaka, hann er að sleppa í gegn. Björgum Máni gerir vel að standa. Björgum Már afsakið, gerir vel, stendur framalega. Hér af Björgum Máni er vist annar drengur greinilega. Þetta er hann Björgum Már sem er í markinu. Og hér er færið og Víkingar á að skjóta framhjá markinu. Þarna var heldur betur gott tækifæri Huldar með þetta skot. Smá miskilningur hérna. Kemur fyrir á bestu bæjum. Hér hann ætlaði sig kannski aðeins og mikið hérna leikmaður Víkinga. Og Þróttar að geysast hér að staða vinstri vanginn leikmannum með 91. Hann er snöggur, setur þennan bolta inn að markinu en þessi, já, hann er nú ekki einu sinni komið fram hjá það held ég, þannig að markmaður Víkingar neglir honum upp öllin og hér kemur skot frá miðju. Enda að gera sem markmaðurinn var nú ekki kominn í markið. Gekk þó ekki alveg upp eins og hann ætlaði sér. Og hér skot en komast fyrir þetta. Björgvin í markið Þróttar kallar aðeins á sína menn að bakka þess og finnst þér svona full framalega. Ég er sammála því að þegar Víkingar vinna boltan þá er oftast allt galopið hér.
Og hér er einmitt svoleiðis Víkingar er að komast hér upp á fleygiferð og fá hér aukaspyrnuna. Gabriel Ernir brýtur þarna af sér. Það er að tala að þegar þeir komast að stað þá er svo mikið pláss fyrir aftan vörn Þróttara. Þeir hafa náð að nýta sér þetta til að koma sér í ákjósanleg færi og nú vinnar aukaspyrnu. Stór hættulegum stað. Veggurinn kominn. Björgun er að stilla veggnum upp. Kemur skotið. Þetta er rétt fram hjá markinu. Já. Munar litlu annað fyrir Víkingana. Hér boltan lyft inn fyrir þegar leiktíminni í fyrri hálfleik er að ljúka. Spila mér út. Hér spila Þróttar reyna að spila minna að Víkingar komast inn á milli. Þeir náðu Björgunsáttur hér í Víkingar tóku aftur konum boltan. Geta þeir náðu marki fyrir hálfleikinn. Spila með tilbaka, lyft hann svo inni aftur á markinu. Markmaður með þannig bolta. Og hér flautar dómari leiksins til hálfleiks. 0-0 í hörkuleiku jöfnum á milli Reykjavíkur Víkinga og Reykjavíkur Þróttara.
Já, komið sæl, við sagðum svona því að komum svona seint inn í seinni hálfleikinn, þurftum að græja aðeins hérna. Þraustum að það sé ekki meira búin heldur en 2 mínútur af þessum seinni hálfleik. Hér eru Víkingar með boltann. Ja, ok, þá er komið full einbeiting aftur. Við erum búin að græja það sem að var í ólagi hérna. Víkingar hér með boltan, spila honum hérna upp og hér kemur bara skottilraun að sjálfsögðu, menn skora ekki nema að skjóta. Boltin er út og þeir komast fyrir þetta. Hér er boltinn lagður tilbaka á markmann Þróttar. Björgvin Má. Og hér vinnaði boltaninn Björgvin, kemur glæsilega út á móti á tánum. Það er ekki allir, klárlega ekki allir sem hefur verið svona tilbúin í þetta. Vel með á nótunum, tilbúin að hjálpa liðsfélaga sínu sem misti boltan hana. Og hér inn á teginn og þeir lauma boltanum hana fram hjá honum Víkingarnir. Glæsilega gert hjá þeim. 1-0. Það þarf ekki alltaf að vera fast. Smá þarna vinstri lauma bara á næstöngina. Góður bolti hérna og Þróttar er komin í ágætis séns en Víkingarnir þétti fyrir í vörninni. Og hér Þróttar er komin með boltan. Hann er komin fyrir. Og dómarinn segir markspyrna. Já, og Víkingarnir er komin hratt í leik. Spila hann mér upp í hornið. En ég er umkringdur nokkur leikmönnum. Kemur boltan þó fyrir. Og hér er skottilraun í varnarmann. Og Víkingar setja þennan bolta út í innspark. Leikurinn gangur í gang, ekkert allir sem voru að fatta það með einsparkið. Hér fellar hann teiknum, miðunni, ekkert á þetta. Þróttar er hér með boltan, hann er að koma inn upp vinstra megin utan á það, snýr hér
og fellir hérna við. Áfram segir dómarinn. Nú geta Víkingar sótt. En þetta er þröngt og þeir missa boltan. Spila hann með þetta upp. Út í breiddina, það getur oft verið mjög hættulegt. Spila boltanum út úr pakkanum. Og Víkingar hér spila hann upp, halda núna ágætlega í boltan. En að sjálfsögum og ég er búinn að sleppa honum þá missaði hann aftur frá sér. Þetta er svona pínu að fara hérna milli liða þessa stundina. Koma hér Þróttarar 1 á móti 1 með út á kantinum. En stendur vel og vinnur boltan. Keyra hérna inn á markinu. Og skotið, en það er hliðanettið framhjá. Þrótturinn liggur aðeins á núna. Hér er dæmt aukaspyrna. Víkingar geta komið sér ansi vænlega stöðu hér núna með marki. Kemur skotið og það er varið í markinu og Björgvin spýtur honum upp völlin, fór ekki alveg nóg langt samt og þeir fengu annars séns á að skora en Björgvin varið þetta aftur. Hér spila Þróttarinn boltanum út en beint á Víkinga og komið með skotið, það er varið, fá boltan aftur. Hvað gerist hér? Skotið aftur varið og það er mikið að gerast þegar Þrótturinn gengur illa að koma boltanum burtu og enn og aftur skotið en Björgvin ver aftur í markinu. Búinn að eiga mjög flottan leik. Og hérna er boltan að spila upp í átna. Víkingar hreinsa hana bolt út af. Og hér boltanum sparka upp völlin. Þróttarar hér. Eru þeir í smá séns á að komast. Og varið. Víkingar spila boltanum upp völlin. Ágæti sumið þarna. Þróttar að koma út af. Og Víkingar hérna spila boltanum upp völlin. Hlíð fyrir að vera lítið eftir þessu, geta Þróttarar náð marki. Víkingar þeir bara að koma boltanum eins hátt á völlinu að geta en Þróttarar hérna góðum séns. Boltanum út til vinstri. Hvað getur hann gert? Hann reynar að koma boltanum fyrir en Víkingar bæði hættunni frá. Þróttarar þá komnir aftur með boltan. Leggja hann alla leið aftur á markmann sinn. Gekk ekki alveg upp og þeir eru komnir inn í döðafæri Víkingar og skjóta honum í stöngina. Þannig að það er endanlega að geta klára leikinn. Muna ekki miklu.
Nú liggur Þrótturinn pínu á. Og hér er flautað til leiksloka. Víkingur vinnur 1-0 sigur á Þrótti í leik í forkeppni grísku og hollensku deildarinnar. Já, verið velkomin aftur að viðtækjunum. Hér er að hefjast leikur Káa og Þróttar Reykjavíkur í forkeppni grísku og hollensku deildarinnar. Tvö virkilega öflug lið sem eru hér að mætast. Og leikurinn er farin í gang og það er allt komið af stað. Og við erum hér með lið Þróttar. Þar er nummer 20 er Aron Darri, nummer 18 Aron Þór, nummer 22 er Baldur Björn, nummer 4 er Einar Ágúst, nummer 38 er Sigurður Óskar, nummer 10 Mario Sebastian, nummer 8 er Alfons Páll, nummer 88 er Blær Dagsson, nummer 94 er Gabriel Ísak og nummer 38 er Sigurður Óskar.
Og hér eru Káliði, það er Heimir hérna með boltan. Hann er í baráttu við Mario Sebastian. Fer ekki síðan hér fram hjá Alfons, leggur boltan fyrir, en Baldur Björn vinnur hann, kemur hann frá þar sem að Bergur er og Bergur hliður einfallega bara í skotið, en beint á Kára Þór í markinu. Gabriel hérna, en Kámi vinna boltan, Hinrik spilar nafna sinn Hinrik. Og Hinrikur, hann er komin í gegn, Hinrikur, hann er komin í frábær markvarslega á Kára í markinu sem að gera þetta stórkostlega og Þróttar hans eru strax komnir í dauðafæri hinum megin. Hvað gera þeir eru komnir í færi, en Patrikur markmaður Káa hægir nógu mikið á honum að vera og Bergur hreinsar hann svo í burtu. Þetta var Sigurður Óskar sem var komin í dauðafæri þarna fyrir Þróttara. Bara einhverjum 3-4 sekúndum eftir að Káamenn höfðu verið í dauðafæri hinum megin á vellinum. Leikurinn fer frábærlega af stað, það er ekki hægt að segja annað. Hér hreinsar Kámi frá. Baldur Björn, hann er komin boltur utan, setur hann á vinstri fótinn sinn, ætlar hann ekki að fara í skotið? Jú, hann gerir það, en frábær markvarslega á Patta í markinu. Hörku fótur hann á Baldri Björni. Taka þetta stutt, komum svo boltanum inn á tegin og þar er Baldur mættur í skoti með hægri þetta skipti. Mario Sebastian nær frákastinu og skorar, og Mario Sebastian er búinn að koma Þrótti Reykjavík 1-0 yfir á móti Káa. Já, Patrikur í marki Káa varði þarna vel, en þeir vinna síðan boltan aftur og það var ekki að spurja því þegar Mario fekk boltan þarna á fjárstönginni. Fyrirliði Þróttar í þessu leik. Virkilega vel klára hjá honum og Þróttar hafa byrjað leik af miklum krafti. Hér Friðrik, en Baldur Björn kemur boltanum hér upp völlin í átt að Lorenzo í Káa-liðinu og þessi bolti fer af Lorenzo og út fyrir Íðinspark. Heimir hérna, gerir þetta vel. En Mario hendir sér í laglega tæklingu og bakkar liðsfélaga sinn, hann Alfons Pál upp þarna. Heimir boltinn inn á tegin í áttina Friðrikan. Örlítið á försending. Kári í marki Þróttar. Undirbýr að taka markspyrnu sína, hann sér hérna Gabriel upp á vinstri kantinum og reynir að finna hann, en hver á undan það er Bergur og Bergur bara hamra þessum upp völlin. Og já, Kári kemur hann örugglega frá þessu, ekkert að stressi á Baldur sem að missir þetta boltan út af. Ára Friðrik er að koma boltan á tegin, Alfons gerir vel að koma hann burtu. Sigurður heldur boltanum vel þarna, kemur hann til hliðar. Aron Þór sem að kemur boltanum inn á tegin og Sigurður Óskar, hann er í færinu. Hann er ennþá með boltan, hann tekur skotið, í varnarmann. Og svo hreinsa markmaður Káa boltan innkast, þarna munar litla Sigurður Óskar hefði bætt öðru marki Þróttar við og tvöfaldar fórustu þeirra. Virkilega vel spilið á Þrótturum þarna. Mario með boltan inn á tegin og hér enda boltinn hjá Patta í marki Káa, sem er fljótur að koma leik upp á Hinrik félaga sinn. Mario Sebastian dulur vinnu tilbaka, leggur hann Baldur Björn og Heimir ætlar að finna Hinrik í gegn, en Baldur gerir vel og sendir hann upp á Aron Þór hérna. Vá, þetta var flott hreyfing hjá honum og Lorenzo braut á honum í kjölfarið. Lorenzo hérna setur hann yfir á Heimi. Og Hinrik hérna á nafna sinn, Hinrik. Og Hinrik hérna Heimi sem að komi utan á hlaupið og Heimi með skoti, en Kári Þór gerir vel í að verja hérna bolta.
Innspark sem Kámen eiga. Og núna hotn, Alfons setur boltan í hotnið. Fínasta vörn hjá honum. Hér boltan tegir, Kári slær þennan bolta. Alfons hreinsar hann svo í burtu upp í áttina Sigurði Óskari. Og Aron Þór hér, hann fær boltan, keyrir af stað, stingur Lorenzo af. Hvað gerir Aron? Aron er komin í góð færi en þetta skot er rétt fram hjá markinu. Kámen hér, byggja upp spili, öftustu línu. Já, það þarf vist að standa 2 metrar frá þegar Innspark er tekið. Dómarinn gaf merki það. Hér er Kámen á tæpasta vaði. Sleppa með skrekkinn þarna. Boltan spilt langt frá völlin. Og Aron Darri ætlaði að vera með einhverja hælsendingu en það gekk ekki alveg vel í þetta skipti. Og Hinrik leggur hann yfir að Heimi. Heimir hérna keyrir bara alla leiðina á teginn, tekur skotið, Kári Þór ver og hann nærir hann síðan aftur. Hinrik Örn eins og gammur þarna tilbúin að taka boltan ef að Kári hefði týnt honum. Kári reynir hann að finna Baldur aftur, gengur ekki alveg en svo setur Mario þennan bolta út af. Einar Ágúst er komin hann á hægri kantinn en hann var ekki alveg stattur þarna. Heimir leggur boltan á miðjuna þar sem að Gunnar er kominn. Gunnar, já þetta er glæsilega gert hjá honum, finnur Hinrik Örn sem að má ekki marknum og Einar Ágúst setur boltan hana í burtu. Það voru komið hana 4 til að umkringja hann. Friðrik. Mario les þetta vel. Boltinn aftur í innkast. Friðrik finnur Lorenzo hana. Hann hendi sér í tæklinguna. Alfons losa hann upp völlin. Sér ætla Þróttarinn að stinga boltanum inn á Aron Darra en Patrik er markað á vel með tánum, sparkar hann þó beint á Mario á miðjunni en Friðrik gerir vel að vinna tilbaka og vinna boltan. Hinrik Örn, boltan á Heimi. Heimir hérna. Gunnar höfð boltan. Eftir að Heimi, þeir eru að reyna að leita sér að skot fyrir hérna. Heimi er komin boltan á vinstri, setur hann að markið en Kári ver þennan bolta. Hér Lorenzo upp á Heimi. Þessi bolti fer aftur fyrir.
Kári Þór undir mikilli pressuna frá Heimi en Kári leysir þetta ágætlega. Hinrik setur síðan boltan út af. Boltan upp í áttuna Aroni Darra. Blær þarna gerir vel í pressunni, fær boltan í sig og innspark. Og hér flautað til hálfleiks í þessum leik. Staðan 1-0 fyrir Þrótti. Það var Mario Sebastian sem skoraði það mark fljótlega eftir bara einhverja 2-3 mínútur. Síðan þá hefur verið mikið jafnræði með liðinu. Káa kannski sótt örlítið meira en klárlega virkilega spennandi leikur framundan hér í síðari hálfleik. Og þá erum við farin að stað í síðari hálfleiknum. Það eru KM sem setja strax pressu hér. Ætla hann að byrja að leika krafti Hinrikur til það með boltan á teignum. Já, Þróttarinn að koma nú frá. Lorenzo með boltan. Hinrik hérna. Og hér er mjög nálægt að vinna boltan. Blær að mér síndist. Vann þetta boltan fyrir þá. Og Sigurður aftur á Blæ. Og Blær hér upp á Aron Darra. En Aron Darri rétt missir á boltanum. Einar Ágúst þarna í baráttunni. Gunnar upp á Hinrik og Friðrik sem er með ágætis hugmynd að finna Heimi. Spurningur gangi. Nei, Kári Þór kemur út, bjargar á síðustu stundu. Lorenzo hérna má ekki margnum að tveir á hann. Hérna Sigurður með boltan. Hvað gerir Sigurður? Hann hliður bara í skoti á Lorenzo. Aron Darri, bolti fellur fyrir hann. Gunnar hreinsa boltan í innspark hérna út í horni. Blær með einsparkið. Setur hann hérna út í tegin. Friðrik, það er reyna að koma boltan á Gabriel Ísak í baráttunni. Mikil Darradans hér. Og það er lokum Friðrik sem að reyka boltan út úr tegnum. Reyna að koma frá, ekki nógu langt samt. En, jú, Hinrik vinnur síðan boltan.
Spila á Gunnar. Og hér, boltinn hér dálítið á milli liðan hérna á milli svæða á vellinum. Skemmtilegt þarna Aroni. Sigurður Óskar með skotið. Það er rétt fram hjá Sigurði. Þetta var alls ekki galinn. Nei, hvort það var ekki Aron Þór fyrirgeðið sem ég búinn að kalla Sigurð hérna allan seinni hálfleikinn. Þetta var sjálfsögðu Aron Þór sem var með þessa tilraun þarna. Þetta boltinn upp á Freyrík sem hann er ekki alveg að ná í hann. En þetta gerir Hinrik Örn vel. Setur hann heimi sem hann fer utan á Einar. Og Baldur Björn kemur svo og setur boltan í horn. Boltinn á teginn, en hreinsaði burtu. Og þessi fer á Gabriel og í hliðarnetið. Þriðja hornspyrnan í röð. 3 hornspyrnu víti og það gengur tímann einhver regla. Áðungum. Lorenzo hér og hér kemur Gunni, reynir sendinguna teginn, gengur ekki upp. Reynir aftur, en Einar kemur hann með burtu. Aron Darri hér, nafnið hans Aron Þór með honum, en Heimir gerir þetta vel og vinnur boltan. Og hér er Aron Þór, hann er með skotið en Patti númer 33 í K-markinu verið þetta. Lorenzo reynir að finna Heimi, gengur ekki alveg upp. Og hér eru Þróttarar við það að sleppa í gegn. Blær, en Lorenzo með hörku, góð tækling á síðustundu. Blær heldur hann inn á vellinum, kemur hann fyrir en vantaði samverið á næstöngina. Aron Darri lúrði á fjær. Þróttarar með mikla pressu, Einar á góð sneið, Friðrik að setja boltan út á vellinum. Aron hérna, reynir bara skotið en gengur ekki upp. Patti strax upp völlinu, Hinrik. Friðrik, en hér er Baldur Björn. Hann var að leiðast hófi, ætla bara að fara sjálfur. Þessi bolti í dómarinn en Þróttar ennþá með boltan. Lorenzo setur hann inn í svæðið fyrir Heimi. Þetta er góðu bolti og Heimi er með frábæra bolti fyrst með vinstri. Setur Hinrik Örn þetta í gegn í döðafæri. Hinrik Örn það er komin í færi og hann skorar og K.A. er að jafna þennan leik. Hinrik Örn að jafna metinn fyrir K.A. liðið eftir 18 mínútur. Ja, 19 í raun og veru. Þegar að seinni hálfleikur er hálfnaður þá setur hann þetta mark og ekki hefur þetta legið í loftinu, get ég sagt núna í síðar hálfleik. En mörki koma að þetta var frábært samspil þarna Lorenzo, Heimir og síðan á Hinrik. Það er spurning hvort þetta blási einhver lífi í K.A. hér í síðar hálfleiknum. Heimir hérna upp að endalínu og vinnur hornspyrnuna.
Boltinn er inn á tegin en beint í lúkunum á Kára Þór sem því líka kastið á Kára þarna upp að miðjum vellinum, rúmlega það, en henni gerir vel, hleypti Sigurði Óskari ekki gegn þarna. Hér er Sigurður Óskar að fá glæsilega sendingu fyrir, fer hérna yfir á hægri fótinn sinn og Lorenzo hendi sér í tæklingu, enn eina tæklinguna sem hann fer í til að bjarga Einar. Einar fer fram í einum og sendir hann svo á Sigurður Óskar fer fram á vinstri fótinn sinn, ákveður skjóta ekki, sendir hann tilbaka á Blær á Einar reynir skotið en Heimir dregur vel á skotinu á þessu og síðan fer þessi bolti aftur fyrir í markspyrnu. Henrik hérna finnur Friðrik sem einn á miðunni en Marek er komin aftur inn á miðuna, getur hennar bolta, Sigurður og Blær gerir þetta skemmtilega, setur hann á vinstri og skotið er rétt fram hjá markinu, batt í markinu með allan tíman að það virtist. Þarna aftur, boltinn á miðuna Friðrik en aftur tapar Káman boltanum. Lorenzo með hægri fætur núna en Gabriel hann kemst inn í þetta. Kámi þó búinn að vinna boltan aftur. Heimir allar leið á Patta sem ætlar að setja hann upp fram en beint í baki á Sigurði og Aron Þór þá í mikilli baráttu og vinnur innsparkið. Hér þetta er laglega að spila en Patti verður með nótunum, þetta var flott hugmynd þarna. Fljótur konar Heimi. Mario á móti honum. Það kemur hérna Aron í hjálpina en Heimi gerir þetta frábærlega að finna Hinrik en Baldur Björn neglir þessu bolta lengst aftur fyrir markið á velli 13 sem völlurinn við hliðina á. Nú fyrir hver að vera síðastur til að skora sigurmarkið í þessu leik. Hinrik var í þennan boltan á teignum, Kári ver hann í horn. Boltinn er inn á teginn, inn á fjær, yfir allan pakkan og mér sýnist hún ekki vera komin út af ennþá. Nei, hann fer í innsparkana hinum megin. Eða hvað? Kári Þór spyrnir hér frá marki sínu og til hægri, Aron Þór. En sendingin hans ekki hnitmiðuð og Lorenzo vinnur boltan, kemur hann með Heimi. Boltinn er allar yfir á Hinrik Örn. En þetta innspark áttu Þróttarar. Geta Þróttarar stólið þessu núna? Nei, Hinrik er með þetta og sendir hann nafna sinna á miðunni. Mario reynir að finna Aron, gengur ekki. Og Alfons setur hann svo út í innsparkið. Hér boltan lyftir á Gunna. Mario kemur hann upp á Aron Þór, gengur það upp? Nei, hér er flautað til leiksloka. Liðin skilja jöfn í þessum mikla baráttuleik KA og Þróttar í forkeppni grísku og hollensku deildarinnar.
Þá er hér að hefjast leikur KR og IBVF. KR-ingar koma hér í sókn, eru með manninn og tegnum og þetta er fína sendinga markmaður IBVF. Gerir vel, kemur honum frá, kemur sér fyrir boltan. Sækja Eyjamenn en ekki lengi þó. KR-ingar hér með boltan en Eyjamenn hirða hann að þeim. Og hér eru KR-ingar að gera sér líklega, það er mikil barátta. KR-ingar þeir með yfirhendir hans og núna þessa fyrstu mínútu. Og hér boltinn inn á teiginn og þetta er algjört dauðafæri en þeir ná að bjarga. Eyjamenn fá hér innspark alveg á sínum helming, það er enginn að standa á hann, hann getur bara fengið að fara eins áfram. Koma hér IBVF að sleppa inn í dauðafæri og setur hann í stöngina. Þetta mátti engu muna. Ísar hér, reyna að koma boltanum lengur upp völlinn. Þarna sóttu Eyjamenn stór hættulega. Og þeir eru aftur hérna komnir á teiginn og hér er hann með boltan á fjærstökinni en glæsilega gert hjá Frosta sem að vinnur síðan markspyrnu á endanum. Virkilega vel gert þarna hjá honum. Eyjamenn hefur ekki ógnað mikið hérna til að byrja með en allt í einu sprengtur upp völlinn. Hér Ísar. Sendir hérna á Ísak. Nei, Tindur. Tindur hérna númer 11. Og ég meina þá sprengja hér aftur upp. Kemur hérna flegiferð, þannig að komast hérna í döðafæri aftur. En tækling á síðustu stundu sem er stórkostleg. Tekur boltan. Þetta var ef mér sýndist hann Emil sem átti þessa glæsilu tæklingu þarna. Sem hann tók boltan.
Þessu kast hjá Frosta inn á miðuna, það eru bara Eyjamenn. Þeir eru komin í fínasta færið, það er skoti en það er fram í markinu. Eyjamenn greinilega stórhættulegir. Ísar hér. Að finna Tind en gengur ekki. Og þetta er laglega að spila á Eyjamönnum. Og hér er skotið með vinstri væti en það er fram hjá markinu. Frosti hérna á Emil. Emil leggur hann inn á miðuna og þar snýr hann beint inn í leikmann IBVF sem er komin á flegi ferð með skoti. Frábær markvarsla hjá Frosta. Frosti neglir hann síðan lengst upp völlin áttina Pétur Glóa. Pétur Glói miklu kapphlaup hérna. Markmann IBVF fyrir út á móti. Og Davíð kemur boltanum mér aðeins frá en þarna er engin káringur. Mikil pressa frá Eyjamönnum þessa stundina. Og Davíð hérna fær boltan, reynir að finna hérna Ívar sín íst, já, Pétur Glói þá komin á ferðina. Pétur Glói komin allarleið upp á tegin, skýtur. Þeir ná ekki frákastinu Eyjamenn á komanum í burtu á síðustu stundu. Heldur betur færi þarna fyrir káringana sem að setja hann síðan aftur fyrir, ég ætla ekki að hvort að þetta er hann Tindur eða Ísak Máni sem að eru þarna, er ekki gott að segja. Hárbolti hérna á fjárstöngina og ég get ekki betur séð en að þarna sé hendi á leikmann IBVF. Já, rétti hann höndina út og fekk hann í hana og lítið annað sem dómar leiksins getur gert heldur en dæma víti. Það er Pétur Glói Skúlason sem að stilla sér hér upp. Hvað gerir Pétur? Mikið spenna hérna verið spynnu og hann kleipar á boltanum. Skotið og þetta er örugt niður í hornið. Stöngin inn. Glæsilega gert hjá Pétri. Og káringar eru komnir yfir eftir 7 mínútna leik. Já, hörkuleikur bæði liðið er búin að fá virkilega góð færi hér í byrjun leiks. Það þurfti vítaspyrnu til að setja fyrsta marki í leiknum. Nú hugsa ég að það muni bara fylgja fleiri í kjölfarið. Eyjamenn hér en gerir vel þarna. Leiknir að því fremstu línu hjá IBVF. Og svo setur Davíð þennan bolta út af. Davíð að neglir boltanum með uppvöllin. Hér er mikið kapphlaup, verður Pétur Glói undan. Hann ætlar að vinna boltan en varnarmenn IBVF ná boltanum síðan aftur á honum. Emil hérna reynir að finna Ísak, nei, afsakið Ívar Kristján, gengur þó ekki upp. Eyjamenn hér. Þetta gerir Guðbrandur ágætlega, vinnur síðan boltan. Mikil baráttu í Guðbrandi.
Og hér munar litlu. Tindur greinilega komin inn á hana húna og hér fær hann boltan fyrir utan, tekur skotið en það er fram hjá markinu. Davíð Rafn, hérna, sendir boltan á Tind. Tindur gerir vel með boltan, setur hann inn á teiginn og Pétur hérna opinn. Há og lönguspillan upp völlinn. Pétur Glói, hann hleypur í skotið en það er vel varið og síðan komaði boltanum í horn. Já, KR-ingar heldur betur að sækja sér verið núna eftir markið sitt. Hér langar bolti í gegn, hver er á undan? Jú, sýnist að vera Frosti sem að setur hann hérna upp. Heimir komið upp vinstra megin. Davíð Rafn vinnur þó boltan og sendir hann upp í hornið og er það enginn Ívar sem er mættur þar. Ívar er að setja boltan á teiginn, gengur þó ekki upp. Tindur lyftur að minna lengra. Pétur Glói á Ívar, hleyður skotið. Glæsilegt skot þarna. Ívar að koma KR-ingum í 2-0. Heldur betur fékk hérna tíma fyrir utan og það var ekki að spurja að því. Sjálfsögðu sett hann þetta mark og þetta er sennilega síðasta sem að gerist í þessu fyrirháleik. Þetta er gríðarlega mikilvægt mark fyrir KR-inga en aftur á móti ákvæmlega mikill skellur fyrir Eyjamenn að fá mark á sig svona rétt fyrir hálfleik. En greinilega eitthvað smá eftir þannig að þeir hafa ennþá smá tækifæri. Þessi bolti taklar út af Ísar sem gerir það. Og hér flautar dómari leiksins til hálfleiks. KR leiða 2-0 með börku frá Pétri Glóa og Ívari Kristjáni. Þá er síðari hálfleikur farin af stað. KR-ingar hér geysast upp völlinn. Davíð hérna með boltan upp. Tindur skallar hann áfram fyrir Ísar en Eyjamenn lyfta honum hátt í loft og
Út af fer hann. Dómarinn segir að bakka á. Ísar með boltann á tegin. Skallin upp. Mikil pressa hérna frá Káringum í horninu en EM gera vel í að taka boltann upp völlin hér. Hálofta bolti hér. Pétur með skemmtilega tilraun Kjartan í marki EM-manna. Hann reynsa hann. Hann að verja hann aftur á móti. Tindur hér, fleygifærð, sér möguleika hinum megin, reynir að finna þarna Pétur og Ívar inn á teignum og þessi bolti fer fram hjá þeim báðum og þetta er bara markspyrna. Ívar fær boltan á miðunni. En vel gert hjá EM-mönnum sem að ná þó ekki að koma nógu langt frá. Ívar hérna með fína snúninga eða hvað. Nei, standa vörnina vel þarna EM-menn. Tindur þó koma boltan með skotið. Frábær vörn, markvarsla þarna. Boltinn í slána þau leik. Og hann mátti litlu muna að Pétur Glóðina bæta við sínu öðru marki í leiknum. Guðbrandur setur þarna út af, stendur vaktina vel í vörninni. Boltinn hér inn á tegin, hættuleg sending en Káringar ná að koma boltanum burt. Pétur Glói. Ívar. Kloppi skemmtilegur þarna, setur það í gegn, Ísar hér. Ísar áfram á fleygifærð. Hvað getur hann gert? Hann að koma boltanum fyrir en vinnur hornspyrnuna. Hér Ívar, setur hann aftur fyrir sig. EM skallar frá. Og svo fær Ívar hérna aftur hliður í skotið en vel varið hjá Kjartan í markinu. Ætla svo að setja hann upp öllir en gengur ekki alveg. Þetta er nú... Já, það hefur verið alveg snöggur að taka þetta. Ég held nú að hann þyrfti að stoppa boltann en kom ekki sögn núna. Hér er mikil pressa á Káringum og þeir að vinna bolta trekk í trekk hérna. Ívar með skoti en þetta er beint á Kjartan í markinu. Já, Káringar eru alltaf að vinna fyrst og annar bolta hér og það er rosalega erfitt fyrir EM-menn. Já, það að vera svoleiðis til lengdar. Hérna kemur Guðbrandur aftur og það er bara ekki verið að taka neina sensa. Setur hennar boltan bara út af. Hárbolti hann einn fyrir vörðin, þetta er ekki galin hugmynd en Frosti hann er vel með á nótunum og setur hann að bolta hátt upp innan til hægri innspark EM-manna.
Tindur hérna gerir þetta laglega með snúningin. Komin í ágæti stöðu en ekki ná mikil kraft fyrir þessu boltinn á teiginn. Með vinnaði boltanum í miðjunni. Getaði fundið sendingu hann í gegn því hann var aðeins þarna frammeirinn. Tókst ekki hvað gerist núna. Nei. Hann var nóg plástur á hlaupi. Kjartan færir boltan. Setur hann upp. Hættulegur bolti hann inn á teiginn frá Ísar. Nei, sennilega er þetta ekki Ísar hann, númer 11. Heldur Ísak. Það er Ísak hann á miðjunni, komin á KR-ingunum. Langur bolti að fá frástöpöllin. Ísak tekur hann þarna en snertingin og þung og út í spark. Boltinn hérna Ívar. Hann fellur boltan. Ætlar að taka með sér. En hérna Guðbaldur mættur. Setur hann langan upp. Kjartan er vel með á nótunum og komur þarna fljótt út á markinu og neglir boltanum síðan fram. Já, ekkert að þessu. Mikið kapphlaup þarna. En Davíð Rafn er mættur og setur þennan bolta. Hann er ekki komin alveg út af þetta. Glæsileg snúningur þarna. Já, fram er Eyjamenn að setja boltan inn á teiginn. Frosti bjarga frábærlega geggjum varslega honum. Hann var Eyjamenn mjög nálægt í að minnka munin í þessum leik. Það hefði gert alveg helling fyrir þá. Hleypt leiknum upp síðustu mínúturnar. Hér, Kjartan er komin út úr teignum, nei, fer bara aftur inn í hann. Tindur hérna lyfti boltanum hátt upp, ekki alveg sem ætlaði sig greinlega en Kjartan kemur svo út úr markinu og setur hann fram. Já, þetta heppnaði svona hrikalega vel og nú geta Eyjamenn sótt. Þetta er tækifæri hér. Getur hann komið boltanum inn fyrir áfram. Þetta er fallega að spila hjá þeim. Komið boltan hérna einn í gegn. Hvað gerir hann? Skotið er Frosti ver enn og aftur frábærlega í markinu. Þarna var svo sannarlega tækifæri til þess að skora. Hér KR-ingar. Sloppnir í gegn hinum megin. Skotið og Kjartan ver frábærlega. Kjartan svo sannarlega líka búinn að standa fyrir sínu í þessum leik. Og hér fær Ísak bolta rétt fyrir utan. Skoti yfir markið. Hér eru aftur komnir. Og boltinn hérna Pétur með skoti og boltinn í markið. Pétur Glói skorar sitt annað mark í leiknum og þriðja mark KR-inga og þegar 1,5 mínúta er eftir leiknu þá er KR að fá 3 marka forystu og ég leyfi mér að segja það að þetta er komið hjá þeim núna. Þetta mark algjörlega gulltryggða.
Já, Káringur búin að flottur í þessu leik en það verður ekki tekið af Eyjamönnum að þeir hafa líka spilað vel, algjörlega fengið sín færi til þess að skora. Hér boltinn á tegin og er Pétur að setja sína þrennu, já það held ég nú. Pétur Glói komið með þrennuna. Ekki amalegt að setja þrennu hér á Greifavellinum í beinni útsendingu á KTV. Þetta er ekki slæmt fyrir Pétur Glóa sem að hefur sannarlega nýtt sín færi vel hér í dag. Og hér virðist allur vindur farin á Eyjamönnum þráttur að þeir eiga nóg til á honum. Og hér kemur, þetta er magna skot. Það er ekki en Ísak sem átti þetta skot. Þetta fer bókstall í samskeytin. Ísak setur hann á vinstri og ég vil bara sjá hann reyna aftur og hann gerir það en Kjartan með þetta í markinu. Neglir hann svo langt fram en í sömu andrá flautar dómar leiksins til leiksloka og Káringar fara að lokum með nokkuð samfærandi 4-0 sigur á Hólmi gegn IBVF. Þá leikur Dalvík KF og Fjölnis hafinn. Þetta er þriði leikurinn sem við sjáum þetta Dalvíkur KF lið spila hér í dag. Og hér er Patrik með boltan á fleygiferð. En góð vörn þannig að Fjölnismönnum.
Hér koma Dalvík KF. Flegi ferð upp vinstri vænginn. En svona vantaði örlítið upp á að koma honum fyrir markið þarna. Hér geta Fjölnismenn komið í gegn. Óöppin að fá boltan í hælana. Þetta var möguleiki fyrir hann að komast í gegn einn á móti einum. Hér annað tækifæri en nú eru Dalvík KF orðin mjög þéttir þarna. Langur bolti hér fram upp miðuna og Baldvin sem hefur búinn að skora fullt af mörkum fyrir þá í dag. Hér boltinn út af Steingrímur leyfir þessu bara að fara. Kemur sendingin Steingrímur hér. Reynir að senda aftur hann inn í pakkan. Þetta tekst á lokum. Patrik með hættulega sendingu til baka. Kemur ekki sök. Frábær móttaka af markmannum. Reynir að senda ykkur í gegn, gengur ekki upp, Fjölnismenn hreinsa hann aðeins frá. Hér er Sörnmaður Fjölnis, hann var aleinn, snýr hérna, ætlar hann að fara í skotið, eða hvað? Hamgir hérna lengi á boltanum, finnur svo samverðið sinni rétt fyrir teginn. Þeir eru í hörku skotfæri með það, svo kemur skoti að lokum. Næstu bara í okkur hérna, í gámnum. En rétt í markið þarna voru Fjölnismenn, þeir höfðu mörg tækifæri, mörg allir betri tækifæri á að fara í skot, en menn verða stundum bara að taka skarið. Missa hana bolt út af Dalvík KF. Hér gera vel, að koma að opna breiddina, þetta er flott sendingar, 1-2 snertingar, nú eru þeir komnir, búin að opna, komnir í gott skotfæri og það er skotið, það er í stöngina fyrir hausinn á markmannum, aftur út í teginn og þetta er ennþá í færi en back kemur boltanum upp völlinn. Hrikalega munaði litlu að Fjölnismenn hefðu komist yfir. Skotið í stöngina. Og hinum einn eru Dalvík KF að sleppa í gegn, það er skotið en þetta eru þröngu færi og markmaður Fjölnis með allt upp á 10. Hér vinna Fjölnismenn boltann, nú er allt galopið, búin að stinga það af. En flott tækling, þarna var boltinn endar í slánni. Skallar hann fyrir sig og hann hleypur í skotið. Búm, þetta er næstu aftur bara í okkur. Ég fer að veltaði fyrir mér hvort að Fjölnismennum sé illa ef okkur hérna KTV. Nei, ég efast nú það, en það er allavega mikil skotri, mikil orrahríð að marki Dalvík KF. Boltan að skalla, þetta er kannski það sem ætla sér inn á miðuna. Og hér aftur komin í fína stöðu, fínt skot en það er yfir markið.
Fjölnismenn gríðarlega góður þessa mínútu núna og leikmenn Dalvík KF koma skorki löndni strönd áfram. Hér komin upp kantinn upp að teiknum, leggur hann út, þetta er góður bolti. En ná ekki að gera sér matur þessu. Hér sendingin tilbaka og óhefni þarna. Fjölnismenn komast yfir í leiknum með þessu marki. Kom þarna erfið sending bobbandi tilbaka og hann ætlaði að setja hann í fyrsta framvöllin sem að mistókst að þessu sinni. Þetta var hættulegur bolti og þrátt fyrir að Fjölnismenn hafi nú verið að setja mikla press á markið í loftinu þá þetta var nú ekki markið lagi svona í loftinu, en það er bara áfram gakk fyrir Dalvík KF. Nóg eftir af þessu. Hér er smá misskilningur en reddast á endanum. Trist að fara hérna boltan en Fjölnismenn vinna á honum. Hér fín vörn hjá Patrik. Og hér boltinn lagður til hinn. Hann getur skotið. Já, þjálfari Fjölnismanna biður um að gera það hraðar. Ég er sammála. Þeir halda að þeir hafi aðeins meiri tíma að þeir gera þarna í og við tauginn hjá Dalvík KF. Fjölnismenn hér, ennþá með tögl og haldir á leiknum. Setja í góða pressu og vinna boltan. Steingrímur setur hann niður á Tristan en hann nær honum ekki og hér klárar framherji Fjölnis færi loksins. Það er hann herra Smárasson. Veit ekki meira um hann, stendur bara Smárasson aftan á treyjunni og hann klárar þetta færi. Nú var hann ekkert að tvínóna hlutina, ekkert að taka 2-3 auka snertingar. Setta bara í fyrsta og inn í markið fór hann. Staðan 2-0 fyrir Fjölni og alls ekki ósanngjarnt. Steingrímur er þetta með fínu hugmynd en Baldur verður það fyrir aftan. Vinnur hann aftur núna. Nú er tækifæri. Flott spil þarna. Nú er það að sleppa í gegn. Ég held að sé Beck sem er að komast hérna. Hann setur þennan bolta ekki nóg miklu krafti á markið. Það var í erfiðri stöðu detta úr jafnvægi þarna þegar skotið kom. Hér kemur skot að markið. Já, eru farin að skjóta fyrir markið, fyrir hraðar. En núna eru aftur á móti leikmenn Dalvíkur KF farnir að sækja sér veðrið. Komnir hér upp að vítateignum og fá hérna hornspyrnu.
Hér skoti í varnarmann og Fjölnismenn ætla hér að sækja hratt en Steingrímur kemur boltanum frá hann fyrstur á hann. Fjölnismenn þó búin að vinna hann aftur, boltinn gengur hans á milli liðanna á miðjunni, sendingin í gegn og skotið er frábærlega varið en Dalvík KF þeir náð frákastinu og minnka hér muninn á síðustu mínútu. Fyrir hálfleik gríðarlega mikilvægt mark, hann fylgdi hann eftir að harðfylgi eftir að hafa látið verja frá sér fyrsta skotið. Hann var ekkert að svekja sig á því, heldur bara mætti og tók seinni boltann og sett hann í netið og staðan orðin 2-1 fyrir Fjölni. Dalvík KF hérna að boltaðan eftir fyrir að vera lítið eftir þessu fyrir hálfleik. Þessi bolti langur fram. Bolti svona dálítið á milli liðana bara þessa stundina. Gengur illa að halda í hann. Og hér er flautað til hálfleiks. Staðan 2-1 fyrir Fjölni gegn Dalvík KF. Já, Fjölnismenn þeir eru klárir og eru það fyrir smá síðan. Þá fara Dalvík KF að verða það líka. Þeir eru farin að stilla sér hér upp og þá er allt að vera klárt. Fyrir þannig síðari hálfleik. Hér senda Fjölnismennin upp til vinstri og reyna hérna að finna sendingu upp í horni hægra megin sem að gengur upp. Boltinn inn að tegin en Dalvík KF nær að koma boltanum í horn.
Hárbolti hérna inn á teiginn. Fer hann ekki af slanni hérna. Gat ekki betur séð. Hér gengur illa að koma boltanum frá. Fjölnismenn eru hér í stórsókn. En missa hér boltan út á að þetta einsparkið að Dalvík KF. Hér sækja bláklæddi mjög hratt. Snúið það við, en þá er það strax komið mann í baki. Það hefði þurft að fara bara beint áfram. Þurft að keyra á þetta, taka ákvörðun hvort hann ætlaði að fara sjálfur lengra eða skjóta. Og hér er aukaspyrna. Þegar menn sækja svona hratt, þá er oft erfitt að ætla að stoppa og snúa við. Þá gefur hinliðinu tækifæri að koma tilbaka. Bolti hér inn á teiginn og það fer bara í skoti að sjálfsögðu. Þessi bolti er varinn og aftur fyrir. Og hvað er að gerast hér? Hér er skoti og þetta er þriðja mark Fjölnis. Boltinn hann hrökk til hans. Beint fyrir fram á markið. Fjölnis með setja þennan bolta í netið. Staðan orðin 3-1. Og hér er Dalvík KF, þeir eru að koma inn í hættulega sókn, fer hér niður og fær aukaspyrnuna. Dómarinn telur inn í vegginn. Þetta er á frábærum stað, það verður að bíða eftir að dómarinn flauti. Hér kemur skotið, en það er varið að bjarma í marki Fjölnis. Þetta sækja Fjölnis með hratt boltinn hérna, flottur bolti í gegn, en hann er aðeins svo fastur. Fer svo af sóknarmanni Fjölnis og aftur fyrir mannspyrnu. Hér Fjölnismenn ágæti spil, en ná ekki alveg að klára það. Þeir eru þó ennþá með boltan og halda hérna pressunni. Leggja hérna niður á endalínu. Það er að koma nú fyrir markið. En það gerist ekki. Þeir fá þó innsparkið. Boltina fyrir, geta það komist í skoti, já hann gerir það, gerir þetta glæsilega og svo náði frákastinu á fjárstönginu og skora sitt 4. mark hérna. Og sjálfsögðu það er ekki að spurja því. Fjölnir að koma sér í 4-1. Og staða Dalvík Reynis orðin frekar erfið. Það var góð markvarsla samt hjá markmannum að náðan, en menn verða að vera tánum að taka frákastinn hvort sem eru í vörn eða sókn.
Glæsilega gert þarna og fekk gott utanumhlaup. Þessi bolta spint fyrir, þetta er glæsileg sending, hann tekur niður á teiknu, nær hann að koma skotinu, já hann gerir það en vel varið þarna í markinu. Færði sig vel með og vel staðsettur til að verja þennan bolta. Fjölnismenn halda áfram að koma boltanum inn á teiginn, enn eitt færið. Verður ekkert úr þessu. Hér aftur komnir í döðafæri, það er skotið en þetta er framhjá markinu. Og döðafæri á að bæta 5. markinu við, kannski bara verið að spara mörkin fyrir morgundaginn. Það má ekki nota þau öll í dag, það má ekki eða öllu mörkunum sem maður hefur. Og hér gera þetta laglega, skotið síðan aftur framhjá. Ég hugsa að þetta sé máli hjá honum, hann er að spara upp. Fjórar mínútur eftir af þessu leik. Ég veit alveg KF ætla sér að gera eitthvað, þá þurfa að fara að gera núna. Baldvin hefur þó ekki fengið miklu á móðu þarna frammi. Hvað gerir samt núna? Komar stað, ætlar hann að setja hann öðru megin við hann og hlaupa hinn megin. Var lesinn, þarna þetta er skemmtilega tæknilega öflugur þessi drengur. En þeir eru 2 í örum og það getur oft reynst erfitt að ráða við 2. Hér er að koma, þetta er laglega spilað. Komnir í gott færi 2 móti 1 en ég náðu að verjast þessu. Boltinn hérna fyrir, já þeir ná að halda honum inn á. Hér kemur skotið en það er beint inn í varamannaskýli. Varamannaskýli Káa þegar þeir eru heimaleiki hér á Greiðavellinum. Nær halda þessi bolta inn á, vel gert hjá Valgeir. Og nú er hérna sendingin inn fyrir, þetta er flott hugmynd, er Baldvin undan, nei. Snöggur varnarmaður Fjölnis þarna, Arda Már. Kemur boltanum síðan á Samari, hann er ekkert að negla honum bara eitthvað. Yfirvegaður, vinnur boltanum, kemur hann svo vel frá sér. Keira er aftur á stað, hættastæðin aftur Arnar. Setur svo þennan bolta í innspark. Sparkaði boltanum upp, Fjölnismenn geta það núna bætt við. Það er spurning. Þeir eru nokkri í sókni, flottu bolti en að skoti í fyrsta, þetta er niður í horni en glæsilega markvarsla. Heldur betur vel varið þarna. Og þarna klár hann þetta vel, kemur hotspinnan og hann setur hann bara með hægri fæti niður í nærhornið. Sá örfætti, bara ekkert vesinn í honum, hægri, vinstri, þetta skiptir engu máli, þetta fer allt í netið, hvað sem er.
þá fara Fjölnismenn að endanlega gengið frá þessu leik og hljóta með frammistöðu hér að vera að fara að spila í grísku deildina á morgun. Það voru þetta ekkert fyrir mér í því, enga stöðutöflu séð, en með frammistöðu þá hljóta að vera að fara áfram. Og þeir koma bara aftur og aftur og aftur. Og hvað gera þær hér? Þessi sending aðeins svo föst. Skemmtileg gaphreyfing þarna og svo kemur hann sennilega með skoti. Jú, hann gerir það. Og þessi bolti rétt fram hjá markinu. Kemur hérna sendingin út til hliðar. Og núna þá fer tíminn okkar að verða runnin út. Spurning hvernig dómarinn lítur á sína klukku. Hann farin að gera það og flautar hér til leiksloka. Fjölnir vinnur hér sannfærandi sigur á Dalvík KF 5-1 í forkeppni grísku og hollensku deildarinnar. Já, við erum velkomin með okkur hérna í Leiknis Reykjavík og Aftureldingar 3. Þetta er leikur í grísku og hollensku forkeppninni. Og það eru Leiknismenn hérna sem sækja og kemur skotið, en þetta er vel varið í markinu í Aftureldingu. Fín vörn. Fín gaphreyfing þarna. Hann er ennþá með boltan. Kemur inn á miðjuna.
Þessi bolti ennþá inná. En það eru Leiknismenn sem að eiga þetta innkast, taka hratt. Frábær sending hana. En þeir ná þessum ekki. Nú. Og hérna kemur sendingi fyrir. Hættulegur bolti, þeir halda boltanum ennþá í leik. Boltina rétt fyrir utan tegin. Og hérna kemur skotið. Új. Þetta var rosalegt skot. Hann miðaði hérna á okkur uppi í KTV turninum. Þetta var svakalegt skot. Myndatökumaðurinn skítrættur. Svavar Sigmundsson, handboltamarkmaður í KA, betur þetta sem Sabbi Kongur, númer 19. Og hérna eru afturhendingamenn. Þessi endar í höndunum á markmanni Leiknismanna. Mjög öruggar hendur. En þetta var alveg döð að færa þarna á hann. Við náttúrulega viljum sjá menn gera betur úr svona færum. En svo sem hægt að kenna grasinu ýmislegt hér í dag. Þurrt og loðið. Ofta er þetta fótasíði og boltinn kannski fyrir ekki alltaf sem þú vilt að hann fari. En þá var það Leiknismenn. Og þeir spila hérna fína bolta en missa hann. Hvað gerist hérna? Mikil barn boltan. En afturhalding koma boltanum í inn spark. Regla sem að hefur breytt yngri flokka fótbolta. Gefur miklu meira flæði í leikinn og menn svona yfirleitt fljótar að koma boltanum í leik. Mega annarkvort fara sjálfur inn á með boltan eða spila. Og þetta var regla til hins betra. Og hérna er bolti utan, þetta er frábær sending hana. Fínasta skot rétt framhjá. Já, bæði lið búin að eiga fína spilkafla í leiknum og búin að eiga fínustu færi. En þó hvorugu liðinu ennþá tekist að skora mark. En hafi ekki ágjörð af því, það kemur. Alvöru blíða hérna á Akureyri í dag. Vonum að það haldist bara áfram í þessa 4 daga. Eða þessa 3 daga sem eftir eru. Og hérna eru afturleikamenn að sleppa í gegn. Hann hlýtur, neina, akkur fyrir ekki bara sjálfur því að hann sér betra færi. Og í slána og dettur niður og þeir eru búin að skora. Þetta var frábærlega gert hjá Afturheldingu. Geggjaðir hana. Og gestaliðið samkvæmt töflun okkar er komið í 1-0 eftir tæpar 5 mínútur. Og þetta var virkilega flott sending hana yfir og gott skot í slána. Og þeir eru fljótir að átta sig á þessu og eða sem sagt framherinn hjá Afturheldingu og fljótur að átta sig á þessu og kom boltanum inn. Og mjög mikilvægt fyrir leikinn og náttúrulega Afturheldingu að fá mark í þennan leik. Virkilega gaman að vera búin að fylgjast með leikjunum henni í dag á velli 14. Þar sem að hérna já, allir virðast vera meðvitaðir um það að það sé verið að taka þau upp og þá er yfirleitt auðveldara að mótivera menn eða þessa stráka. Og við erum búin að fá fullt af mörkum í þessa leiki í dag. Mikla skemmtun og við höldum bara áfram og hérna koma Leiknismenn, þeir eru að sleppa í gegn og þetta er skotið en þetta er frábærlega varið hann í horn. Og
sendingin, já, inn á tein en Leiknismenn hins vegar að vinna hann aftur. Og þetta er, nei, þetta er markspyrna. Þá kemur leikmann nú 66 Þór og hann sér bara allt í heiminum, fær allan tíman í heiminum og setur þennan rétt fram hjá markinu. Hann var nú komin í rosalega gott færi hana og gerir ágætlega. Maður hefði sjálfsög viljað sjá menn klára þessi færi. Já, markmaður Leiknismanna tekur sér góðan tíma í þessa markspyrnu. Ekkert að stressa sig á hlutunum sem er bara fínt og hérna kemur við flottan bolta og þetta er skemmtilegt spil hérna. Markmaðurinn algjörlega hluti að leiknum hérna hjá Leiknismönnum. Gott spil og hérna bara hefur hann flugbraut, hann gerir þetta frábærlega. Hann er ennþá með boltan, reynir að losa hann en þar er afturleikamaður sem að missa hann strax aftur til Leiknismanna. Sendi ekki fyrir en þessi hreinsaður aftur fyrir og það er hornspyrna sem Leiknismenn eiga. Spurning hvort þessi með eitthvað horn útfærslu hérna, já. Taka stutt aftur og hann gerir frábærlega gappreyingin og reynir skotið og fær hann aftur og þessi er rétt framhjá. Þessi hérna slikti samskeytin. Hrikalega flott skot. Að gera láta vaða. Nú eru afturlendingamenn spila bolta, þetta er frábær sending á markmanninn upp kantinn. Hvað gera þær þá? Skemmtileg sending, þeir eru að sleppa í gegn og það er skotið á nærstöngina. Þeir eru kominir í 2-0. Frábært spil hjá Aftureldingu og þeir eru kominir í 2-0. Frábærlega klára hana, tekur touchið og neglir honum niður á nær undir markmann Leiknismanna. Virkilega flott spil hjá þeim og slútið upp á 10. Og þetta Aftureldingarlið er búið að sína það í þessu leikjum í dag að þeir eru ekki hérna til að vera með, þeir eru til að vinna. Virkilega flott lið. Og hann rennur að klaufalega á boltanum. En liðsfélagar gerir mjög vel hann í leikni og næra krækja í innspark. Gerir það bara virkilega vel. Og hérna kemur sendingin upp í horni og þessi er inn á tegin og þessi er inni. Þetta virðist vera sjálfsmark. Óheppilegt en virkilega vel gert hjá Leiknismönnum. Og þeir eru búin að minnka munin hér í 2-1. Ótrúlega vel gert þarna hjá þeim og það er lítið hægt að segja við. Og þetta þriðja mark er rosalega mikilvægt, hefur alltaf verið þannig. Kamerumaðurinn minn hérna með puttan á púlsinum og minnum á þriðja markið. Því að nú er þetta allt í núna leikur aftur. En hvað gera Aftureldingamenn hér inn á tegin? Frá kalla þjálfarinn. Óþarf að hafa boltan þarna beint fyrir frá marki og hérna er komið sendingin til frábær móttaka líka en markmaður Leiknismanna er á tánum í markinu og hér geta Leiknismenn sótt hratt. Þetta er fínt spil og hvað enda þessi? Þeir voru þarna 4 á móti 1 en spurning hvort að Leiknismenn séu lítið í því að æfa sig
í að sækja á yfirtölu æfingum. Þarna hefði þurft að gera mikið betur því þarna höfðu þeir nokkra valkosti. Og hér komin annar boltinn á völlinn, gæti það truflað á. Nei, það truflar ekki leiknismenn allavega og þetta gerir hann frábærlega. Já, hann er ennþá með boltann, keyrir upp kantinn. Hann nálgast, já, fær hornspyrnu. 30 sekúndur eftir þessu fyrri hálfleik og staðan 2-1. Það er hrikalega sterkt fyrir leiknismenn að ná inn hérna öðru marki og jafna leikinn fyrir hlé. Þetta voru líklega með síðasta sem gerist í þessu leik. Það hefði tekið stutt út í teiginn og þetta er skoti og þetta er frábært mark! Frábærlega gert hjá leiknismönnum. Geggjuð útfærsla. Og mér sýnist á öllu að þeir séu búnir að æfa þetta á æfingasvæðinu. Leiknismenn, þeir eru búnir að æfa hornspyrnurnar enda eru þær mjög mikilvægar. Mikilvægt að teikna flottar horna útfærslur. Og það sannaði sig þarna, búin að jafna leikinn, en hvað gerist hér? Og þeir eru ennþá með hann, inn á teiginn, hvað gerist? Leiknismenn koma honum í burtu eða hvað? Þetta er rosalegt þarna. Ætlaði Hreinsson í burtu, Hreinsson bara beint upp í loftið og boltinn dettur þarna fyrir frá að markið. Og hérna koma hann í burtu og þá er flaut, það sýnist mér, já, það er búið að flauta til hálfleiks. Geggjaður fyrir hálfleikur, 4 mörk, staðan er jöfn. Og við komum að vörmu spori með geggjað síðari hálfleik. Já, þjálfararnir tóku langt leikhlé, eða svona í það lengsta. Dómar allan þurfti að flauta leikmenn og afturinn á völlin. Það þýðir að þetta skipti miklu máli fyrir þjálfarana augljóslega. Enda bæði lið, já, mjög þyrsti að vinna þennan leik. Og tíminn er komin á stað, dómarinn er búinn að flauta síðari hálfleikinn á. Maður er bara rosalega spenntur fyrir þessum síðari hálfleik, enda fyrri hálfleikurinn bara náðist upp á 10. Flott spil, flotta tæklingar, mörg færi, flotta markvörslur, bara gott spil. Það var allt í þessum fyrri hálfleik og mikið undir fyrir bæði lið, enda virkilega jöfn lið. Já. Nær hún síðan ekki aftur eða hvað. Boltinn hérna langt upp kantinn. Og hér kemur skotið, en það er, já, svona hittar hann ekki alveg, hann spyrir hvort hann ætlar að setja hann inn í eitthvað, en augljóslega komið smá þreyta í lappirnar, enda
held ég þriðji leikurinn hjá þessu liði í dag og þetta tekur virkilega á að spila svona marga langa leiki á stuttum tíma en þessi fyrsti dag er búinn að vera alveg frábær á netmótinu og skemmtileg nýjung að hafa þetta á Akureyarvelli. Þar spilar COVID-19 held ég svolítið mikið inn í en mjög, eins og ég segi, mjög skemmtilegt fyrir strákana að fá að spila hérna heima í KM í Pepsi-deild og hvað þá að fá að vera í beinni útsendingu á YouTube. Þökkum ykkur öllu sem eru að fylgjast með hérna fyrir áhorfið, vonandi hafið gaman af. Þessi strákar á vellinu sjálfum að skemmt ykkur núna því að þetta er ótrúlega flottur fótbolti og það fá hotspyrnu þetta afturhelding. Leiknum sem skoruðu voru hotspyrnuna rétt fyrir hálfleik. Spurning hvort að afturheldingamenn geri það sama núna. Vonandi fáum við bara flotta hotspyrnunum tegin. Og boltinn skallar í burtu að fyrsta varnarmanni. Og hér skotið í stöngina. Fer að varnarmanni og í stöngina. Markmaður náttúrulega reiknaði ekki með þessari aukasnertingu hana. Boltinn út í tegin. Og þetta er svona sending. Og skotið, þetta er frábærlega varið. Virkilega vel varið hérna á markmanni Leiknismanna. Og svo kemur boltinn hérna langur fram. Og aftur fyrir þarna var hann kaldur í vörninni en Leiknismenn boltan. Þeir geta sótt hérna hratt og hann hraður, sjáuð þetta, hann kominn í gegn, hann lítur að klára þetta, hann gerir það ekki. Þetta hotspyrna frábærlega varið í markinu. Þetta var algjört dauðafæri en geggjaður sprettur hjá honum og hvernig hann gappaði hann á varnarmanninn en markmaður afturlíkar vel á verði í markinu og nær að koma stóru tánni í þennan bolta og hér kemur boltinn. Þeir virðast alveg taka þetta stutt, fá það kannski ekki og þessi bolti út í tegin og hér taka touch og skotið, þetta er rétt yfir markið. Skemmtilegar horna útfærslur hérna hjá Leiknismönnum. Og hér óöpileg sending, Leiknismenn vinna boltan og þetta er brot. Nei, áfram með leikinn. Fekk hérna eitthvað í magan virtist vera, hendina líklega. En kannski ekki nóg til að dæma aukaspyrnu, þetta er hluti af leiknum. Hann hlýtur að harka þetta af sér í trú ekki öðru. Flottur leikmaður. Þessi bolti þarna hreinsaður út á og enn liggur hann eftir. Bolti kunni leik. Og hvað hann að sleppa í gegn? Og hann með skoti og þessi var ekki inni. Þetta var rosalegt skot í stöngina. Frá mínu sjónarhorni virtist þessi bolti að farið í svona stöngina inni í markinu en hér þeir konur í sókn hérna með Leiknismenn og þessi inni. Leikmaður númer 7 sem hann lá eftir í korter eða eitthvað á hann staðan á lappir og búinn að skora. Ótrúlega vel gert hjá honum og Leiknismenn konur í 3-2 eftir að afturleikamenn áttu skot í stöngina fyrir nokkru sekundum eins og pingpong þessi leikur. Og afturleikamenn lendir hér 3-2 undir eftir að komast 2-0 yfir. Viðsnúningur á þessu leik.
Nú eru gaman að sjá hvernig þeir bregðast við. Hérna er frábær Gapreng. Hann hlýtur að vera komin núna til hennar. Gerir það, þessi bolti er aðeins svo hár og fastur og fer yfir, já, alla leið yfir á hinn helminginn, yfir hliðlínuna þar. Og Leiknismenn hérna byrja að spila. Hann hittar ekki boltan. Já, þetta er fljótt að gerast í boltanum. Einhverjum 10 sekúndum áður en markið kom var bara skoti í stöngina. Þannig að þetta er fljótt. En hérna vinnaði boltan aftur, þetta er dauðafæri og hann er... Þessi er ekki heldur inni. Þetta er rosalegt. Afturleikamenn er búin að eiga hérna skoti í stöng og slá á einhverjum 2-3 mínútum en búin að fá sér mark á meðan. Þetta er rosalegt. Spurði hvort hann ekki geta að fara samt aðeins nær hann að hann skaut. Sýndist hann hafa pláss til að fara örlítið nær. En þeir halda áfram. Þetta er hvergi nærri búið. Og þetta er frábært skot og þessi er inni. Þetta er alveg geggjað. Því líkt skot. Og sjáu þetta, hann fagnar vel innilega. El Capitino fyrirliðinn í afturheldingu. Því líkur leikur. 6 mörk komin að leik og það er 3-3. Líklega skemmtilegasta leikur sem ég sé í dag á N1-mótinu. Og nú skiptir hver tækling, hver sending og hvert skot öllu máli hvort liðið ætlar að taka stigin 3 sem í boði eru. En þá 4 mínútur eftir þessu leik, þannig að það getur allt gerst. Og hérna kemur boltinn, setur hún út á kantinn. Og þetta er frábær Gapreng. Komin inn á teiginn og þessi bolti endar hvar? Hann sparkar hann í burtu markmaður Leiknismanna. Og hér kemur skotið, þessi er yfir allan pakkan og afturhurir markspyrnu og nú geta bæði lið anda aðeins léttar. Bæði lið vera að nýta tækjára meðan boltinn er úr leik. Að ná andanum og hvíla aðeins. Enda eins og þessi leikur er búinn að spilast núna bara mikil hlaup fram og tilbaka og mikil barátta boltana. Við sjáum það hérna, þjálfararnir eru búin að byrja að taka mikið þátt í leiknum. Hlaupa hérna fram og tilbaka, báðir þjálfarar til þess að hjálpa sínu liði. Enda er þetta rosalega mikilvæg leikur fyrir bæði lið. Og hér kemur sendingin. Leiknismenn hérna. Já, komin heim. Jafntefli er klárlega sanngjarnasta niðurstaðan í þessu leik ef þetta myndi enda svona, en við spyrjum að leikslokum. Og hér komast Leiknismenn inn í boltan. Það setur í gegn, þeir eru að sleppir fyrir eða hvað? Nei, markmaður hann vel á verði í markinu. Hann spyrnur á langt fram. Þetta er stoppa á síðustu stundu en þeir komast aftur í boltan. Og inn á teiginn er að sleppa í gegn. Þvílík varsla. Og þetta er frábærlega gert. Eða hvað er búið að dæma? Já, tók hann kannski með höndum fyrir utan teig. Er það ekki bara niðurstaðan? En mjög klókt hjá honum hana því ef hann hefði ekki tekið boltann þá er líklegast. Já, Já, þá er leikmaður afturheldingar afsakið verið bara mættur með opið mark fyrir fram á sig og það er líklega að skora. En hérna sjáu það er eitthvað erfitt að koma leikmönnum í varnarvegg. Menn kannski eitthvað smá smekið að fá boltan í sig. Og hér er afturheldingarmaður að fipa markmanni, það er svolítið bannað. Hann var ekki bara fipan, heldur var hann bara fyrir honum og hélt honum. Og þá kemur aukaspyrnan. Og þessi er rétt framhjá markinu. Hann sleikir stöngina hann að boltinn. Já, þeir hefðu þurft að nýta þetta svo sannarlega. Aukaspyrna á, sko,
frábæru stað, þetta var stórhættulegur staður en þá er síðasta mínútan í þessu leik. Ég viðurkenni, ég geti hort á hann leik bara í allt kvöld. Þvílík skemmtun. Þökkum við Leiknisliðinu og Aftureldingarliðinu kærlega fyrir skemmtunum en þetta er ekki búið. Ætlar annað liðið að stela sigrinum. Leiknismenn núna boltan. Og hvað gerist það? Mikil baráttu boltan, Aftureldingarmenn hafa betur. Og hér neglaði líklega boltanum fram. Já, eina viti að konum bara fram völlin. Og hvað gerist þetta? Ef boltar að komast í gegn? Þeir fá hann hérna alveg út á kanti. Þeir eru áfram boltan inn á teginn. Hvað gerist þetta? Allt opið. Ó, þetta er dauðafæri en það er hotspyrna. Frábærlega varið í markinu. Og þá er leiktíminn liðinn. Það eru konar 24 á klukkuna. Og það er hotnið og búið inn á teginn. Og þessir aftur fyrir. Og þar fór síðasti séns Aftureldingar til að ná í sigurinn. Mér sýnist, já, dómarinn fyrir að flauta þetta af. Loka niðurstaðan í þessum bráð skemmtilega leik er 3-3 jafntefli. Já, hann er búinn að flauta leikinn af. 3-3 jafntefli niðurstaðan. Eitt skemmtilegast leikur sem ég sé í langan tíma og við komum að verðum með spór með nýja leik sem vonandi verður jafn skemmtilegur. Losa hann hérna. Já, velkomin með okkur aftur á KA TV. KA TV. Við erum hérna að fara að sjá leik Fylkis 6 og IBV 4 í GH fórkeppninni. Sjáum Aftureldingarliðið sem voru að enda við að spila leik. Var ennþá á vellinum þegar þessi leikur voru hafinn og þeir bíða hérna eftir að þeir fara út á og þeir eru held í konur út á þannig að þá er þetta að flauta og það er búið að flauta leikinn á. Tími er komin í gang og það voru Fylkismenn úr Árbænum, appelsínugulir sem að hefja þennan leik. Og Fylkismenn boltar hérna. Reyna hann að sendingunni í gegn, flott hugmynd sem gengur ekki. Og Fylkismenn hérna með boltan. Eyjamenn vinna hann hratt tilbaka en svona eins og ofta áður þá er boltinn að flakka á milli leikmanna eða flakka á milli liða líka. Ofta er þetta að lýsa leikjum þar sem að boltinn skoppar á milli liða
til skiptis. Og hérna eru IBVF menn með markspyrnu og hann sendir hann á leikmann. En og hér er skotið en þessi fer rétt framhjá. Fínasta tilraun. Og Fylkismenn hérna sleppa í gegn eða hvað. Já, ná skoti á marki og þessi er inni. Þetta er frábærlega gert og Fylkismenn eru komnir í 1-0 forystu hérna eftir aðeins 2,5 mínútu. Virkilega flott sókn hjá þeim og vel klárað. Mikil baráttu boltinn en það hverjir hafa betur, mér sýnist Fylkismenn hafa betur. Já, gera mjög vel. Boltinn er döðföllin og Fylkismenn eru hérna að sleppa í gegn. Náðu þeir að setja annað markið. Nei, er svarið við því. Frábær varsla hérna hjá markmanni IBVF. Hvað gerist það? Þeir verðast að sleppa í gegn. Hér er mikið kapphlaup. En fín vörn, þarna glæsileg vörn hjá Fylkismönnum. Og hér eru IBVF menn að sleppa í gegn eða hvað. Nei, flott vörn. Alveg svakalega hrúa hérna og mikil baráttu boltan og Fylkismenn hafa betur. Koma boltanum hérna fram en IBVF menn komast inn í þetta á síðustu stundu. Já, þetta er svona einn af þessu leikjum að sama boltinn er svolítið svona eins og þið sjáum núna, það er bara til skiptis hvítt og appelsín gult. Þá leiðir maður leiknum bara að fljóta og er ekkert að tala mikið en hérna eru Fylkismenn boltar eru konin í teig og þetta er skotið þvílík varsla. Geggjaður á milli stangana. Virkilega vel varið þarna. Maður hélt þessi var á leiðinni inn. Bara geggjað skot á leiðinni við samskiptin en þvílíkur markmaður. Alveg glæsilega varið hjá honum hann í markinu og allavega frá okkar sjónarhornum var þetta virkilega flott sjónvarsvarsla og boltinn aftur. Hvað enda þetta í hotspinnu? Já, enn einu hotspinnan hjá sem Fylkismenn eiga. Og boltinn hérna, já, fer hvorki, já, bara fyrir ekki neitt, fer bara í hliðin eitt og aftur fyrir. Þegar lið fá hotspinnu finnst mér að vera að nýta það betur. Óþarflega farið með fínt fast leikatrið þarna. Þarna kemur ykkur smá óuppileg sending og Fylkismenn komast inn í þetta og eru að sleppa í gegn og þetta er frábær vörn þarna frá Eyjamönnum.
Þessi aftur fyrir endamörk hjá IBF-mönnum. Þeir eiga markspyrnu. Og hér kemur bolti fram. Mikið kapphlaup boltan. Er hann að sleppa í gegn? Hann gerir þá þetta skotið. Þessi fer rétt framhjá. Ó, þetta er hættulegt spil hana. Boltinn fram völlinn. Og Fylkismenn eru bara hérna að sleppa í gegn. Og hvar endar þetta? Nei, þessi er rétt framhjá. Ég held að þessi gæti bara enda í markinu. Komur hérna tveir bara upp við markið. En þessi fór ekki inn. Mikil baráttu boltan hérna, við sjáum það hver einasti bolti skiptir gríðarlega miklu máli fyrir bæði lið. Og hérna er frábær tækni. Boltinn inn á teiginn og þetta er dauðafæri. Maður er erfitt með að sjá hvar boltinn er nákvæmlega. Enda er vilt mikil hrúa í þessu leik. Og Eyjamenn hérna komast ekki fram hjá aftasta varnarmanni Fylkismanna. Hvað gerist hérna? 2-1 virðist vera. Æjæjæ, næri ekki að nýta þetta nógu vel. Þarna þurfti að koma boltanum fyrir á hinn hárprúða númer 11 IBF. Ég sé nú ekki alveg hvað hann heitir. En geggjaður gæi. Með skemmtilega hárgreiðslu. Að gera skreyta á sér hárið og gera eitthvað nýtt fyrir stórmóti svo ennetmótið er. Stærsta mót á landinu. Það er bara svoleiðis. Og hvað gerist þetta í Eyjamenn með boltan? Komur fyrir og já, Hinrik heitir hann. Henrik Helgi hérna númer 11. Framherjinn IBF. Hann var nálægt í að komast í boltan að munaði einhverjum milli eða sentimetrum. Og það var hotspinna sem Eyjamenn hefði takkt að stutt. Og boltinn hérna er eina konu fyrir eða með skot á marki. Þessi fer af varnarmanni Fylkismanna. Og í hotspinna aftur. Þeir reyna að taka þetta stutti svo áðan. Hann hlýtur að koma þessum bara inn í, mér sýnist það. Já, boltinn hérna beint fyrir marki en þessi fer í fyrsta varnarmann, beint í Guðmund. Og hérna missa hann og þá geta sótt rætt Guðmundum um boltan. Kemur hérna upp völlinn en ekki framhjá varnarmanni IBF. Og hérna reynar hann bara eitthvað skot sýnist mér. Liggur leikmaður eftir hjá Eyjamönnum. Verðist sárþjáður greiði kallinn. Sá nú ekki nákvæmlega hvað gerist þarna. En þetta hefur greinilega ekki verið þægilegt.
tæknin í dag. Já, smá pása á leiknum hérna, sökum meiðsla, en hérna kemur boltinn inn á teiginn og þessi endar í lúkunum á Benedikt í markinu hjá Fylkismönnum sem að spyrnur fram. Vel gert þarna, kemur boltanum fyrir og með skoti. Þetta var rosalegt skot. Þessi svífur rétt fram með markinu. Og þá er búið flauta til hálfleiks. Staðan í hálfleik er 1-0 fyrir Fylki á móti IPVF. Við fáum vonandi þrælskemmtilega síðari hálfleik eftir örskamma stund. Ekki fara langt. Já, síðari hálfleikur kominn hér á stað. 12 mínútur eftir af þessum leik á milli IPVF 4 og Fylkis 6. Það eru Fylkismenn sem eru hérna með boltan. Komin upp hérna á völlinn og hann er ennþá með hann, virðist nálgast teginn, hann er rétt fyrir utan. Og með skotið en þessi endar hvar í höndunum á markmanninum Kjartani Frey. Kjartan Freyr búinn að eiga eina rosalega vörslu í þessu leik. Já, enn og aftur liggur maður eftir hérna. Þarf að harka þetta af sér, þetta var nú ekki það vont nú held ég. En hvað veit ég um það? Og skotið, þetta er rosalegt skot hérna á nærstöngina. Ja, í nær hornið en boltinn í utan vera stöngin eða hliðanetti. Þarna mátti ekki miklu muna. Kjartan markmaður virkilega góður í löpunum. Og sendingin er allt galopið. Varnarmenn eiga mann að gleyma sér boltinn í stöngina. Kjartan hann mættur út til að loka og hefur örugglega heilmikið að segja um það hvort að boltinn hafi farið inn eða ekki.
Og inn á teiginn, þessi fer í gegnum allan pakkan. Meira þess að Kjartan í markinu nær ekki að fara í boltann á það hátt. Og fast. Eyjamenn hérna með boltan. Fyrir utan teig reynir hérna einhvern snúninga en Fylkismenn lesa þetta leið. Já, Fylkismenn ennþá að vinna þennan leik 1-0. Við viljum fleiri mörk en að leika sjálfsögðu. Hérna er hann tæpur og konum í gegn. En Eyjamenn henda sig fyrir alla bolta. Og þessi bolti endar í hornspyrnu. Já, það er hornspyrna. Já, spurning hvort Eyjamenn ná að nýta sér þetta. Boltinn hérna inn á teiginn og þessi er hreinsar í burtu á nærstöngin og Eyjamenn fá hann aftur með skoti en þeir henda sig fyrir allt Fylkismenn. Bæði lið með hrós fyrir sinn varnarleik. Það sem af er leik. Duglegur að henda sig fyrir alla bolta. Og sendingin inn á teiginn, þessi fer yfir allan pakkan. Mikil baráttu hérna boltan. Skotið, þetta er varið. Fylkismenn hérna ennþá með boltan. Spila hérna milli sín. Pikkar um í gegn, frábært spil inn á teiginn en Kjartan líklega með þetta. Já, Kjartan með þetta allt á hreinu. Og hvað gerir það Fylkismenn með skotfæri og þetta er rétt framhjá. Enn eitt svona skoti rétt framhjá. Og hér eru að sleppa í gegn og hann fær alla tjóni í heiminu og þetta er frábært varla. Új, hvað gerist hérna? Já, þeir fá mark. Eyjamenn hérna reyna að slá í boltan. Við síðist Halldór Skúli númer 5 hérna. Ég síndist að vera hann með hérna skemmtilega tilraun í að bjarga. Boltinn er eiginlega komin inn þegar hann er að slá hann úr markinu.
En þetta var áhugavert. En já, við gleymum hérna að skipta. Staðan orðin 2-0 fyrir gestaliðinu hérna Fylkismenn. Og hérna enn eitt skotið. Kjartan búinn að standa sér mjög vel í þessu leik í markinu hjá Eyjamönnum. Virkilega flottu milli stangana. Og Fylkismenn komin hérna aftur með boltan. Setja hann út. Já. Bjargað inn á teginn aftur. Þetta er klaufalegt. Og þessi er inni. Kjartan hann virðist ekki alveg sjá boltan. Því að þessi bolti kom nokkuð óvænt hann fyrir markið. Og Kjartan hann sér að seint og reynir að koma löppin í hann. En bolti fyrir á milli lappa hann svo inn. En Kjartan er búinn að standa sér mjög vel í þessu leik. Þannig að ein svona lítil mistök gera nú ekki mikið til. Spurning kannski meir bara liðið sjálft og vörnina hjá IPF-mönnum. Þeir hafa þurft að standa sig kannski örlítið betur í þessu leik. Hvað var það varnarleik? En tökum ekkert af Fylkisliðinu sem eru búið að spila hann leik mjög vel og hér eru enn og aftur að sleppa í gegn. Og þetta er bara mark! Þeir eru að ganga frá leiknum hérna. Eyjamenn voru inn í leiknum í stöðunni 1-0 en núna er staðan 4-0. Og þetta gerist á engri stundu hérna í síðari hálfleik. Og Fylkismenn skyndilega komnir bara í 4-0 algjört rúst. Og því miður þá verður maður nú bara viðurkenna það að þetta IPF-lið virðist bara vera hætt. Þeir virðast vera búin að gefast upp. Enda síðustu 2 mörk verið afar klaufaleg og auðvelt fyrir Fylkisliðið. En nú er bara spurning að halda haus og reyna að koma inn einu marki. Þar að segja IPF-menn. En þeir hafa ekki mikinn tíma. Nokkra mínútur eftir þessu leik. Fylkismenn hérna spila bara boltanum vel á milli. Mjög flott spil og hérna koma þær enn og aftur í yfirtölu. Boltinn í gegn og hér kemur á öllu líkindu 5. markið. Nei, þetta er frábær vörn þarna. Glæsilega unnið tilbaka. Hvort það var hérna Hinrik, ég sá það ekki alveg en þetta var allavega virkilega vel unnið tilbaka. Boltinn á teginn og Eyjamenn koma þessu í burtu. Fylkismenn hins var aftur með boltan. Og hérna er góð gafnhreyfing hérna. Já, hann er ennþá með boltan. Boltinn límdu við hann. Og svo hlýtur hann að hlaði skot. Nei, hann er ekki alveg boltanum. Já, stefnir allt í öruggan og nokkuð þægilegan sigur Fylkismanna. Rétt rúm mínúta eftir þessu leik. Og það þarf kraftaverk til að IPF-menn ná ykkur út úr þessu leik. Því miður þá bara er það held ég ekki einu svona hægt. En eins og ég segi, aðalmálið fyrir þá núna er að fá ekki á þessu mark og skora 1 til að fá svona sorbótamark. Hérna er aukaspyrna í gennum pakkan og hann er mættur þarna Hinrik með bolta, setur hann út. Boltinn aftur hann á teginn en þessi endar í höndunum á Benedikt í markinu og Fylkismönnum sem spyrnur hérna langt fram og út af. 30 sekúndur, hálf mínúta eftir þessum leik. Dómarinn er farin að líta á klukku sína. Eyjamenn líklega svektir enda var staðan bara 1-0 í hálfleik og en ég ætla Fylkismenn að bæta 5. markinu hérna. Nei, Kjartan er mættur. Frábærlega gert hjá Kjartan í marka og hann tekur ekki með höndum einu sinni. Hann bara hann að liggur niður og spinnar frá grasinu. En þá er búið að flauta leikinn af. Fylkismenn vinna hér Eyjamenn með 4 mörkum gegn engu í GH forkeppninni.
frábær leikur og við óskum Fylkismönnum til hamingju með sigurinn. Mér illt í hálsunum og jaxlinu sko, þannig að ég gleymi mér bara að tala, ég bara pirraður. Ég langar bara að drulli yfir einhverja leikmenn okkur. Já, velkomin með okkur hérna í leik Njarðvík 4 og Fjölnis 7 í GH fórkeppninni. Og það eru Fjölnismenn hérna með boltan. Og hann hlýtur nú bara að fara sjálfur. Gerðu það. Þetta er vel varað í rammanum. Mjög vel varið. Algjör erðu, hann virðist fána hann í öklan. Þetta er ekki verið þægilt, hann hefur eitthvað mist í sig. En glæsilega var í hann og nú hann verður að harka þetta af sér því að Njarðvíkumenn með ekki við því að missa svona góða markmann. Og hann er búinn að harka þetta af sér að sjálfsögðu. Hotspinnin á teiginn. Komast hérna á milli. Og Fjölnismenn komin inn, þetta er brot, klárt brot. Dómarinn gerir vel og sér þetta. Og þá er aukaspyrna. Og hér er aukaspyrna á Fjölnismönnum og þessi, ekki kannski alveg óska spyrnan hann frá Brynjari. Hann veit hann getur gert betur en þetta, en ekkert vandamál, hann fær örugglega séns svo eftir. Og hér kemur boltinn aftur fram, endar í öruggum höndum hjá Mikael í markinu sýnist mér. Mikael Máni heitir hann víst og hann er með frábæran bolta hérna fram. Og svo er skotið og þessi fer rétt fram hjá. Fínasta sókn hana hjá Njarðvíkumönnum.
og Fjölnismenn hérna með boltan, keyrir hann hratt upp kantinn, hann hlýtur að koma inn á völlinn og hann skýtur og þessi framhjá, mjög svipað á hann keyrir hann upp hægri vænginn og kemur inn í 8 markinu og skýtur en skorar ekki. En hérna eru Njarðvíkurmenn með boltan. Þessi innkast sem Njarðvíkurmenn eiga. En Fjölnismenn hérna vinna boltan. Hvað gera þær hérna? Tekur hann, þetta frábærlega gert. Virðist kom... þetta frábær tækling þetta á Njarðvík. Þökkum viðurgóðunum fyrir veðri í dag. Búið að vera geggja veður hérna, Akureyri, sól og nánast heiðskýrt allan tíman. Kannski smá góla sig kælir en það er bara fínt. Og veðrið er ennþá frábært hérna núna og verður það líklegast bara áfram í kvöld. Gerir rosalega mikið fyrir mótið og bara skapið á öllum að hafa gott veður. Vonum að það haldi áfram hérna næstu 3 dagana. Við vonum það allavega en gerum gott úr því sem að verður. Og hér er boltinn og hvað gerir hann? Nú hlýtur að skora, þetta er 3. færi hans. Nei, enn og aftur ver Mikael Máni í markinu. Hann er rosalegur milli stangana en Brynjar hérna númer 66 búinn að fá fullt af færum í þessu leik og hann verður að fara að klára þetta drengurinn. Enn einu sinni færa boltinn hérna eða hvað. Næra hann ekki alveg hana og búinn að vinna hann aftur hérna Fjölnismenn með góða pressu. Og hérna kemur Brynjar, hann má samt ekki missa trúna. Boltinn mun enda inni. Frábær leikmaður, sjáu þið þessa fótatækni. Boltatækni ætlaði nú að segja en gerir mjög vel. Hérna eru Fjölnismenn með boltan. Og hann er búinn að reynir hérna, gerir mjög vel í að komast fram með hann 2 en kemst hann ekki fram hjá 3. manninum. Já, þessi leikur fer ágætlega á stað þó svo að sé kannski ekki búið að vera mesta fjöri en þá munum við eflaust fá markina leik. Og boltinn er á teiginn. Hvað gerist hérna? Þeir hreinsa honum í burtu. Og þessi bolti hérna yfir á fjærin, hérna kemur á boltanum í burtu á 7 stundu og skotið. Og af hverju lætur ekki bolt að fara hana? Og hérna er hann, þvílík sókn þarna í Fjölnismönnum. Spurning hvort að Njarðvík leikmaður hann í vörninni geta látið bolta bara fara aftur fyrir. Kaus að gera það ekki og þegar þú tekur kannski ranga ákvörðun verður bara vinna út úr henni og hann gera það mjög vel þarna. Og þetta slapp allt til, Fjölnismenn fá innspark. Já,
þetta svolítið mikil einstefna hérna það sem afi fyrir hálfleiks. Og boltinn hérna langur yfir alveg að fjær og fer út af hinum megin. Boltinn endi gegn, tekur snúninginn með bakið, markið snýr og að nálgast hérna markið með skoti og þessi inni að sjálfsögðu en meiðir sig hérna virkilega mikið, hann sárt þjáður hérna. Þetta hefur verið virkilega vont. Þetta hefur verið vont. Æ. Virðist hann að fá takkana eða eitthvað í hausinn þegar hann fer niður í skotið en spurning hvort hann geti ekki huggað sig við það að hann sé búinn að skora mark hérna og Fjölnismenn komnir yfir hérna á Jónas sýnist mér hann heita sýnist hann bara harka þetta af sig kallinn grjótarður Jónas þarna. Þetta hefur alltaf verið alveg hrikalega vont en inn fór boltinn og hann hlýtur ekki að glas smá yfir því að hann hafi skorað mark og við fögnum að sjálfsögðu með því að með Fjölnismönnum því að það komið mark. Við viljum fá mark í alla leiki. Njarðvíkurmenn núna spyrir hvort þeir fari ekki að vakna. Þeir þurfa allan að setja í næsta gír. Þó svo verið 2, það væri bara betra. En hér Fjölnismenn bara áfram boltan og þannig konið í gegn. Og þessi inni. Já, hann að skora hérna mark númer 2. Hann Jónas. Maður hélt hérna þegar hann skoraði fyrra markið eftir að hann lá hérna í grasinu hélt maður að hans leik væri bara lokið í dag en nei, svo sannarlega ekki grjótarðu með þetta ljósa síðahár hana flaksandi út í loftið geggjaður gæjan Jónas búinn að skora 2 mörk hérna með stuttum millibili og ætlar hann að setja 3 ekki allavega ennþá sýnist mér Mikael mættur hérna út langt út í teginn kemur þessu fram Já, þeir taka þetta stutt, þetta frábær gappreying Fjölnismenn halda boltanum reyna að koma í gegn og gera það Jónas var að bæta, já, Jónas komið með þrennu Jónas komið með þrennu í þessu leik eða hvað, nei það búið að dæma hérna, dæma brot hendi sýnist mér maður var bara orðin hérna ánægður fyrir hönd Jónasar að hafa verið komið hérna þrennu en hann hefur nú ennþá nægan tíma allur seinni hálfleikur eftir til að bæta við þrennunni en óheppilegt fyrir hann að hafa ekki fengið að óheppilegt að markið hafi ekki fengið að standa en ég held að þetta verið hárrétt hjá dómara leiksins brot á niðurstaðan eða hendi þetta líka gott fyrir Njarðvíkurmenn nú hafa þeir allavega já, þeir geta allavega reynt að bæta við marki hérna og hvað gerist hérna flott samspil Njarðvíkurmenn boltan áfram halda þeir hvað gerist hérna, ennþá með boltan og þetta nei, ekkert brot og þá leiktíminn allavega liðin í fyrri hálfleik og hafa búið að flauta til hálfleiks 2-0 fyrir Fjölnismönnum sem að Jónas með tvennu við komum að vera með spori með síðari hálfleikinn leik Njarðvíkur og Fjölni
Já, hérna Jónas Guðinn í boltan, næra þrennunni. Nei, ég svar við því. Afsakið þetta að við komum örlítið seinna inn en við ætluðum. Kom smá upp á hérna en leikurinn sem fór í gang, við klikkum ekki á kamerunni hérna á KTV. Hrós á Svavar Inga Sigmundsson, handboltamarkmann í KA, fyrir að vera með puttan á púlsinum hana, eða puttan á kamerunni. En Njarðvíkumenn eru með boltan. Þeir eru sjálfsög ennþá inn í þessu leik. Bara 2-0 og ennþá seinna hálfleikur eftir, þannig að eitt mark frá þeim getur bara sett leikinn upp í allt annað samhengi. Og hér nær hann skotinu, en hann bara tekur touchið þarna. Markmaður Fjölnismanna númer 56, Sævarsson. Og skotið, þetta var á Mikael markinu vel gert. Og hér mikil barátta um boltan. Og hér brot, já. Fjölnismenn fá hérna aukaspyrnu. Jónas tekur þessa aukaspyrnu. Hann reynir allt til að ná þessari þrennu. Búinn að ná sjálfsögðu þriðja markinu en það var ekki gilt og hérna kemur síðan skot. Já, þetta var svona skotsending eitthvað en allt í góðu. Tekur húin af svona kastarinni. Við sjáum það, þetta þýðir mikið fyrir hann. Skiptir honum miklu máli að ná þrennunni. Það kemur kannski. Þeir náttúrulega byrja ekkert strax sko. Hér ennþá með boltan en þessi fer í innspark. Njarðvíkumenn hérna koma hratt upp. Já, nær honum í gegn en þarna hefði kannski leikmaður Njarðvíkur þurft að koma aðeins framar eða aðeins meira á tánum. Andri að taka tvöfald? En Njarðvíkumenn hérna með innsparkið. Þeir þurfa að fá mark. Boltinn hérna yfir. Og mikill misskilningur eða hvað. Ágústsson kemur boltanum í burtu á Jónas. En Jónas nær honum ekki. Og inn í teginn, þetta er brot. Víta, spyrna. Hlýtur að vera ef hann er að dæma brot. Eða hvað er þetta fyrir utan eða var þetta fyrir utan? Ég bara verði að viðurkenna, mér fannst hann hafa verið inn í teginn, já, hann er kannski fyrir utan. Enn og aftur á bara treystu að sjálfsögðu dómaranum fyrir þeim ákvörðunum sem teknar í þessu leik. Ég ætla ekki að mótmæla, sem þetta sá ég þetta ekki nógu vel, en
En þeir eiga hérna aukaspyrnu á hættulegu stað. Spurning hvort þeir geta bara klára leikinn hérna. Já, svarið við því. Geggjað skot út fyrir vegginn og klindur upp í þaknetið á markinu. Og Mikael átti engan séns í þennan bolta og ég efast að nokkur markmaður átti séns í þennan bolta. Geggjað skot og staðan er 3-0 hér. Þegar að 6 mínútur eftir þessu leik. Starffræðin hann aðeins að klikka. Ekkert nýtt þar reyndar. En já, 3 mörk á 6 mínútum hjá Fjölnismönnum. Það er klárlega erfitt. En það er allt hægt í þessu. Þetta eru alltaf, nei, hjá Njarðvíkurmönnum alltaf nú að segja. En með hvernig leikur hefur spilast og þróast að þá hef ég ekki mikla trú á því að Njarðvíkurmenn eigi eftir að skora hér 3 mörk. En flott Njarðvíkurlið samt, en þetta er bara stundið þú mætir erfiðari andstæðingum. Og hér eru þeir með boltan. Mikil baráttu boltan hérna. Og hérna kemur skotið og þessi bara, já, enn einu sinni rétt yfir markið. Sleikir hann að samskiptin. Já, 4 mínútur eftir þessu leik, staðan 3-0 fyrir Fjölnismenn. Búin að vera rosalega samfærandi og öruggur leikur hjá Fjölnismönnum. Njarðvíkurmenn ekki haft mikil svör, eiginlega ekki nein svör við þeirra spilamennsku. Já, 1 sárabótamark fyrir Njarðvík myndi gera hellingur fyrir þá. Bara upp á sjálfstraust og þá er hægt allan að gleðast og brosa yfir einhverju. En að sjálfsögðu náttúrulega kannski hörðu frábær vörn þarna. Boltinn er þá inn á stopparann á línunni. Eins og ég segi, þurrt og loðið gras. Þannig að boltinn oft fer ekki alveg það sem þú vilt að hann fari. En eins og ég segi, það er mikilvægt að geta gleðast yfir ykkur og ég myndi nú bara segja allir að gleðast yfir því að vera mættir á Akureyri á N1-mótið. Risastórt og flott mót sem KM-menn standa fyrir. En 3 mínútur eftir þessu leik. Já, taka sér góðan tíma í þetta. Já, fyrir alla leið, þetta er frábæra gert. Hann er konur á teginn og skýtur og á nærstöngina enn og aftur hann að sækja upp hægri kantinn og skýtur á nærstöngina en Mikael er með eitthvað svakaleg tök á honum hann í Fjölnisliðinu. Liggur hann eftir, fekk eitthvað hann í sig, sá ekki alveg hvað það var nákvæmlega. Og hérna er boltinn í gegn, þeir hljóta að skora. Nei! Hann skýtur í stöngina. Þetta var rosalegt færi. Mikið hefði samgleist honum meðan hefði náð að skora þarna. Hann hafði átt að skilið. En þetta var mjög líklega seinasta alvöru tækifæri Njarðvíkur til að
skora í þessu leik. Það er bæði lagað stöðuna og gert mikið fyrir sjálfstöðt ef að Njarðvík hefði náð hann inn einu marki. En þeir fá að sjálfsögðu fullt að leikjum í viðbót. Ekkert að örvænta. Hér er brot. Síðasta mínútan hérna. 45 sekúndur eftir þessu leik. Fjölnismenn virðast alltaf sigla þessu nokkuð örugglega og þægilega heim. Þetta er svakalegt þarna. Fer hann með takkan á lofti í Mikael í markinu. Það var ljótt. En ábyggilega algjört óvilja verk. Mér sýnist hann og hann bið strax fyrir gefningar. Enda augun alltaf á boltanum. Ætlaði sjálfsögðu bara að fara hann í boltan. Ekkert hægt að skammast í honum Brynjari. Mér minnar heiti Brynjar. Ekkert að skammast í honum. Þetta er bara hluti af leiknum. En Mikael liggur eftir. Virðist vera sárt hjá þér hann að greiðstrókurinn. Er hann að fara hérna út af? En tíminn liðin í þessu leik. Hlýtur að fara að flutta þetta af. Hann gerir það hér. Fjölnismenn með öruggan og þægilega 3-0 sigur á Njarðvík. Frábær leikur. Við komum að vörmu spori með nýja leik. Ekki vera langt. Já, komið þið blessu og sæl og verið velkomin til leiks á leik Þór og Víkings í fórkeppni grísku og hollensku deildarinnar. Hér er allt farið í gang og já, og það eru Þórsarar sem eru hér í sókn, fá hér hornspyrnu.
kemur boltinn inn á teiginn og hér skottilraun en markmaðurinn ver. Og hér vinna Þórsarar boltann á hættulegum stað en Víkingar náður að koma boltanum í horn til að gera það. Sýndist það vera leikmaður númer 31 hann Dagur sem að gera það. Og þá kemur spyrnan inn á teiginn og hann hittir ekki boltann en fær hann fyrir utan teiginn, reynir skot en fer framhjá og það horn hinum megin. Kemur boltinn en hann yfir allan pakkan út á hliðarlínunni hinum megin. Það Þórður sem ætlar að taka einsparkið. Sendir hann á Dag. Dagurinn lyftir hann við upp kantinn á Garðar en gengur ekki upp. Og hér Þórsarar. Varnarmenn eru komin hátt upp. Hann missaði boltann. Dagur lyftir honum fram völlinn en það beint á leikmann Þórs. Dagur komin aftur með boltann og setur hann út af. Hér langur bolti upp til góður bolti. Frábært hlaup hérna hægra megin og þessi bolti ekki alveg nógu góður inn á teiginn. Og markspyrna frá marki Víkinga. Benni gerir sér líklega að taka markspyrnuna. Setur hana upp til hægri á Davíð sem í baráttunni. Þórsarar eru strax búin að vinna boltann aftur. Kormákur setur þannig innspark en Þórsarar fljótir að byrja, kemur að skota markið en það framhjá. Benni hérna leggur hún til vinstri. Þórður kemur upp með boltan en Þórsarar hirða boltan af Garðari. Kemur sendingin á teiginn en Benni öruggur með þetta. Spilar hann út á Davíð. En Víkingar undir mikilli pressu. En hér þeir að fara stað í sóknina. Garðar á Davíð aftur. Sem finnur Garðar aftur. Nú tækifæri fyrir Víkinga. Koma boltanum inn á teiginn. Og hér skotið frá Þórði. Hann mættur alla leiðin úr vörninni inn á teiginn. En þetta skot framhjá. Frábær sprettur á Þórði þarna. Upp allan völlinn til að vera mættur á fjær. Þórsarar eru að flýta sér að koma boltanum í leik. Þarna Kloppi laglegur en það eru Kormákur sem að vinna hann á bolta. Þetta gerir Dagur vel. Finnur Garðar eða hvað? Nei, hörku tæklingarna setur boltan í innspark. Hér Þórsarar fínum málum, komum við inn sókn. Boltinn að af Eliassi og innsparkið.
Bolti hérna alveg út í hliðarlínu. Boltan spilar hann tilbaka á Dag sem ætlar að lyfta honum fram, Þórsari komnir í góða pressu. Haldinn áfram, Kormákur hérna. Lyftur hann upp vanginn en Davíð var komin hlaupið á móti og ekki klárið þennan bolta. Og hér eru Þórsari skotfæri, kemur skoti, Elías fyrir boltan og svo reynir Víkingar að sækja hratt hérna en Þórsari er búin að vinna boltan aftur í vörninni og þeir eiga þetta innspark. Hér Víkingar með boltan á kantinum. Það er Þórður og Garðar en þeir komast í gegnum marga Þórsara sem voru á þessu blett. Hotspinna hérna, nei það er einsparki á Víkingunum, boltinn finnur inn á teginn og hér er hætta, Elías hérna í baráttunni en Þórsarar þeir ná að koma út með boltan og vinna þetta einspark. Og hér Kormákur, hann ætlar að snúa tilbaka eða snýr bara inn í Þórsara. Spila boltanum hérna upp en það er þannig ekki Víkingur og Þórsarar geta hér snúið vörn í sókn. En nær er nokkuð að halda þessu bolta inn á henni, mér sýnist hann að mista hann út af og Þórður tökur hér einsparkið. Mikill pakki hérna, spurningum var að koma honum út úr honum. Dagur lyfti boltanum hann inn fyrir en markmaður Þórs er fyrstur á þennan bolta. Þessi bolti fyrir yfir Þórð. Þá sækja hann upp hægra megin. Sýnist þessi bolti út af en dómarinn segir nei, áfram. Og þeir eru komnir hérna upp að vítategnum. Boltinn, reyna að koma boltanum fyrir. En ná því ekki, Þórður stendur vörnina vel. Fær svo boltan hérna aftur. Og Elías vinnur hérna, Garðar. Garðar potar hann skemmtilega fram hjá varnarmanni Þórs. Tekur sprettinn upp völlinn. En Þórsar koma vel, svípa boltan upp. Gengur samt illa að hreinsa frá. Gera það núna, boltinn beint á Dag. Dagur lyftur hann minna, skemmtileg sending. Upp til hægri. Kormákur hér. Dagur.
Hér er með smá pláss á miðunni. Fær hann aftur til sín hæki? Nei, Þórður les þetta. Reynir að finna Garðar en Þórsarar hreinsa þennan bolta langt upp völlinn. Hér fer boltinn út af vellinum. Og hér fer að styttast í hálfleikinn. Þórsarar í fyrri hálfleik hafa verið svona yfirsterkari út af vellinum aðeins og skapa sér einhver hættulegri færi. En Víkingar hafa þó sýnt að þeir geta verið skeinu eftir. En eins og það segir, lítið einhver marktækifæri á báðum liðum. En ég er full að trúa að það rætist úr því í seinni hálfleik. Komum aftur eftir smá. Já, þá erum við komin aftur á staðan. Þórsararnir byrja með boltinn en í síðar hálfleiknum. Þeir fara hérna strax að stað, upp hægri vænginn, boltinn inn á teiginn, hættulegur bolti og það er skotið, það er frábær markværsla í tvígang hérna frá Benna í markinu. Hérna bjargaði Víkingur svo sannarlega á að lenda ekki undir bara fyrstu 15 sekúndum síðari hálfleiks. Þá kemur hér hornspyrna frá Þórsarunum, hættulegur bolti inn á teiginn, Benni blakar hún frá og annar bolti utan fótur hérna en beint í fangi á Benna í markinu sem er fljótur að sparka honum fram. En Þórsarar lesa hennar bolta. Garðar neglir honum svo hérna beint í Þórsara. Smá hefni í þessu að boltinn Benni var vel á tánum í markinu. En þessi sending hefur komast inn í hann að það er skotið aftur ver Benni. Það er ekki hægt að skora fram hjá honum, það er ljóst. Hér Þórsarar aftur komum boltan á vallarhelming Víkinga og hér hann ætlar að hlaða í skoti, hótaði, ætlaði að fara hann skemmtilega fram hjá hann. Þórður lætur ekki plantast og þá er Garðar en kemst ekki langt
og boltinn á teiginn en Benni með hann. Og hér eru Víkingar geisa sinni upp vinstri kantinn, hún vantar menn með sér samt. Sýnst þetta að vera Garðar en hann er búinn að gera frábærlega að koma sér sjálfur í færi en skotið í hliðarnetið. Og hér Þórsara, hann hliður bara í skotið að löngu færi. Benni ver þetta og Kormákur kemur hún svo út af. Og hér boltinn, ætli hann hafi farið af Degi og aftur fyrir. Og hér hættulegur bolti inn á teiginn, þeir eru dauðafæri. En Víkingar ná að hreinsa hann að boltaði burtu. Boltinn datt hann niður á stór hættulegum stað. Var þessi bolti ennþá í leik? Nei, hann er farin út af, en þeir geta byrjað einhvers síður alveg strax með innsparkinu, flott hreyfing hérna. Og annað innspark. Og Þórsara hérna koma boltanum aftur inn á teiginn en mér sýnist að vera Kormákur sem hreinsar hann frá og núna er tækifæri fyrir Víkinga. Elías hérna. Fleygiferð. Tekur hann við boltanum, fær hann aftur og hann er með skotið og það er stöngin og það er stöngin inn. Nei, þetta er Garðar sem er að skora glæsilegt mark hana frá Garðari og hann er að koma Víkingum í 1-0. Þórsararnir hafa verið mjög nálægt í að skora núna í byrjun síðari hálfleiks en það eru þessar á móti Víkingar sem taka forystuna. Virkilega gott fyrir þá. Benni hérna með boltan upp til hægri, Garðar markaskorra. Hér er Huldar í baráttunum á miðjunni en skotið hérna hitti boltan ekki nægilega vel og skotið fram hjá markinu. Benni ætlar að setja langarna fram en Þórsara komast inn í þetta en þó Úlfur hérna með boltan. Já, þetta er bara einspark, hann lítur hann með að byrja. Úlfur leggur hann niður á Kormák sem kemur hann á Dagur liftur hann við völlin. Þórður hérna setur hann upp í hotn. Þetta er ágætis hugmyndi á Þórði. En það var enginn mættur í þetta hlaup. Boltinn er upp og þá ætla Þórsara að sækja hratt. Þeir bakka allir undan honum, þeir halda áfram að bakka en Dagur las þetta glæsilega. Hann segi frammeir Þórs verið einn í gegn. Kemur hérna hár bolti inn í áttategnum. Þórður missir hann hér og bolti svo af Garðari út fyrir. Þórsara eiga innspark, þeir eru á hættulegum stað núna.
Og hér kemur skotið og yfirmarkið hallar sig við boltan, er það ekki? Er það ekki alltaf kent? En Þórsara þeir bara halda áfram þráttur að fengja á þessu marki. Þeir eru meira ógnandi núna í seinni hálfleik. Þeir hafa núna einhverjar 4,5 mínútur til þess að setja mark. Það er ekki langur tími, en hann liggur engu síður aðeins í loftinu. Vingar hérna spila hann aftast. Garðar hérna, hvað getur hann gert? Leggur boltinn baka Þórð. Þórðun er ekki að koma hann upp kantinn. Og hér er færi, nei, Úlfur gerir nóg til að trufla leikmann Þórs sem að setja boltan víðs fjarri markinu. Hár og langur bolti henni upp öllin. Nú á bara að hlaupa og elta. Garðar í hörðu kaplubyrna og varnarmaður Þórs sér ekkert annað í stöðun heldur bara að leggja hann út í einspark. Boltinn inn á. Hulda sendur hann Garðar. Garðar yfir á Úlf. Hvað getur Úlfur gert? Kemur boltan fyrir markið. Hulda rétt missir á honum en Garðar er með hann. Ætlar að snúa þarna en góð vörn hjá varnarmanni Þórs þarna. Það eru aftur á móti Víkingar sem eiga þetta einspark. Og hér nálægt í að skora en Benni hann er með þetta. Þórsararnir þeir ætla sér að sækja þetta jöfnunarmark. Einungis 2 mínútur eftir þessum leik. Já, nú fyrir hver að vera síðastur á Þórsunum til að skora og það hjálpar þeim. Jú, þeir fá hotspilun þarna. Hélt að boltinn væri Víkingana en það hjálpaði klálega Þórsunum að fá hotspilnu hér. Þeir áttu hættulega hotspilnu rétt á hann. Hvað geta þeir gert núna? Boltinn inn á tegin. Úlfur hreinsar hann frá, vel gert hjá honum. Og nú þurfa Víkingarnir að halda. Þórsararnir að flýta sér hérna, boltinn inn á völlinn. Það kemur boltinn á tegin, skotið, hver er með hann? Benni með þannig bolta. Og Benni ætlar að flýta sér að sparka fram, hægir svo á sér og nú kemur boltinn. Varnarmaður Þórs missir á honum. Og ætli Garðar ná að stugga nú við honum. Já, Garðar vinnur boltann hérna. Glæsilega gert hjá honum. Ætlar að finna Úlf, gengur ekki. Og þá eru Þórsararnir hérna, þetta er síðasti séns.
Síðasti séns fyrir Þórsarana að jafna leikinn, kemur skotið en þetta framhjá markinu og þá held ég að þetta sé farið. Víkingar að vinna hér 1-0 sigur í miklum baráttuleik sem að þeir hafa þurft að hanga á forystunni allan síðari hálfleikinn eftir þetta mikli pressu Þórsarana og hafa leyst það vel. Benni markmaður klárlega frábær hérna í markinu og já, það má segja að hann hafi unnið þessi 3 stig fyrir Víkingarnir í þessum leik. Já, þá erum við komin til leiks, síðasti leikur dagsins hér á Greiðavellinum í dag á fyrsta degi ennumótsins. Þetta leikur á milli Breiðabliks og KA í forkeppni grísku og hollensku deildarinnar. Blikarnir þeir ætla að byrja hérna nær okkur og KA fjær og sýnist líka öllu að það séu blikarnir sem að byrja með boltan í þessu leik. Strákarnir að vera klárir, við erum að vera klárir hérna uppi í gamlum, tilbúin að setja klukkuna af stað og allt komið í gang. Hleypur hérna Aðalbjörn Þannson þjálfari KA yfir völlin, ég veit ekki hvort hann kitlar hann að spila, það spurning, hann búinn að koma sér fyrir á hliðarlínu núna. Lorenzo hérna gerir vel í að vinna boltan og Heimir, hann fer utan á vinstri, honum hefur ekki leiðst að gera þetta hingað til í dag, hef ég séð. Hann leita hana út á vinstri kantinn. Það eru blikarnir hérna, Lorenzo og Heimir báður í pressunni, þeir gera þetta vel að leggja tilbaka og svo boltinn upp öllin. Og spurning, það verið að dæma auklisminni hér að mér sýnist. Bergur hinn brotlegi að jafna þess og klettur í vörnin hérna hjá KA-liðinu. Markmaðurinn búinn að stilla vögnum, já, von á skoti. Það kemur hér í vegginn, hann gerði sitt gagn, en þá þarf að koma boltanum í burtu, þeir gera það. Friðrik hérna á Heimi. Heimir fer hérna laglega utan á, kemur svo með sendinguna fyrir og þarna má engu muna að Friðrik ná að reka stórutána í boltan og setja hann inn fyrir línuna. Og hér KA strax komið í pressu aftur, Friðrik með skotið en Elvar Ingi í markinu ver þennan bolta. Og hér Lorenzo örfættur, hann var ekki að fara að skjóta þarna með hægri greinilega, ætlaði að finna Heimi sem var einn á fjársvæðinu sem var alls ekki galin hugmynd og hér reynir Heimir einfallega skotið en það framhjá markinu.
Og hér Lorenzo leggur boltan á Heimi. Skotið en þetta varið. Hárboltið upp völlinn. Og þessi bolti fyrir út af og K með neða þennan. Aftur innsparkið K-manna og hann lyftur hann yfir. Þetta allt saman lögulegt. Hann átti eina snertingu fyrst og hann lyfti honum í þessa hæð. Hér fær Lorenzo boltan. Það að finna Heimi, gengur ekki upp og boltinn út af. Fellurinn að bliki við, ekkert á þetta. Þeir eru líka strax konum með boltan aftur. Heimir þetta, eins og ég segi, hún leiðist ekki að fara þarna utan á. Leikinn með boltan, gríðarlega kemur hann það fyrir markið og reynir það að minnskosti. Friðrik er komið með boltan. Heimir, hann hliður einfallega bara í skotið. Fyrir að varnamanni Lorenzo. Góða sendingu hérna. Gunnar Óli kemur hann fyrir, Friðrik leggur hann fyrir sig með skotið. En það rétt fram hjá markinu. Þarna mátti engu muna að Friðrik næði að koma honum yfir línuna. Kom blikaðan upp hægra megin. Hér gerst það. Bergur strax farin að færsla hann yfir. Já, löngu búinn að lesa þetta. Æðir hér bara sjálfur upp með boltan á vörninni að sjálfsögðu. Góð vörn þannig að leikmannum með 3 hjá blikunum. Stingur sér fram fyrir Friðrik. Hér Hinrik í smá basli en leysir þetta vel. Ætla svo að finna Friðrik hann uppi og Friðrik fær hann á endanum. Gunnar, skemmtileg sending hana. Og Káa fær þetta einspark. Ofarlega á vellinum. Gunnar Ólfur fer bara sjálfur, kemur boltan á tegin en þarna engin leikmann Káa en það var verið að skipta Friðrik sóknarmanni út af meðan Gunni var að taka einsparkið þannig að Hinrik Örn var ekki kominn hérna. Hér Lorenzo. Þessi gengur ekki alveg upp og blikarnir geta stúmið vörn í sók. Boltinn er að hátt og skoppar á miðunni. Margir 50-50 boltar á miðun núna. Og hér geggjuð sending hjá Heimi fyrir markið. Hinrik á skotið, það varið, hann bara nær frákastunum sjálfur og skýtur í markið og skorar. Þetta var virkilega laglegt hérna hjá Heimi. Hvernig hann dró varnarmennina í sig og laði svo fyrir markið sem Hinrik stóð aðleit. Og vel gert Hinrik að vera ekki að svekja sig á fyrsta klúrinu. Hirða bara frákastið og setja hann í markið. Og K komið í 1-0. Það er nú ekki mikið að svekja sig á hlutunum þessi drengur. Eins og sást þarna. Heimir hérna á, aftur, fer hann utan á. Lorenzo finnur þarna, Gunni, hann er komin í gott færi en hörku vörn þarna
hjá leikmanni 31 í Blikaliðinu. Atla Hrafn, vel gert hjá Atla Hrafn. Hér kemur boltinn og hann aðeins og hár fyrir Gunnar sem ætlaði að skalla hann en tókst það ekki. Og þá Hinrik, hann búinn að vinna boltan, leggur hann Heimi. Tekur svo hlaupið á teginn, Heimir fer hérna utan á og kemur svo með bolta fyrir markið og þeir koma þessu í hornspyrnu Blikarnir. Boltinn að Átta Berg sem að rétt missir á honum. Blikarnir með einsparkið, hann komið fullinn, Bergur búinn að lesa hann að bolta en hrekkur hann það á næsta Blika sem ætlar að stinga á það. Hann fer fram í Hinrik líka, hann konið færi einn á móti Patta en Patrekur ver þetta glæsilega gert hjá honum. Og Hinrik kemur honum fyrir Gunnar og Káminn ætlar að reyna að sækja hratt en missa hennar bolta út fyrir. Glæsileg markvarsla á Patta í markinu. Bjargaði því að Blikarnir myndu jafna leikinn. Og Hinrik Páll hérna, bera boltan upp á vörninni. Þetta frábær hugmynd að senda ykkur nafna sín Hinrik Örn en gekk ekki alveg upp. Gunni leggur hann hérna út, þetta erfiður bolti upp á Heimi en mér sýnist hann alltaf ná honum. Hann gerir það já, heldur að minna á. Og þarna var hann lesinn hvað hann ætlaði að gera. Bergur lyftir hann mér hátt í loft og hver mættur? Jú, það sjálfsögðu Hinrik Örn sem að það þarna eitthvað samstuð þarna. Biður hann afsökunar. Svo bara fastu fyrir. Það bara svoleiðis. Áfram með leikinn, það var ekkert að þessu. Hárboltinn niður fyrir, þetta eitthvað glæsileg hugmynd þarna. Gunnar alveg rétt missir á boltanum og aftur fyrir í markspyrnu. Blikarnir senda hann út til hliðar. Allir að koma völlin, Gunnar búinn að lesa þetta. Sendir hérna í klobba en þetta hittir ekki á neitt og þá telur það sjálfsögðu ekki. Og hér Friðrik, finnur Hinrik hérna aftur á. Gunnar tekur hann að bolta á hliður í skotið og þessi klíndur upp í skeytin. Glæsilegt skot þarna hjá honum Gunnar. Og hann að tvöfalda fórustu K.A. bara rétt fyrir hálfleikinn. Þetta var einstaklega vel gert hjá honum. Stórkostlegt skot þarna. Ég hélt að Friðrik ætlaði að taka hann og Gunni var bara að hirða hann á honum en klálega ekki.
ef menn ætla að taka boltana svona þá verða þær að bakka það upp og það gerði Gunni svo sannarlega. Og hér er tækling og brot sennilega en hann bara flauta til hálfleiks í leiðinni. KM leiða hér 2-0 í hálfleik. Að einhverju leyti verðskuldu fórustu að Blikarnir hafa reyndar átt eitt dauðafæri sem að Patrik í marki KM gerði einstaklega vel í að verja og við komum hér að vörmspori. Á, Blikarnir, þeir eru klárir, þeir tóku ekki langan hálfleik, ég held að skilaboðin hafi verið einföld og það er bara að halda áfram. KM til stjórn Alla og Sindra, þeir tóku hérna aðeins lengri pásu, það var verið að leggja línur aðeins, þeir alltaf að reyna að bæta leikinn, miklir fullkomna sinnar þessi menn. Það sjálfsögum metna fyrir því sem þeir að gera. Ekki segja að Blikaþjálfarinn hafi það ekki, bara til að taka allan vafa af það. Það er kannski best að koma klukkunni í gang. Það er svona skemmtilegra. Hér eru Blikarnir hættulegu færi, hann getur komið hann fyrir en hér er farið inn í hann, Bergur, já, dæmdur brotlegur, þetta er hárrétt. Blíkin ætlaði að fara að leggja hann þarna yfir á samherja sinna á teiknum sem hefur verið dauðafrýr. Aukaspyrna dæmd hérna á Berg og Patrikur stillir hér upp í vegginn, dómarinn telur skrefin. Og hér hleypur hann á boltanum, kemur sendingunum tegin og þetta er hættulegur bolti. Patrikur vera nær ekki að halda honum en KM kom hann svo í burtu og annur skottilun. Patrikur tekur þennan bara með fótunum upp í loftið. Blikar eru ennþá í sókn. Hættulegur sókn með það. Mikil pressa þessa stundina en hefur vinna boltan og Hinrikund, hann er að sleppa í gegninu á miðunni. Þetta er langur sprettur framundan, nær hann að klára hann. Svarið við því er nei að mér sýnist. Já, náða að hlaupa hann að það uppi. Erfitt að sleppa í gegn á miðunni, það er löng leið að markinu. Og þá Blikarnir hérna. Lorenzo, hún leiðist ekkert að henda sér í tæklingarnar. Og Hinrik hérna búinn að vinna boltan, leggur hann tilbaka Gunna og Hinrik þá er að koma sér frá, taka næsta hlaup. Og hér fær hann boltan, leggur hann aftur að Gunna. Gunni er kunni færi en hörku tæklingarna. KM eru þó ennþá með boltan. En ekki mikið lengur. Þessi bolti er hreinsaður í innspark og það eru KM sem eiga það. Boltinn er að beint á markmann Blikana.
hefndi dæmda mér sýnist. Lorenzo hann ætla bara að taka þessa spyrnu, hann gerir þetta vel, sendir boltan upp á Hinrik sem í horninu. Hinrik er að koma boltan fyrir í varnarmann og aftur í varnarmann, fær innsparkið. Hann fljótur að koma leik, en Blika vinna þannig bolta og nú geta þið sótt hratt. Bergur hérna, hann snöggur og ætlar að setja hann bolta út að hitta hann ekki nægilega vel og Blikarnir eru þá að komast í færi. Það skot, en Patrikur ver þennan bolta. Og hér spila þetta vel, boltilega tilbaka Friðrik sem kemur á Gunna. Þetta fallegt spil hjá KM-unum hérna, komur hann lengra á Hinrik? Nei, gengur ekki alveg upp. Og Blikarnir hérna, og eru komnir í dauðafæri hérna inn að teignum. En Bergur nær að hreinsa á síðustu stundu. Já. KM leiða hér 2-0, en þetta hvergi nærri búið. Boltinn inn að tegin, Bergur hérna með hann og hann bara hreinsar hann upp kantinn. Blikarnir halda honum þó. Boltinn í áttunartegnum, beint í Friðrik, en hann ekki að finna samherja. Og Gunni klára þetta bara, pikkur út af í innsparkið. Boltinn inn á tegin, Patrikur er með þennan bolta. Reynir að sparka með það upp miðjuna. Og Gunnar sendir hann á Hinrik. Hinrik alla leiðina yfir á nafna sinn sem góð hugmynd. Lorenzo fær hann og hann ætlar að lyfta honum aftur upp. Kannski ekki alveg þetta sem hann var að plana. Friðrik á Hinrik. Og hérna hendar í kloppa Lorenzo sem reynir að tekla boltan. En Bergur kemur þessu út af. Hér, boltinn á tegin frá Blikunum, en það engin Bliki í þessu hlaupi til að setja pressu á Patti markinu sem að kasta honum hérna upp miðuna aftur. Og Friðrik ætlar að finna Heimi, gengur ekki alveg nægilega vel upp. En Heimir er duglegur og finnur tilbaka. Kemur honum með það og svo tekur hann á rás Friðrik. En snöggi var það með Blikarna tilbaka og ná hreinsa niðurspark. Boltinn inn á tegin. Bæði hættinu frá. Og hér skoti í stöngir frá Heimi. Þeir ná frákastinu en Hinrik setur boltan yfir. Heimi aftur komin inn á og strax byrjar að valda usla þarna fyrir vörð Blikarna. Blikarna geysast upp kantinn. Hér innsparkja Blikunum er að spila þrín spil, skemmtilega hugmynd þarna með hælnum. Lorenzo, hann í grasinu. Já, svo kóngól á þetta til að stoppa boltan.
þessi sending inn á teiginn. En þarna er Patrik eins og kongur ríkisinu. Gríti boltanum svo ég upp í áttina Hinrik Erni sem finnur Friðrik á miðunni. Aftur á Hinrik sem setur hann öðrum megin varnarmann og hleypur hinum megin, en það virkar ekki núna. Og hér eru byggarnir að koma í hættulega sókn og boltinn er inn, en þar er Patrik með hann alveg á vítateigslínunni. Hann er fljótur að koma á boltanum í leik, hann er ekkert að reyna að tefja það, hann vil bara fleiri mörk. Heimir hérna finnur Gunna, þetta er laglega gert hjá honum. Og Lorenzo hérna sterkur, fær svo íþingu bakið, en það er ekkert meir út úr þessu heldur en bara innspark. Bergur hérna, hann í lesinn og blikarnir, hann er að böðlast í gegnum þá, gengur ekki upp, en hann mista þetta rétt og bolti bara aftur. Gjörðu svo vel, komdu aftur á okkur, sjá hvort það tækist ekki núna, og hér kemur heldur við tækling, Lorenzo enn og aftur, hver annar, og hér er komni kámið 3 í hann, það hlýtur að vera hægt fyrir blíkana að fjölmenna núna inn á teiginn og fjölmenna í sóknina þegar svona lítið er eftir. Þegar 3 káminn eru farin að dragast í 1 blíka þá ætti alltaf einhver að vera laus inn á teignum. Og hér komast þið fram á Lorenzo, tveir deinum, fer fram við Berg líka, og hvað gerir hann? Hann tekur skotið, og þessi er rétt fram hjá markinu. Þarna mátti engu muna. Patti hérna lyftur hann upp á Gunna sem að missir hann undir hægri fótinn á sér. Þetta kemur fyrir. Blikarnir hérna lyftur hann með yfir. Og svo kemur hérna hörku nái, og hér er dæmd aukaspinna. Blikarnir fá hér aukaspinnu, það er síðasta mínúta leiksins. Það er spurning, reynir hann að skjóta núna, áðan það fengum við fyrirgjöf og aukaspinnu. Hvað gerist núna? Fyrirgjöf aftur og boltinn er laus í teignum, þetta er hættulegt, en Friðrik vinnur boltan, kemur hann satt út á blikana og nú kemur hann lengra frá, nei, beint í hausin á einu blikanum og boltinn hér í áttunum teignu, Lorenzo setur hann og Patti ver þetta glæsilega og boltinn laður út í teiginn en þeir rétt missa á honum. Og Gunni lyftur hann með upp völlin, Hinrik Örn í baráttunni, reynir að sitja milli fóta, hann er kominn, Heimir er með honum, Heimir hann er kominn einn í gegn, hvað gerir hann? Og þungt touch en markmanni gerir frábærlega að koma út á móti og hér er búið, nei, hér flautar hann eitthvað, já, gæti ekki betur séð hann var að flauta hendi, markmanni var í boltan fyrir utan teiginn, mér fannst það líka, en erfitt að sjá. Dómarinn með þetta allt undir kontról, KM þeir geta skorað 3 marki hérna, það er ekkert meira eftir heldur en bara þessi aukaspinna og svo verður flautað af. Heimir hann ætlar sér að taka þessa spinnu, ekki að segja hann, smetla honum yfir vegginu inn, nei, setur hann í markmannshornið rétt fram hjá markinu og þetta er sennilega síðasta sem gerist í þessum leik. Boltan við að smitt langt úr völlin og í þeim töluorðum er flautað til leiksloka. Káa vinnur hér sigur á Breiðablik
í síðasta leik dagsins í forkeppni grísku og hollensku deildarinnar. Glæsilegu sigur á þeim og óskum að sjálfsögðu til hamingju með það. En þá ætlum við að þakka fyrir okkur hér á KTV frá Greifavellinum. Í dag á fyrsta degi NM-mótsins, það er einn leikur eftir sem að vera spilaður á gerðugransinu KA. Hvet ykkur eindregið til að kíkja á þá útsendingu og síðasta leik dagsins þar, en við kveðjum héðan frá Greifavellinum í dag. Takk fyrir og bless.